E leai se toe tautala faaaleale, aua o lea ua malumaunu le tia o alii seu, o lea foi ua malu le fa ma le oloniu ina ua faaee i fanua le vaa o tausala ma ua tulafoga le manu na saili mafua. O le ala foi lea o le sii o lou vaa e alo, aua ua aloalofia le tai o le masina atoa ina ua atoa uso taeao e ono e pei o le tala i le Tuiatua Tualemoso. Peitai, e le faigofie, aua e poto le tautai ae le atoa atu i lona vaa. Malo afua ailao ua maua Samoa, faamalo le folau manuia, malo le tatalo, malo le onosai, malo le tapuai, ua faamalo foi le tauatai. Le Aso Sa lona lua o Tesema, aso 11, 2022, talofa, talofa, talofa lava. Le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Bidwell Lisini Ausetalia, vaalua ma le Koufamo 88.0, 94.3, le auaunaga o lo o tautuaina so tatou tofi o Samoa, 7 aso o le vaiaso, 24 itula, te maimoa ai talo mea tutupu o le a tutupu tau tutupu mai Samoa, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Makosi, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Faatalofa i le faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, lau Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi, lau Susuga i le Tausi Matagaluega Liverpool, Reverend Fagu Tomalatai, ma le Peresetene o le Au Uso Fealofani ia Kasa Lautele, Susuga i Tausi Matagaluega ma Faletua, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Faatalofa i le toeaina o le Ekalesia EFKS ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise le maualuga o le Ekalesia EFKS, susuga i le toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le itu Palagi ma le itu Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Faatalofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Centenary. Manuia foi usugafono o lo o feagai ai ma tou susuga i Samoa. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, malo le soifua manuia. O a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua ua le maua le polokalame, le agaga faaaloalo e faatalofa mo outou uma. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perise Loto, Pevi Tauatua, Mauaseaso Faumui, Logotaeao Mulipola, Faleomanu Savainaea, ia viia le Atua ona o le tou soifua. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu, malo le soifua manuia, malo le tapuai, faamalo foi le onosai. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le faleefu ma le apulupulusia o tofaga, avea ia musika o le alaleo nei, ia e aveese ai nisi tiga o le tino ia te outou, faafiafiaina ai outou finagalo. Faatalofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani, Lau Afioga i Le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou Masiofo. Faatalofa i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele faapea foi le faletua, Susuga ia Sua Vivian Tufele. Manuia foi faiga malologa i Kalifonia i Amerika, maua se isi faasiligamalosi mo oulua matua. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ma le mamalu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Faafetai foi i le HRPP supporters ona o le lagolago malosi i le polokalame nei. Faatalofa i le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Zelele aemaise ma le faletua, aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina le Tautua Samoa. Tama ma tina matutua, le aosinasina a si o tatou atunuu, lau Afioga le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Vaitovi Filemoni, le Susuga ia Felise Senia Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Alofi Popaole Patuu ma le faletua ia Viena, faapea foi Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, Tina ia Asovale Faalavaau ma le nofo a alo, Vaasili Ifiti Fulisia i Nuetele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao, pea foi le afioga ia Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Toalima Pope ma le faletua ia Faiainoa Pope, Momoemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, Vui Nikolau Ofo ma le faletua ia Molly, pea foi le afioga le fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, Le Musu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, malo soifua manuia. Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese, Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Maumau Salafa faapea foi Tapuai Lefau ma le tausi ia Pepa, Taufaiula Mekigi faapea foi Tina Matua ia Seumalo Fereti Fuga, Pepe Siitia Epa faapea foi o Ierome Mose Kirisome ma le faletua ia Feagai, Tama Matua ia Saipele Kome Saipele ma le faletua ia Anofale, Alesio Mulipola pea foi Aloisi Kori Leota, Faaseukava Faaseu ma le faletua, Tina Matua ia Telesia Sekolatika, Olomanu Usini ma le faletua Miti Edwards, Tina Matua ia Ailini Tipa Ropeti, Neta Laufili, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Tina Matua ia Olele Matapula, pea foi Paepaeoalii o le Malietoa Tolu Esera ma le faletua ia Trish Muaululelei Leota, Mati Malagaoma, Faanaea Upu o le Vavauaii ma le faletua ia Faamaluaii, Maria Akiau, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faleula ia Sei, ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Poloma Branch, pea foi Pule Lealofi, Fagu Lealamisa Paula Banks, Solomona Solomona Tama ia Sailivao ma le faletua ia Peresitene, pea foi ia Tui Faasisina Laulu nai le Vaotea Uepi, na Vaotele Uepi, le tama matua ia Pitone, Manualii Aso Fa, Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Talaiga ia Taatiti Moki Siota, Faivaaiga Leaana, faapea foi le Fauai Tumisa Nanai Mafoe. Malo lava le soifua manuia Silia Laei ma le faletua ia Lealovi Peresitene. Ia faapea foi ia Sailivao ma le faletua ia ma le faletua ia Peresitene. Le tama matua le susuga ia Papaliitele Muagututia Punaono Tago, tina ia Siliua Vaasila, Tupuola Lafaele ma Sioni Silotiese, le faletua ia Julia Moli, Manusina Joseph RJS, Fonoimoana Pelesauma, faapea foi le fetalaiga ia Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, Namulauulu Esera ma le tausi, ma Alona ma Selesa ia Feta, Tina ia Tuala Maria, Maria Blakelaw, pea foi Faatili Tamausu Patolo ma le tausi ia Matalena, Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le tausi, le tina ia Heni Autagavaia, pea foi Faigafa Misikei Eneliko, Peni ma Ianeta Motunuu, Lofipo Siamoa, Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita, Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Afa ma Lau Brown, Toesulusulu Gaugata o Mati, Elive ma le faletua ia Faaumu, Ross Tui le Tufuga, Toa Niko faapea foi le faletua ia Florina, Matautia Sagala Apelu, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Makatilesa Tiosa Faatonu Niumata, pea foi le uso ia Atalina Patiole Sitaoa, ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli Masoe, Toa Mataio ma le aiga, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa Afa, Tama Matua ia Seiuli Alii Lagolago, pea foi le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ia ma le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, pea foi le fetalaiga ia Liuliugata le Tofa i le Taulagi, Ropeti Stewart Toleafoa, ia ma le tausi ia Lomiga, le fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, lau susuga Falealii Anau Aiono, faapea foi ia susuga ia Asuelu ma le faletua ia Silia. Malo soifua manuia i lau afioga i le Sao, Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Malo lava le soifua manuia. Aemaise o paaga uma i le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le maua foi suafa o lo o mafuta mai, faafetai mafuta mai. Aemaise foi le faatalofa ia i latou fai pea lenei polokalame ma o latou fili, ia faamanuia le Atua i le tou toaaga e feitafua i lenei polokalame, e le o faia atua ni faamatalaga ia te outou, a ia faamanuia le Atua ia te outou i lenei aso. Maua le loto mama, ae aveese ia le loto leaga. Ia, o le faatalofa lena i lenei itula o le afiafi, ae o le pese lea e tatou te feiloai ai, tatou faatalofa ai i lenei aso Sapai o le Alii. Hosanna. Toe 18 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese o le ola toe fuataina mai Samoa. Tai foi i le inisinia mo le tatou pese, tatou feiloai fiafia i le alofa o le Atua, o le alofa lava lea e faifai pea, e televave lona alofa, ia ae mulimuli mai tua lona toasa mo ia tatou uma. Ia viia le Atua, ua tatou feiloai i le alofa o le Atua i lenei aso. I luga o le matou api o foliga, Sione Seloti Ese, faafetai faafeiloai mai, faapea foi Tiosa Faatonu Niumata, Tina Matua ia Tuala Maria Blakelock, faapea foi Arieta Safiu, faafetai faafeiloai mai. Faapea foi Tasi Taavale Williams, faafetai. Le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hido, faafetai ia te oe le uso, afioga foi i le faletua, ia aemaise foi lau afioga Tuifaasisina, faafetai faafeiloai mai. Faalua Keaula, faafetai tele. Heni, ia viia le Alii, Heni Uelese le aumatapuiti, ia faapea foi Veta Arona mafuta mai. Le faletua ia Nati Howard, Nati Leaupepe Howard, faafetai tele lau afioga i le faletua, faapea foi Feao Taito Swan, Iakopo Merina Falefatu, faafetai. Faapea foi le tina ia Seumalo Fereti Fuga, faapea foi Fugaolo, ia viia le Atua Fuga, ua tatou toe feiloai foi. Tina ia Tina Meafua, malo soifua manuia. Angela Mafutoe, mafuta mai Melepone, ia viia le Atua, faapea foi ia Manoa Faafiaula, ia faafetai tele le mafuta mai. Toa Mataio Laimila, ia faapea foi Felise Ioane, Selesa Iafeta, ia faapea foi ia Leaupepe Pili Ioane le mafuta mai foi, ia Ropati Pilua, ia faapea foi ia TK Mulipola, viia le Atua, faafetai le mafuta mai. Ia Sa Samoa, ia viia le Atua i luga o le matou api o foliga Toleafoa. Ia a o le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rotihio nei, ia a o le ao tusitusi o le Puleaga Faakatoliko i Parramatta. Malo lava. Aso Sa lona lua lenei Aso Sa Toleafoa. Ia ua le o toe mamao foi, le o toe umi foi le savaliga, ia ae faaiuina foi lenei tausaga 2022 i le alofa ma le agalelei o le Atua. Mo e nei ai nuu, faafetai lava, o lea foi ua e taua foi ma e faatalofa mai foi, a o lea foi ua uma ona e faatalofa foi i tatou paaga. Ia, e moni e te faatalofa i aso uma, ia pe ese lava le faitalofa i le Aso Sa. A, Ioe. Pei o le Aso Sa pei ua i ai le upu foi lena ua atoa tino o Vaatausili. Le Aso Sa pei ua atoa mai le vaega. Ia, a o aso foi na, ia tele ina faigaluega i tatou. Ia, ae le se ua oo mai le Aso Sa, ia le aso faapitoa foi nei mo le sulufaga foi a le tatou Matagaluega po o le tatou Puleaga foi i Samoa i Parramatta. Ioe. Ia, sulufaga e whina le tatou, ia o le sulufaga o le Tina Paia. Ia, o lea sa tatou auai foi i le aso lenei. Ia, manaia tele faamanatu ia tatou le taua, afai na faaaloalo le Atua i le tina o Maria, ia tatau foi ona tatou faaaloalo mai ai. Pei o le tasi lena agaga e sili ona manaia foi i le tatou whina le sulufaga lenei ainuu. Pei o le tulaga lena e toe fagu mai ai tatou, ia e tofu lava tatou ma tina, e leai lava se isi e leai sona tina. E i ai le isi, le isi au kasegi na, ia ua sau a fai mai lau tina, ma tagi mai ua fai mai tagata e le o ia se kama o lona tina. Ia na fai atu lea o lou tina, a o ai la na e fanau mai ai? Ia na toe aka lea o le maita'i. Ia uiga lava na, e leai se isi o tatou te au sau i le lalolagi e tatau lava ona i ai tatou tina na tatou fanau mai ai. Pei la o le autu o lena aso foi po o le aso lenei o le tatou sulufaga, ia, o Iesu na fanau mai ia Maria, na to Maria i le Agaga Paia, le faatuatuaga o lo o i ai tatou, ia, lea la ua fanau mai ai le Tama o le Malo, Iesu Keriso, ia lea ua ia sefea ai tatou, ai nuu, pei o le agaga mai, lea foi la tatou faatalitali i le taimi e toe fanau ai foi ia Maria, ia e ala ai foi ia Iesu, toe faamanatuina foi le toe afio mai o le tatou Alii Faaola i lona tulaga na sau ai e sefe tatou. Ia, pau lena mea la sili ona ou fiafia i lenei aso, afai ua faaaloalo le Atua i le Tina Paia ma to ai le matupalapala o ia o le a fanau mai lona alo, ia tatou faaaloalo uma i tina, a, e le gata i Tina Paia, ae faataua uma lava tina, pei o le lau lena iloa i ai Ainuu tailo ia oe. Ioe. O le tulaga lava lena Toleafoa. Ia eseese foi lava ia faatuatuaga o le au kerisiano i lenei foi vaitaimi. Ia o le tagata lava ia ma lona faasinomaga, tagata foi ia ma lona faatuatuaga. A pei foi ona tatou ola ma tutupu ae ai, ia e moi lava e eseese ia faatuatuaga, ia ae tasi lava le Atua lea tatou te eseese faiga, a eseese faiga o tapuaiga, ae tasi lava le Atua e faananau uma i ai loto ma agaga o Samoa, ia seivagana la ia se isi na te le lagonaina le upu a le Alii i lenei foi aso. E momoli ai foi le faamalo ma le faafetai, auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi susuga i failauga o le Talalelei, aemaise foi o failauga faamaoni, fesoasoani i le i susuga i tausi Matagaluega, ia susuga i faafeagaiga mo le laugaina o le Afioga Paia a le Atua e ala i Ekalesia eseese. Malo, faafetai, fai o le faiva o le taulogologo. Ia, taulogologo, ia, talitonu foi, ia ua tutumu uma outou loto ma outou, ma outou agaga i taumafataga faaleagaga o lenei foi aso. E amata foi taeao, fai foi lava lea o le mea e loto i ai le tama a le loomatua ia, ia a o le mea sili ma le taua, tuuina atu pea o lou agaga e pule ai le Atua. Toleafoa. Ioe, pei o le agaga lea, o au tauata a, ua fai mai o le aso lenei e tumu ai tele ia a lou loto i taumafa faaleagaga a. Ioe. Ae faafefea le tino a? Ioe. Mea uma na e alu ai. Ia, o le a le mea o le a le loto e faga le tino, a lelei le loto lelei le tino. Aua o le mea lea e i ai nei, a, ia, pei lava o le aso lea faapitoa lava a tatou ia, e muai lava i aso uma, a, pei lava o le Aso Sa tatou te o i le lotu ma tatou faalogologo. Ioe. Ia, o le tele, e le tuasa le upu foi lea o le tele lava o lou matua o lou soifua, a, Ioe. o le tele foi lena o mea e te silafia, a, toatele lava la o tatou e le i misi lava le lotu mai lava i Samoa, a, o mai nei, toe foi, e tiga ona tomumu i le le fiafia i le lotu, le fiafia i le, a, i le aulotu pe le fiafia i le faifeau, ae na o Samoa e alu lava i le lotu, a. E moni lava ta te o i le faiga lea i le lotu e faagaulemalie e alu atu nofonofo i tua i le lotu, a, la e i ai lava le agaga foi lea e le o alu i le lotu ona faapea le tagata, a. La e alu i le lotu ona la e ofa lona mafaufau i le Atua, a. La foi e silafia e le Atua le mea la e faagaulemalie ai le sui lea. Ma mataulia oe a e nofo ai ma e faamatausili, a. O le isi tagata e alu i le lotu ua le fiafia i le faifeau, a. Ia, le fiafia le faifeau ma mea o lo o tutupu, o a ma a mea e le fiafia ai. Na alu atu lava le nofonofo i tua ma nofonofo ai faapena, a. Ia, e le faapea la o mafaufau le tagata lena i le faifeau, o la e mafaufau i le Atua, a. Pei o le mea lena e ese ai le vaai a le isi tagata i le isi tagata, a. Na o le tagata lava na te iloa. Ia, le isi la tagata, o la e alu atu e pito i luma, a, ae le iloa, o matua ita le faifeau, a. E ese la ma le tagata lea e alu atu nofonofo i lalo, ia ona matua lea o le tagata foi lea e alu ma le agaga sao, a. Ia, o le mea la lena tatou uma, tatou i le lotu, tatou o ona tatou o i le Atua. O le ala foi tatou o ai foi i faalogologo i faifeau, ia o faifeau ua uma ona aoaoina le Afioga Paia i le Atua, e faapena ona aumai ai upu o le ola tatou te faalogologo ai. Ae le avea ai lava ainuu i lou lava suesue, a. Aua e te musu e suesue le Afioga Paia i le Atua, ma aua te musu faapea na o faifeau e fina le, ia a alu lava le faifeau tapolo ma alu alu sau le faifeau faalelava le tufa mai ia te oe. O le a la le mea e maua, a? Ia la e mativa e le tu faaleagaga, a? Mea la a alu atu i totonu o le isi falesa e tau le ola ai le mea, a? O oe la e te fia ai faaleagaga, a? Ke le o fia ai faletino, o la e okay, la e tele ia ia galuega la e maua mai seleni, a lea e te fia ai faaleagaga, a. Ae ulu atu i totonu o le falesa e faalogo atu faale on le mea, a, koe vaavaai sio po o i ai se isi mea, a, pe vaai foi nai tagata la e talai i le auala, atonu o lena e tufa mai le mea i faaleagaga pe a tatou Ae le o lena e oti tele ai. Ia, malo Toleafoa. O lea e tau tali atu foi i le susuga ia FK lea e mafuta mai i luga, a. O lana fesili, ua vave aumai lava le fesili a FK, ia lea la e tali atu i ai e lou afualo lenei. Masalo FK ailoga na alu i le lotu fua lona le iloa o le Aso Sa lenei. E le o Afualo lenei, o le Afioga i le Taitai Sili i lana polokalame lenei. Ia. E mataulia foi lava Fina le, o le aumai e manao ia le toeaina, update Fina le, Ioe, a muamua mai la, e tatau la ona mateia foi, ua lei, o le a tuu oe i le lisi muamua. Lisi o le vaiaso lea. Lisi o le vaiaso lea. Ei, o nei lava la e fia tali ai le fesili a FK. Mea na e lelei ai pe a sau FK i le vasega lelei e sau lava tuu le lisi. O lona uiga la, e le o lavea se toeaina i le lisi faatalitali. Ia faatalofa atu ia le Toasa, ona e suafa matai ia matou o le Toasa. Faatalofa atu i lau Afioga Toasa, ia malo foi le faatasi ma le tatou polokalame. Ia, malo Toleafoa, aemaise foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu i lenei aso. Ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia, o talitonu foi, ia se taimi, nai minute o i luma, fesootai mai foi le Afioga i le Ataata Noa Tesa, ia aua foi le Afioga i le Taitai Sili ma lana polokalame Toleafoa. Talosia ia aua ne i e laku laku foi ene foi tatou le afutusi. E pule lava Atanoa ia. Ioe, o au ou te popole, e lelei lava tatou afutusi mai le aso Gafua i le aso le aso Lua i le aso Tofi, ae le tatau lava ona tatou afetusi i le aso Sa. Ia ua laki ia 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 finale o le le o le ia finale ia Professor Lasitoga. Ia o ka ita, ta te faaaloalo ke i tatou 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 valaaulia. Ia lea la ua talanoa atu nei la le Ataata Tesa. Fai mai ia te au, e le o le afetusi, a, o la e okay lava mea uma ia tala. Ioe. Ia, manaia Toleafoa, ia, talitonu te ua le afaina foi i le faafofogaaga a le malu o le atunuu, i nai tama ma tina matutua, ona o lea ua uma ona ou folafola i tina ma tama matutua, ou te le toe ita lava, ia e sao lelei, ou te le toe ita lava, tama ma tina matutua, Ae ao pea ona ou tautala, leaga e fia tali atu lava le, le tala lea, a, Toleafoa. Ia, o faafetai foi i tina i si ou uso kerisiano, a, si ou uso a kerisiano, faamatala mai ia te au ia le polokalame a le isi foi fai leitio lea o Savea i Niu Sila, a, faamatala mai ia te au le polokalame a le tamaloa, ua faai mai ia tamaloa o lea ua mautinoa nei O a'u e le o se moamoa, a. Oi sole. Ua matuā sā a'u ona ou, ona ou toe tū i moamoa, a. Oi sole. Se i vaai le lē mafaufau. O le mea la lea e alai ona tupu le pisa ma le vevesi. Moe. O le o fua e fai latou polokalame, a ua leai ni mea e fai ai kou polokalame, tapuni. Tapuni loa lava. Po o le alu atu o nisi tagata, na e toatele lava tagata fia faigaluega i leitio. Aua e le o sau leitio, o le leitio a Ponifasio. Ia, a le au aiga lena. A leai, a e le mafaia se leitio, ia ke tautala mai ia Toleafoa ma Ainuu, o lea lava e fai le laua, laua polokalame, a e le iloa fai ni polokalame, ia, alu ese loa lava a, pe faataatia lau polokalame. E aua e te folafola mai faapea, o au, ou te le i fai atu o au ou te, o se, o se, o se moamoa. O le tagata ma lona faasinomaga, o le tagata foi ma lona aiga. Ua, o au e i ai ou faasinomaga. O lou aiga na ou fanau ai, toto ma ivi ma aano, na ou fanau mai ai i ou nuu. Lea lava e laulau atu ou nuu. O au o le Salailua i Savaii. Ia o le, o au o le, o le alo e faasino, le alo o Savaii na i Salailua, o le tamā lenā, o le tinā, o le alo e faasino i le ala i Tafea i Salailua, tinā lenā. Ia, o Sapapalii, ia, o, o lau susuga o Ainuu. Afai e te loto eleelea i na mea, ia, o lau susuga o Ainuu. Ia, o au o le aiga o Sa Malietoa, o au o le uso o Malietoa, e alaala mai Malietoa i lona tala i le isi itu, ae ou nofonofo atu i le isi foi itu, pe afai e te loto leaga i lena mea. Ia, ma le, ma le tele o nuu i Savaii e le mafai ona ou laulauina, leaga fai mai le tala, e laitiiti ia aa o le laau nai lo aa o le tagata. E alu ai fua le tatou polokalame, ae na ona fia faamatogi atu lava faapea i le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. Ia ma se iloa foi e le alii lea o Gaoi, a, aiga Gaoi o Savea, ia na, o Upolu la, ia, o, o le isi nuu ou te sau ai i Upolu, ia o le solosolo, o au o le alo o Malietoa Taulapapa, tolu ona alo, o au la le isi alo o le tamaloa, Leota le uluai alii ai lou tuagane matua, Ma o lou tuagane la lea, e oo i le taimi nei o lo o soifua lava. Ma o lou tuagane lea na aumaia le ao lea e te fai mai ai le uluai alii lea e te taulagi maia. Ia e faaeteete afai e te papau lou faiai i mea faa-Samoa, ia ona faaeteete lea o lou tautala leaga na o le a e tautala itiiti mai ia te au. A o au e ana le ao lea e te mimita mai ai le uluai alii. Mea lena e, ia ma le. Ai o la e fau atu. Ia o le alu e te lua le paga. E le paga ia ma ANU. A foi la ia. Lea foi e taunuu mai le Ia ma e le paga si tamaloa ma si tiga. Ia le le Na o le faafafine e tausoso i le tiga. Alu la e fai sana le uluai alii. Aua o oe e te uluai alii o lou tuaa lena. Ia ma lou tuagane matua lea e suafa mai i totonu o solosolo le uluai alii. Ioe. Leota le uluai alii. Ia, ou te le iloa la po o le a le mea e sau ai mata'i mo mea o suafa matai. O le mea e faigata tele ona talanoa le isi tagata i luga, leaga aisea? Leaga o lea e faafofoga le tupu ma ee o le atunuu, o latou e ona le measina ia a le atunuu. E le sau la se isi sona siisii ai i tulaga nei. Ioe. Mataga tele lenei matai faapenei. A folafola mai faapea mai e fina le faasa oe moamoa. O ia la o se moamoa. Ia se i faauma atu pea le tala. Ia o lou nuu lona fa, ou te fiafia e talai i luga o le leaga o tagata ma lona faasinomaga o le tagata ma lona aiga. O au o le fale Apuna. Ia o le o au o le Maea Taanoa, o le aiga lena o lou tina, o le alo o Maea Taanoa i Faleapuna. Ia a o le matai tulafale o Faleapuna, o Pasoi. Ia, o tala atu na. Ia, a o Moamoa e pei ona ou taua, Moamoa na, o au o le turisi Moamoa. Ia, ina ne i ou faaleaga i le afioaga, ia a lea o au o le turisi Moamoa. Ua uma ona faatau lou fanua i Moamoa, a o lau faasilasilaga lea ua tau mai e lou uso a Kerisiano, ua e folafola mai ua sa au ona ou tu i Moamoa. Faafofoga mai oe Savea, e lua lava mea ou te faia ia oe pe a e sau ia te au i Moamoa. Mea muamua, o au lava ia ou te pule lava au i lou fanua. E alu atu lava le auala Malo pio loa i lou fanua nofo ai loa lau susuga. E lua la mea e te lua feiloai. O le mea muamua, o alā uma lava i le, i, le, i lou fanua e, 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 ke, e, ke, e ke fekaui. E, e malepe ai lou ulu, alā uma lava i lou fanua e malepe ai lou ulu. Ma le lona lua, ia, po o le tuu atu loa ia te oe o le tatala atu loa na i au taifau, o suka ma masima, ona ou faia loa lea i ai o le ata, go eat! Ia ona saei loa laia lea o oe e suka ma masima. Ia o mea na e lua ou te faia ia te oe, o lou feagai uma ma alā o lou fanua, ia po o le tuu atu ia te oe o suka ma masima i te lua fono. Ia o le tala atu lena, e fai tatou polokalame, fai tou polokalame i mea e tatau ona faalogologo i ai le mamalu o le atunuu. Ou te le fia moamoa, lea ua uma ona tau atu ou faasinomaga ma ou aiga, ae ona ua faatau lou fanua i Moamoa, lea e mafua ai ona tau Moamoa. Ia faamolemole, ia a o oe o se pule o Moamoa, ia o ai oe lou puaa elo e te tautala mai ai ia te au? Ia o le tala lena, e te fiu, e te fiu, e toe efa uma lou lalaua o lou gaoi ma lou falepuipui i le gaoi, aiga gaoi taufaavalea o tagata pe a e saga faia mai pea le ma polokalame. Ia o le tala atu lena, ke lua le taitai aga lua tutusa ma Toleafoa, Hitler, Saia, Toleafoa, ia po o Togatuki foi. E te le taitai na lua tutusa, leaga e le gaoi Toleafoa. Ma le isi mea o lou fai mai na o le tasi le aso o lou polokalame, ae tele tagata e faalogologo, ia viia le tiapolo na e tou te faaneeneeina, leaga na o tagata gaoi, tagata faitatala, tagata tala pepelo, e fiafia e o e lagolago pepelo ma tagata gaoi. Ia, a o lou talanoa foi lea i le isi foi gaoi ua pako ia o Pokifasio, lea na e faapea ai e tuu atu le ma polokalame i le i le fono a le Palemene pe afai, ia o le a le mea, ia fia foi, e fiafia lava le isi gaoi e talanoa i le isi gaoi. Ia afai la e te fia tama mamafa, alu muamua e totogi tupe a tagata sa e gaoina lea na e falepuipui ai. Alu e faatoese i tagata ua maliliu, o e na e toaga e te alualu i tuugamau e tusi mai igoa ma faaiu, ia faapea foi ma aso fanau o tagata ua maliliu, fai ai au faiga faagaoi. Mea la lea Savea, fai lelei lau polokalame. E ala ona ou taua lau polokalame leaga e te aia mai fua ia te au ma lau polokalame. Na la ua tau atu ia te oe au ma ou faasinomaga, muamua, o au o le turisi muamua. Ia ma lou faaaloalo tele Toleafoa. Ia malo. Ia, ou te iloa lea ua ua uma ona na e tali foi i tulaga foi pei ona aumai ai foi nisi o faasalalauga i aua o mea ia lea i luga o upega tafailagi. Ia, ia te au lava ia i nuu, ia ia toa pea le tai. Ia, lea foi ua uma ona e saunoa, ia te au lea ua fetaui fola. Lea foi ua agiga mai foi ia tulaga faapena. Ia, lea foi na ou taumafai ou te fesoasoani atu. Ia, ou te vaai atu, e le sau paga ainuu. E le paga le mea. Mea la lea, ia lea ua toe taofi mai lau, toe taofi mai lau, lau foi au ia. Ah, e le sau paga, faapea taitai ai mo sau avanoa ae vaai atu, ia ua fetaui lelei, lea ua fetaui fola, e le mafai foi la ona toe oso atu foi ia. Mai loa foi Toleafoa, Faatali se i faga uma muamua le Malo. O lea na tau oso faapea, ia a maua sou avanoa, ove atu, e leai. Faapea le pese fina lea, o si o si o le ao foi taitale a o lenei o le oti fafine. A faapea ka ikai, a se kauga povi le mea, lau ke e le sau paga. O le mea muamua. Povi ma le faafafine. Ioe, o le mea muamua i lau susuga a Fena Savea. A, Mea muamua, ia, tautuana ma oe o lea e faafofoga le atunuu. E le na o oe se Samoa, e tele foi aiga o Ainuu. Faamalamalama atu pea e le se mea lelei lena mea o se tagata e sau. Tatou tatou o e fai le faiva o le tatou talatalanoa i le atunuu, fai tatou polokalame. Ia, o le polokalame lava ia masani o le Maota o Samoa Viiga ma le Amataga, e le mafai ona faatusatusaina i se isi polokalame. Leai. O isi polokalame o le matua lelei ia, professional lelei. O le polokalame a le Maota Samoa Viiga le Atua, o le polokalame na ona fuafua mo nai tama ma tina matutua. Lea lava e focus ai lava i le tatou polokalame, fai foi le malu taeao. Ae i ai le isi mea tou te faagaulemalie ai, aua tou te o i tulaga faapena e aliali mai ai, e lua lava mea o lo o tau mai ai, o le vaivai, ia po o le loto ua leaga. Afai ua leaga lou loto, a, ia onosai, e le, e le mafai ona fai atu se vaifofo a Toleafoa. Pau o le mea, fai faalelei lou loto. Afai foi ua e pepe loa le atunuu, ma e pepelo le atunuu mai tele o tausaga e faasalalau, a lea o le laolao lelei lea e te faatoese i le atunuu manu maua le ola ma le soifua. Faalaolalo foi i le atunuu, o tala foi sa e faia ma tala sese na e faamalamalamaina le atunuu e ave ai le tala sese na i le Afioga i le Taitai e sili atu le epa, Ae le o le laolao lelei lea e afina i le. A faapea foi o oe se tagata e te alu i le lotu, ou te le iloa la po o le a le ituaiga faifeau lea e i ai le tou faifeau e faamatala mai po o le a le ituaiga tulaga lea e i ai outou. O le mea la lea, o lea ua maua le laolao lelei. O le mea foi e faapena, e le faapea e ao pea se mea pe po pea se mea. E i ai foi le taimi e tatau foi ona liliu i se isi itu, faalalolalo le atunuu i le tele o aiga Tuilaepa lea e te faaleagaina ai ia i le lalolagi atoa, a lea e te faaleagaina. Lea ua oo mai lava lou taufaaleaga e oo mai lava ia Ainuu. Ou te le talanoa atu leaga ta te le paga lau susuga Savea. Ou te le faamaualuga. Ae o oe se tagata malamalama, ta te le feagai, ta te le paga. O le mea la lenei o lea e fai atu ai le faamatalaga Ainuu, a, ia lava pea le toa pea. Pau mea sina faamalamalamaga, avea ia nei laolao e tatou i lau faasalalau, a ua tele mea pepelo ua talai talai. E pepelo tele o mea ia na e faia Savea ina ua faiaina ai le HRPP i le palota, e pepelo uma le tele o faasalalauga ia o fanua o Samoa ua ave i Saina, e pepelo. Lea la ua fai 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 lou pepelo, ua tulai mai si faigamalo lea i nei. O le a le mea ua tupu nei? La ua safa le faigamalo nei e taumafai se mea aua e le i omai i totonu, e le o lava se latou tapenaga mo le taitaiga o si o tatou atunuu. Le avea ia le laolao e te faatoese i le mamalu o le atunuu, ma e faatoese i aiga o le HRPP lea na e faaleaga, aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa. Lea la ua e sau nei e sau ia Ainuu, e sese, e le sese, e le tutusa, e lelei Tuilaepa e lava lona onosai. Ia mea la o le tali atu, leaga ta te le feagai Savea. O lea ua e taua tulaga i le Vaimauga, ou te vaai i le Vaimauga, ou te, ou te popole. O le mea moni lava ma le faamaoni, talu ona ou ola au i le matou nuu i le Vaimauga, leaga na tau ola e Vaimauga atoa lava le tino o Toleafoa. E leai ma se mea o fina le, o ia mea ua e alu talanoa ai, o mea na tau o le pepelo, o le mea lea, faamalulu atu lava. Talu ona ou ola i o, ou te le i vaai ia oe Save i totonu o le magafa, ou te le i vaai lava ia oe i totonu o le magafa, ou te le i faalogo foi i lou igoa, e te le i taalo foi i se taaloga, o le a lava se mea ou te iloa ai o oe i totonu o se nuu, nuu o matou. O le mea lena, faaeteete lelei, aua le taufase, aua le pepelo. Pei o le tala atu lena Ainuu. Ia, o lea foi ua talosaga ia sa fai le la faatalatalanoaga, ou te le i faalogo ai Toleafoa, ae ua lava lava le faamatalaga a lou uso, lou uso a Keriso lea na sau faamatala mai ia te au ananafi, a faapea, o lea ua talosaga ia le gaoi lea o Savea, a, i le isi foi gaoi ua pako lea, le susuga foi i le sui, le Sui Palemia, Afioga i le Sui Palemia, e ave le ta polokalame i totonu o le faatalanoa le ta polokalame i totonu o le Palemene ina ia taofia le ta polokalame. Taofia o le a le ta mea leaga o fai? O lea ta te faamatalaina le soli faavae, soli tulafono ua momomo ai le tele o loto o tagata Samoa i le mea. Toleafoa, a na faapea na manumalo lelei mai lava le FAST i le faiga palota ma o le FAST lea ua taitaia le Malo o Samoa ona o le finagalo o le atunuu, o le a le mea o le a tatou tautatala ai? Na lagolago. Po o fea e alu i ai, pe alu i lalo pe alu i luga, lagolago. Leaga o le mea na saga tusilima i ai le malu o le atunuu. A lea ua tatou malamalama ma tatou faaleoina pea le soli faavae, soli tulafono na o ai totonu. A lea ua fai mai e talanoa le ta polokalame. A o le mea tonu lea e talanoa atu alii, le viiga o le Atua, alii mea sao, alii e fai mai e faatalanoa i le fono. Ia, leai le isi mea i na mea nuu, a faapea foi na faapea ave le tatou polokalame, se o le mea lena na lagi mai la aso ma la aso. La e tele le avanoa, a, tele le avanoa e o ai latou e ave. Ia, o le latou na manatu e ave i o, ia, o le, ia taitai ia, a fai mai le fina le Malo o Samoa ia te au, faapea, a fai mai le tatou Palemene ia te au ia Toleafoa, taofia le Palemene, o muamua e taofi le gaoi ma le pepelo savea la e fai. Ioe. E le mafai ona taofi Toleafoa, seiloga e taofi polokalame e pepelo ai ai. Vaai le faigofie le tali. Leai. E te fai i ai, alu muamua Ponifasio e totogi le ua pako. Leai, ou te le manao e lavea fua Ponifasio, ou te manao e tali sao lava i le Palemene. A, lea la lea ua, ua, e le i tali mai la le Palemene, ua la ua laku nei Ponifasio ma le, ma le, ma le mea lea. Taunuu loa i o, fai mai loa, Toleafoa, ua taofia le tou polokalame, fesili, aisea? E ai se agasala o Toleafoa ua taofia ai? Fai mai ua taofia le tou polokalame ona ua tele tagata e complain. E tele le a? A, e uma ane o tuia le isi tali o fai atu, a mafai ona outou taofia le polokalame gaoi lea e i ai ia Figa le a, ma polokalame tala pepelo ia e fai tala nei, ia ona avatu lea o Toleafoa tatou o loa tatou faamasino. Fai faamasinoga o polokalame, aumai polokalame ia mai i, tatou o loa ma le atunuu e fai le faamasinoga. O ai la e tala pepelo? E polokalame Ausetalia ae talatalanoa ai i Samoa. Leai, leai, leai anu, e te le talitonu i le mea lena, leaga o lea ua lui mai, a, lea la ua fai atu nei, la ua ave le latou tagi i mataulia foi, e ese lava le contempt of court, ese le contempt of parliament, a, e ese lava le Palemene, ese le court. Lea la ua ave le vaega lea taua e le Palemene, a, ia la ua fai atu le Palemene, ia e le talia ni vai, avatu Toleafoa. Ia ona ou alu atu foi lea avatu lau tagi, taofi le pepelo o tagata nei. Oi, taofi le gaoi o tagata nei. Taofi le faitalase o tagata nei. Ia ona fai lea o le tatou faamasinoga. Ua le manaia, ese lava le faamasinoga a Sakiu. Aua ta te le malo pe a ta o ia Sakiu. E ta te malo pe a ta o Fofoga Fetalai, ua te iloa le Fofoga Fetalai ko te nuu. Ioe, mai te ua alofa i le Fofoga Fetalai. Ua ova tou tala pepelo i le tio a faasalalau mai Toleafoa mea la na. E le se mea i ai, o la ua talia le lui a Ainuu, talosia na le vaiaso le rifo King Pelo, a, tusi mai se tusi. Na mai loa fai atu, ua lelei, na ou laku i Samoa. A o ai la e faatoa tusi ai le tusi? E faatusi le lagi mo le lagi le. A faapea mai se tusi a King Pelo, ia ona tusi lea, ave muamua le tusi i luga i le owner o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga le Atua, o le Maota o Viiga le Atua. E ave lea i luga ona mai lea o agelu ma te o faatasi e fai latou ma ou loia. Na matou omai la ia lea, se i fai, po o a latou mea o lo o fafaga ai le atunuu, a o a mea o lo o fafaga ai le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, le atunuu. Aua e molimauina lenei polokalame a nuu, o le 80 po o le 70 o mea ia e talanoa i totonu o le polokalame lenei, a, alu ai ma viiga o le Atua, a, ia, o le tele o mea e mafuli lava i le tufa o le agaga. Ia, laitiiti lava se taimi ou te tago e fai sina talanoaga foi e uiga ma Tuilaepa, a o le tele o taimi, o la e te faamatala le Afioga Paia a le Atua, faatasi ma le mea o lo o tupu mai i lea taeao ma lea taeao ma lea taeao. O lea la ou te manao e ave la se i matou fetaui i luma o le Palemene, ia ona avatu foi lea o faiga lea o aseta o le faiga lea o le Maota o Samoa Viiga le Atua, aumai la latou aseta. Ia na mai lai le avatu uma lava e au mea, e faafia na latou o tuu lou polokalame ma faatelenoa au i luma o le atunuu. E faafia na latou faia. O le a le latou lena, ma faafia na latou tipia ata o le polokalame lenei faasalalau i le atunuu ma tau ai mea leaga. Na mai loa lea e tali po o a latou mea ia e faasalalau mai ia au. Aua e leai ni latou mea o faasalalau mo, tusa la, lou o latou molia latou i nuu. Mea la na, ma te le paga ma lea tagata. Ina ua ou tau atu, pe ua tau e lou mafaufau na tinaina foi ai. Malo Toleafoa, ia faafetai foi e faamalulu le mamalu o le atunuu i tama ma tina matutua, tou faafofoga mai foi, ia ua uma lava ona ou folafola ou te le toe ita, ou te le o ita la, a o lea e fia tau atu i ai i le tamaloa lea, ia, e leai o le tagata ma lona faasinomaga, o le tagata foi ma lona aiga. Ia leaga o lea ua folafola mai le tamaloa ua sa au ona ou toe tu i o i Moamoa. Ia. A faapea la o faasa oe na tu i Moamoa, a, o le mea muamua lava la fina lea e nuu fina lea ou te fia fia i ai fina lea, a, o le fesili la, o oe la Savea se Moamoa, a, o le fesili muamua lena. O le fesili, na e faagau la i Moamoa? Tolu, o sou tupuaga o Moamoa. Ua lote loa Moamoa lea e toatele ai le Ekalesia Katoliko. O fesili uma na ou te fesili ai. O oe la o se tagata o le Ekalesia Katoliko e te tautala ifo i totonu o Moamoa? O mea uma na ta te fiafia tautala. Se o au pea, koe sili koe mai lou mafaufau i tua a. Ma mau taimi ke talanoa ai lea vale. Ioe, Toleafoa, o le tele ia o lavelave pe a fia fesiligia. Ioe. Ae afaina ai fua foi le afioaga latou. Lea ua uma ona ou faamatala i ai, leai o au o le turisi i Moamoa. A tau o le turisi ia. Ia, pe turisi po o le a, o le tasi lava le tali, o oe lea e te nofo i Moamoa, a, o faatau la sana fale i Moamoa, A foi la a, faatau sona fanua i Moamoa. O le tagata lenei a Ainuu, ou te mafaufau lava i le tala lea e faapea mai i le Vaimauga, a, sole, talu lava ona ou ola i Samoa, ou te le vaai ia oe uso. Masalo ana vaai au ua leva ona kapokia oe i le magafa. Ua laki nei ua matutua tagata sole. Ia malo, ae Toleafoa, a talitonu o le a ta o i se viiga o le Atua, ia aua foi e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, faamanuia pea le Atua i nei foi tausaga, feagai ai pea ma gasegase o le tino, ia tatou te tagi pea i le Atua, e tele auala a le Atua. Manaia foi le saunoaga a le Polofesa i le aso ananafi, e i ai le tama e toaga lava e afe i le falesa e feiloai ma le Atua e ala i le tatalo, feiloai ma le Atua, feiloai ma le Atua, peitai ane, ina ua maua i gasegase o le tino, ua le mafai ona toe afe i le falesa e feiloai ma le Atua, ua na o le taotooto lava i le falemai ua le mafai ona tu i luga. Pau le mea o le faatalitali maliu, faatalitali i le malaga a le maliu ma le oti ona o gasegase ua feagai ai, ae peitai ane, faafuasei lava na alu atu le asiasiga a Iesu i le falemai ma faamalolo ai loa lona gasegase, tete'i lona aiga faapea, ai o se aitu ae le iloa, ia o lea ua alu atu Iesu e feiloai ma lona atalii i faaleagaga ona ua le o toe maua se avanoa e toe asiasi mai ai ia te ia i totonu o le falesa. Talitonu e faapena o tatou lagona, na o le Atua lava i ai le faamalologa o ma'i o le tino. O le pese lea mo outou. A o le i aumaia le tatou pese le tatou inisinia, se i faataitai mai lava le afitusi a Atanoa i Samoa. Atanoa, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lenei aso paia o le Atua. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu Atanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i lau susuga Nuu, lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike, i lenei foi itula o le afiafi o le Aso Sa. Soifua lelei ia i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le Lagi. Faapena foi ona faatalofa atu i nai o tatou matua matutua, taputapuaia pea ia faiva o le polokalame, ia o amata foi ona tau faagasolo i lenei foi itula o le afiafi. Ou te faatalofa atu ai foi i le paia maualuga o le tatou atunuu o lo o mafuta mai ia i luga i upega tafailagi i le YouTube ia ma le api o Foliga. Ia, faafetaia ma viia le alofa o le Atua, lea ua maea foi sauniga o lenei aso Sapati, le aso Sa lona lua lenei, ia, o le masina lenei o Tesema, tatou malaga faasolosolo, ia, i faaiu ai foi ia le ia lenei tausaga 2022, o le aso lona tolu lenei, o le aso Sa lona tolu lenei o le Advent. Ia, o le tulaga foi lele, ia, na faapena foi ona o le matou faasologa lena lea o lo o i ai lau Susuga Nuu ma lau Afioga Toleafoa, o le aso Sa o le Etiveni, o le Advent, ia, e amata mai lava i le aso Sa i ona tua atu, sau ai mai le aso Sa lea na mavae atu nei, ia se i oo ai i le aso Sa lenei, alu ai loa lea ma le isi aso Sa o lona fa, ia ma agai atu ai loa, ia, i le toe i le soifua mai o le, o le, o le tatou Alii Faaola i le po o le Kerisimasi, lea tatou te faatalitali nei i ai. A o lenei lava itula o le afiafi, ia viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ae nuu ma Toleafoa, ia ua tatou aulia mai foi ia lenei afiafi o le Aso Sa, faasauni ai foi ia le toai nuu mai foi o le afioga foi i susuga foi ia Tuilaepa, ia mo le amatalia o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia Toleafoa ma Nuu. Malo lava le finale le faatalofa mai le tatou polokalame, a finale a talanoa tesa, ia le na matalanoa le amataga finale talosia e le o le afitusi la tatou feagai nei aso. Ia le vea atu lea ai, le ua tatou feagai foi ma le masini foi ia finale a talanoa. Ia e lelei pea talanoa na spare pea le afitusi. E iloa mea e tupu. Ioe. Tulaga lava lena e i ai Toleafoa. Le faatoa na pe mai lava analeila i le 12 i le aoauli le, le a foi le, ia le tele o auaunaga a le Vodafone lea matou te faaaoga i nei. Pe mai lava la, ia faatoa ola mai nei ia, ia lea foi faatoa mafai ai ona, ona na faaola ia le, na faaola ia le tatou wifi lea, MiFi lea tatou te fesootai ai i lenei foi itula o le afiafi. O lea faatoa ola mai nei ia, ia, sa fesootai atu lava foi i le ofisa, ia, peitai ane, aua o le 12 i le 6 i le afiafi, ia, lea e tea laitiiti lava le 6 ae amata loa ona toe ola mai ia, ia auaunaga le i le la i ai ia le, ia le tatou wifi. O le mea lena e manaia ai, ia lea ua amata na ola mai, ia lea ua oo i le taimi e amata ai le tatou polokalame i le, i lenei itula o le afiafi, ia Toleafoa ma Ainuu. Ia, lelei. E le i taunuu mai la le toeaina e le o fesili le fia fai atu. Oi, koi kiki a taunuu mai, kiki a taunuu mai. Ae saunoa mai pea, po o au po o Tuilaepa. O oe lea e avatu ai le fesili. Ia, O lea, saunoa ia. O lea ua finale ua saunoa mai se tasi o fai polokalame Niu Sila, e te masani i le tagata lea suafa ia Savea? Ia, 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 e, Ioe, ou te iloa, ou te iloa lelei lava, sa na introduce mai au ia, ia au ia Savea e si ou uso la e nofo i o i Niu Sila. Introduce mai foi la ia o au, ia e a foi e, ia au lava ia, you know, ia ona o le va faaletagata latou, le va faaletagata latou, ae e tele lava mea ou te faalogo i ai, na ou faanoanoa ai lava lea i lea foi uso, ou faanoanoa ai lava i lea foi uso ia Sapea. Ia, e tele lava mea ou te faalogo i ai, e le faapea la o le gata o le matou aiga, ia a o nisi foi tagata matou te masani, aua e toatele tagata matou te masani i o i foi i Niu Sila. Ia, ou te faalogo pea, e tautala pea lava foi e a foi i le tatou polokalame. Ae ia au lava ia, ia au lava ia, e leai lava ma se aia e bother ai fua i le isi polokalame le isi polokalame. Masani lava ona ou masani lava ona ou matamata ai. A o le mea la lea ou te vaai foi i ai, e maua foi i le mea foi lea e maua ai foi i inei i Samoa. Mea foi lea e fai saunoaga a le taitai o le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia na le uma ae toe fiu e sue po o fea mea ua ave i ai na polokalame e leai se mea. E tutusa lelei lava le mea na ma le mea lena ma le mea lea e tupu foi i inei. Ia na pau lava lea o lou faanoanoaga lea, aua e fai mai nei saunoaga foi o le mamapo o saunoaga, o le faamaoni, o le faamaoni o le fai mea tonu, o le fai mea sao. A o le faalavelave, e le o savavali ai, e le o savavali ai. Pau lava lena o lau, o lau lava na le fiafia i ai, o lau lava la e, you know, ona o le va faaletagata foi lea, ia e ao lava foi ona, e tatau lava ona, na ao lava foi la ona i ai le mea o le faaaloalo i le isi i le isi. Aemaise lava o le aufai polokalame o le fia faalogologo mai i ai le mamalu ma le paia o le tatou atunuu. Ia lea ua pai, ua o isi polokalame Toleafoa, ua na o le faitioina lava o le polokalame lenei a le, a le a foi a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ae ua matua tiai atoa ni polokalame latou te faia. Ia ae pau lava lena o le mea lea e fai o le faatutu mai lava o le polokalame i i. Fai mai ua fai mai ia, ua fai mai ia Toleafoa, ua fai mai Aeonuu, ua i tulaga na foi lele le manuia le e a foi fetosoa'i solo i luga o le polokalame, ae le fai se manatu o le latou polokalame. Pei a leai le tatou polokalame, ia ona le iloa lea o ni latou mea e fai. Ae pei o le mea la e fia fai atu ai, o le tulaga lena o lo o i ai ia le, o le status na o le ituaiga fai polokalame lea e i ai tatou. Matua leai lava ma se mea foi lele, se mea anoa, se mea moni, se mea sao, o se mea e faatupu manatu, aua le agai i luma o le tatou atunuu. Ia, o le faalavelave lava, ia na o le faiga o le faaleagaga o le isi polokalame, faaleaga le isi polokalame, fai mai ua a, fai mai ua a, ua a, fai mai foi ua a. Ia, mea la na, ta te le masani ai la ta ita i nei ituaiga mea. Ia, o le tulaga tonu lava lena. Lea ou te iloa ia le a foi ia le, ia le, ou te iloa le tagata faasalalau lea a Toleafoa. Ae pei lava na, e i ai lava, tele lava lou faanoanoaga foi lele i ai. Ia, ae ona o le tulaga, o le mea lava lea i inei, ia, o le saolotoga o le tagata ia e fai ai lona finagalo. A o le faalavelave, o le saolotoga e tatau foi ona e vaai ai i le isi ou uso a faasalalau. Aua aua o le mea lea e fai nei, na o le faaleaga, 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 folafola mai. O lea foi na ou faalogo i le polokalame a le alii lea e sau mai o i Amerika. Ia o le tagata, ia ia au lava ia, ou te faaaloalo foi i ai. Ae ou te vaai atu, ia ou faalogo atu i le polokalame lea e lata mai, ia, le faiga o le faiga o ai foi o lau Afioga ma le ma le ma le ma le susuga i le nuu, matautia, matautia. Pau lava la le mea lea ou te mafaufau i ai, faapea lou manatu, o le a ea le mea e le o ai nei tagata e fai ni a latou polokalame, fai faalelei ni a latou polokalame ma ta ma tau tau talanoa, taulanoa i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. E le o polokiki, aua e le taitai ona iloa e latou ni polokiki. I lau lava tilotilo i ai, matua le iloa ilafia ma se mea tau polokiki. Nonofo mai fafo, nonofo mai fafo, a o le masau ia o le faamatalaga lea e fai mai agai i nei. Ia, o leaga o lea ou te iloa, leaga foi e amata atu foi nei, ia tagata ia o lo o laua tatou, nai a tatou mulumulugaveve i Samoa, e manao lava e a foi, e faaali atu le manatu. I lau foi la faitioga na i ai i le galuega i Samoa nei, ia Toleafoa, e manaia le tautatala i mea sao, mea moni o lo o tutupu. Nai lo le taumafai foi lele, a aumai le manatu o o, ave loa lea o le isi lipoti i o, na aumai o 20% ae oo atu i o i Amerika po o Ausetalia po o Niu Sila ua oo i le 100% le faaletonu. Pei o le tulaga lena lea e i ai le faaletonu. O le status lena o le galuega faatusitala lea e i ai i Samoa nei, ia Toleafoa ma Anuku. Malo. Leaga na fai atu lau fesili, ona o le tulaga lena, ia o lea na ma amata ai nei, ua matua le malie lava le susuga ia Savea, ma o lea ua talosaga ia Ponifasio e avatu le tatou polokalame i totonu o le Palemene, faaee mai ai se, se, ia lea la ou te fai atu, manaia tele ae matou faamasino i luma o le Palemene, po o ai le polokalame talapelo la e i ai. Ia, Ia, pei o le... Leai lava ma sana feau i lena mea, Toleafoa. Vaai foi le, se i vaai ane foi le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei itula afiafi. Toleafoa, lea ua afio mai le a foi le susuga ia Tuilaepa, ia o le a lea la ma fesuiai loa, ia ona amata ai loa lea o le talanoaga Toleafoa i lenei itula o le afiafi. Ia, ua lelei, faafetai lava Atatanoa Tesa, faafetai lava. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le tatou atunuu. Lea ua 26 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Momoli foi le agaga faafetai ma faatalofa faaaloalogia Faaaloalo foi le Afioga i le Taitai Sili i lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi, le aso paia o le Atua. Malo soifua, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua i le Atua aemaise le atunuu. Ia, faatalofa atu foi i lenei itula afiafi i le lua susuga o lo o faafoea le faatalanoaga i lenei po. Faafetai. Auala atu ai foi le faatalofa i le mamalu o Samoa o lo o faafogafoga mai i le polokalame lenei. E le gata i Samoa nei ae faapea foi ma Ausetalia ma Niu Sila, ia ma le mamalu foi o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai Tutuila, Manua, ia faapea foi ma Hawaii ma Amerika. Malo lava. O le faatalofa atu lena i lenei itula afiafi. Ia, malo. Ia, ae manatu e le masino foi ia ni mataupu o lo o motia ai foi se matou faamalamalamaga. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, ua manatu foi, e le tele lava ni mata mataupu, pau lava le mea o tilotilo atu, o lea ua e ofo mai i le lanu meamata pei o le lanu o le ola, ua toe faafouina ia le malosi po o sa masani ona e pulu mai, a o lea ua vaai atu ua e lanu mai le lanu foi lena o le ola. Ia, o au nei, E faasoasoa mai lava e si loomatua o ou lavalava. Ia. E lea taimi e tau toatamai ai le loomatua. O se taimi ua ou sau ua matala ia faamau, le selua lou e tutu i luga le pito i tua. Ia, e i ai taimi foi e vaai mai ai ua motumotu faamau. Ia, pei o e ala foi ona tutupu mea faapena, se i faatino lana galuega faatina o le fai ma tilotilo mai po o lelei ou laei. Ia, o le lea ua e taua foi ia le ia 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 tinā, a o faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ia o le sulufaga a le matou puleaga nei faa-Katoliko Samoa i nei i Parramatta, ia o Maria le tinā. Ia, lea na na faamamafa e Patele, afai na faaaloalo ia le Atua ia Maria, auina mai ai lona alo, ia tatau ona tatou faaaloalo mai ai ma tatou faaaloalo i tatou tinā. Ia, le ala lena ua ta fiafia ai foi nei, lea faatoa uma mai le matou sauniga, ia ua matou omai matou fiafia i le taua o le tinā. E i ai le e i ai lava isi e matua le fiafia i le tulaga lena. O le faataua o le tinā o le Atua. Aemaise lava la le Ekalesia Katoliko. E galo pea i tagata ia i latou ia, o le natura o le soifua o le fanau atoa, e sili atu ona pele i le fanau tinā nai lo le tama. Moi lelei. Sao lava. Moi lelei. Aua o se tinā sa tigaina i le vaai maiga o le fanau mai lava i le pepe. Seia oo lava i le matua, a o le tama ia, ia, e na ona ala ae i le taeao, malo i sasae, faamalo i le itu i sisifo. E alu e vaavaai ni oti po o ni saofai. Ia, ona oo loa lea i le tu leaga o le po, po o fea le mea na tafao ai. Ia na ona sau lava, fea le meaai? Ia, tutuli loa ma tamaiti e o e, e le mafai lava la ona galo e tamaiti uiga saua ia o le tama. E agai lava la mafaufauga o le fanau i le latou tinā. Po o le a le faalavelave e i ina le tinā i taimi uma. mai. E i ai lava le tina i taimi uma. Ae o le upu vale ia o isi, e oo lava i faifeau, i isi faifeau. E upu vale lava i le tina o le Atua. O le a la le mafaufauga i le faafogafoga mai o le tatou Alii? O le Atua, o upu vale atu faifeau, se faifeau, ia po o se tagata lotu i lona tina. Mao'i lelei. Toe mafaufau ifo ia i lona tina, na te faia ni upu taufaifai faapea i sona tina. E i ai lava mea faapena e tutupu, ua galo foi i isi o i latou ia e a foi, o le manatu faitalia, po o le taotoga faitalia, na ave foi ia Atamu ma Eva. E filifili ai laua pe fai le lelei pe fai le leaga. O le aia foi lena, lea sa i le tina o Maria. Pe na te talia le feau lea ua aumai, pe leai. Ua ana le talia e Maria le avea ma tina o Iesu, e le iloa pe faapenei ia, e le i toe faia lava se isi filifiliga a le Alii. Ae o lona uiga faapenei ia, e le i matala lava faitotoa o le lagi. Malie lava. O lona uiga, o le tatou uluai tina, lea na tatou malaia ai. A o le tina lea o Iesu, lea na tatou manuia ai. Malie lava. Ina ua ia ioeina, o le a na ia talia le feau ua aumai e Kapelielu, o le a avea ia ma tina o le Faaola, ona o le filifiliga ua fai e le Atua, aua e mafai lava ona afio mai le Atua mai le lagi, i lona matautia. Moi lelei. Ae ua filifili le Alii, e leai o le a fanau mai se tina Moi. i le lalolagi, ae o le a faatino le ia le vavega lena e le Agaga Paia. Malie lava. Ia, o lea la na afio mai ai ia le tatou Alii, aua e le mafai, le mafai, le mafai ona afio mai le Alii ma nofo ai i totonu o le manava o se tina ae agasala. Malie lava. Mo le 9 masina. O le loloto lena o le theology lea e i totonu i i, e galo pea i tagata. Moi lelei. A le sulufaga la lea a outou, o lea ua to ai le matupalapala e faaaloalogia ai le tina o le Alii. O se itu taua tele lea i le tou foi falesa. Tai lava. Ia, mo mea o manatu, faatupu manatu. Malo. O le fina lea, lea ua e saunoa i tulaga foi. Faamalulu atu foi, aua e te manatua lava e te saunoa lava, o tatou lea e talatalanoa. Lea tatou te talatalanoa, pei o le mea lena ua saofaga ai foi se fesili faapea, pei e le o se fesili e masani ai, ona o tatou lea e talatalanoa. Le ala na laga le fesili lea, ona o se tasi foi o, ou te le i fesili atu la i le fesili autu mo le aso lenei, a o fesili atu, se tasi foi o faasalalau i Niu Sila, o le faasalalau lea na te faasalalaua tala pepelo i se suafa ia Savea. Na ia faia se faasalalauga i le tamaitai o le Maota le susuga ia Ainuu, e faasa ai Ainuu ona toe alu atu i Moamoa. Fai mai o le, a o Ainuu, e faatau lona fasifanua i Finale i Moamoa, ma ua uma foi ona fausia ai lona fale palagi manaia lava. Uma foi ona i ai uma. A o lea ua faasa mai lenei faasalalau, fai mai, aua ne i e toe, o le sao lea Ainuu, aua ne i e toe tu lou vae i Moamoa. Lea la ua fesootai atu Moamoa. Ia ou faapea, pei lava e tatau ona ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili, aua o maua lea e nonofo nei i Ausetalia, ae pei o lau Afioga lena i Samoa. O le a sou iloa i ituaiga mea faapenei? E moi ea nei ituaiga mea pe o se tau faafeafea? Ia. I. Na ou te alofa i le tina, le tina e i ai foi le fanau a Ainuu ma ona alo, a o lea ua faasa mai e lenei faasalalau, aua ne i toe tu i o i Moamoa, o le a ou vili atu i Moamoa. O faapea, ta le iloa alii po o le a tulaga ua i ai le tatou Malo i lenei taimi po o ai e pule i le tatou Malo. Ou te le iloa po o e faafogafoga mai i le pisa atu au taifau ia pisa atu. Lea ma te lagona atu. I. O mea faapea, e pei lava o le, o le pisa lea e pisa mai ai ia, ia ua faafogafoga. E faapena le faatiga fofoga o faasalalauga na. I. E tou te faalogo i ai. I. Ae pau lava la le mea mai lava ia Savea, pau lava le mea e a foi e tatou te faia, a, I. tuu ai pea e auau lava na seifo ai. E faamaumau ai fua le, a, Ioe. Ia, lelei. Ioe. Faapea ua faasevaseva loaina. I. E aga oa lea ma laulau le latou pule, ou te le iloa po o fea aumai lena pule. Talu ai ona o. Ua faatasi lava ma foi, ma Ra. A. I. E tiga na le oo i ai se pule ua pule faasolo atoa. Talu ai ona o Ainuu o le tina, sa ou manatu faapea, se i silasila foi, e lelei lava le fai mai ia Toleafoa o le tama, ia a o lea ua fai mai nei ia Ainuu o le tina, ia ae fai foi ia alo ma le fanau a Ainuu ia, ma ona faasinomaga. Ia, ae pei ua manaia lau fesili atu i ai po o le a sou finagalo, ia a o lea la ua maua le tali, ia e uauau lava uma. Ioe. O le isi la mea finale se i sosoo sooulo atu lava le tama lea, o lea foi ua toe folafola sa fai se faatatalanoaga ma le afioga ia Tuala Ponifasio i luga o le faasalalauga e le i mamao atu nei, ona faapea lea o Savea ia Tuala Ponifasio, ae toe foi momoli atu lava i le Palemene ia mai se auala e taofia ai le polokalame a Ainuu ma Toleafoa ma le Maota o Viiga o le Atua. Ia lea ua mafaufau faapea, oi sole, a ua leva ona ou faatali i se faamasinoga e matou te o atu i luma po o ai o matou lea e talaia tala pepelo. Ia, e i ai se tulaga faapena, aua ita, ua leva ona manao e avatu ia matou ma le au faasalalau lea e fai le faamasinoga po o ai matou lea, po o ai lea e pepelo nei i luga o faasalalauga. E oi popole fua i mo mea o fasaga tagata faapea. E manatua foi e upu o le Tusi Paia, a. E i ai lava ituaiga tagata faapea, e sili ai ona e alu e te talanoa i manufeaai. I lo lou talanoa i tagata faapea, a. E le tulaga la lena, ma e leai foi ni mea o le a agai atu ai fua le Palemene mamalu e fai ni ituaiga mea faapena e alai faavalevalea atu ai fua ia te outou na ma outou faasalalauga. Ma e leai lava ma se mea e a foi e soona ia valea ai fua i tagata e nonofo i Moamoa i o latou fanua saoloto, umia saoloto. O le mea la lea, aua le popole fua i ai i faasalalauga e sau i ina. Ia, ma o le ua taua le Sui Palemia, ia, o lo o i ai pea le matou tuualalo i le Sui Palemia alu e totogi ana aitalafu i le palagi. Aua ne i faatali se i faia se faamasinoga, ae alu e totogi lana aitalafu ma faamama le igoa o le Vaega Faaupufai o le FAST. E manatua o ia e alu atu i fafo, alu la e totogi lana aitalafu, ma aua ne i toe faia ni ia uiga faapea o le a foi o le nofo ma faatau faagaoi le masini a le tamaloa ae tagi mai le tamaloa i tupe ae nofo ma faalala i ai mo mea o leoleo e o atu e tipoti. Na o tagata na o tagata e i ai uiga faasolitulafono e oo i ai mafaufauga faapea. Ia, o le matou la lena tuualalo, tuualalo le alofa. Aemaise ou te ava i le vaega toatele. O le toatele o le Vaega Faaupufai o le FAST, o tagata e la e i ai le tofa, la e i ai le tofa ma le faautautaga. O le a se latou matau i ni uiga faapea ae fai atu e se tagata o se o le Sui Palemia, ae le o se tagata foi na i ai i totonu o le vaega mai le amataga. Ae sau ma ni uiga faasolitulafono faapenei. E na o le faalumaina o le vaega le mea e maua ai, faalumaina le Palemia, faalumaina ia latou uma o lo o i ai le tofa, aua e le faapea leaga uma ia tagata o le FAST. Malie lava. O le tulaga la lena o lea e avatu ai le matou tuualalo. O le tuualalo o le alofa molipo. E tatau ona alu e totogi lana aitalafu ma soloia ese le mataupu lea e mataga mo se Sui Palemia. Ia, o le matou tuualalo lena i ai, lea ua e taua le Sui Palemia, ia lea foi la ua auala atu ai si a matou fautuaga o le alofa. Alofa e puipui i lona tagata pe afai ua na le iloa lena mea. Ia, ma puipui i le Palemia, ma puipui i le Malo, puipui i le FAST, puipui i le Palemene, ma puipui i tagata aoaoina lea e matau atu. Ma puipui i le Atua ma lana amiotonu. Ioe. Malo, faafetai mo le saunoaga e le faamalamalama ai foi ma pasi atu foi lena fesili a matou lea ua tali mai. O le isi la mea foi le ta te le i oo atu lava i le fesili autu, o le isi mea lea e faalogologo atu lava i le Minisita lea o Faatoaga, ua talanoa mai nei i le aitalafu, a o lea matou te iloa, o Mulipola Molioo, Pio, Pio Molioo, Analosa, o ia lena o le Minisita o Tupe. A o lea ua talanoa mai i aitalafu ma faapea mai o lea matou te togitogia aitalafu o le HRPP. A o lea matou faalogologo foi i le tausaga lea, sa e faamanino lelei le faatulagaga o aitalafu aua le lelei o le Malo o Samoa. E mafai lava ona e, aua ou te le iloa pe fai se tusipasi a le Minisita i mea tau tupe, o lea lava e talanoa mai i mea o aitalafu, ae o la e nofonofo le ia Analosa po o Mulipola foi, o ia e talanoa i mea nei o tupe, a o lou te iloa o lou fio lea po o lou agavaa lea, o mea tau seleni. E mafai ona e toe faamatala tasi mai lau Afioga i le Taitai Sili o faafofoga ia tama ma tina o le atunuu. A talanoa i mea na. Ona talanoa lea i malae vaalele. Lea e femalagaai ai tagata. Talanoa i elekise ia ua elekise atoa uma ai le atunuu. Talanoa i le faataina o auala lea ua ta uma ai le atunuu. Talanoa i ta ia na faata ai auala la i totonu o Faleapuga. Talanoa i faleaoga ma mea o a foi aua o la e i ai le sao o le Malo i faiga paaga. Ia ma talanoa i aualatetele o le itumalo i Savaii, aemaise le fausia o mea nei o laupapa e tai pei o Maliolio, o lea na o le feoti feoti ai o tagata. E te le talanoa la pito tasi, ae te talanoa i le aoga. Talanoa i le tulaga lele ua felelei mai ai vaalele tetele ona o le tele o le malae vaalele. Talanoa i le Iunivesite lale e aooga ai fanau. Ma talanoa i aoga nei na fausia e le Malo i tua i nuu i tua. E auala mai ana faiga paaga. O le mea lena e tatau ona tilotilo i ai. Aua o la e fesoasoani mea na i le totogiina o aitalafu nei. Latou te, latou te le o totogiina la ni aitalafu. O la e totogi lava i tupe maua mai atinae nei sa faatino e le, e le Vaega lenei Faaupufai. O le mea la lena e tatau ona mafaufau loloto i ai. Latou te le o totogia ni aitalafu o lea e totogi i mea o atinae ia na aumai e le Malo ma maua mai ai tupe e togitogi ai. E oo foi i le mea lea o le a foi o le e tai pei foi o le o le eletise tele la le 100 miliona, ova i le 100 miliona na fau ai mai le vai i Afulilo. Mea faapena. E le o ni mea la faaletonu mea ia e fai nei. A o le mea lea o le faitio i ni mea, e pei e leai ni a latou atinae o faia. A, ia, a le a faapefea nei ona fai ona nofo ma faitio i mea na faia e le HRPP ae matua leai ma se atinae o faia e latou. Malie lava. E na o le pau lava le mea lea o le lotu tatala ia le atinae, tatala le atinae sa matou faataoto mai. Malo. Ia, o le faamatalaga lena. Enu, manaia le tali. O le tali lava lea e whina le faigofie na malamalama. Ia, lea ua malamalama lelei. E o atinae uma na. Sa ou, sa ou talanoa atu i le, na avatu lau tautalaga umi lava i le aso na fono ai le HRPP. Sa ou taua ai i le vave tele ona tulai mai le HRPP e tauave le Malo, ma tele ai lona taimi na alu i le atinaeina o Samoa, mai lava i le 40 tausaga talu ai. O lona uiga, o le tele lava o tagata lea faatoa 60 nei, a, lona uiga sa 18, 19 tausaga o la e aooga e le o malamalama. Boy. O le ala la lena lea na ou avatu ai le 21. Avatu le 21 o atinae tetele sa faatino e le Malo. O mea na e taua. A, o mea na e taua. A lea la sa lau atu, lau atu, lau atu, lau atu, lau atu. E tai pei o le faaeletise atoa o Upolu ma Savaii. Manono ma Apolima. O le tai o le vai. Boy. A lea na faatupe oi lea i ai le mo mea o tane tetele ia e uka i Siusega, Ululoa. Ma tane tetele la e faatu i Savaii. Boy. I Vailoa la ua inu ai le toatele o Salafai i Faasaleleaga. Boy. Ma le tele o mau vai taeli i lalo o le eleele. Mea tetele ia sa fai. Boy. Ma le aumaiga o vaa nei mai o i Iapani, feoai ai le atunuu. O le faatuina o fesootaiga nei na mafai ai ona fai ni TV, mafai ai ona fai ni telefoni. Ae matou te le i faia mea ia. O telefoni ia na o i inei i Apia. Boy. Sa oo i ai le malosi o telefoni, o le a la le mea lea ua i ai? O itu e fa o le lalolagi lea ua oo i ai Samoa. Boy. Ia, ua oo lava i le mea e le faigofie, o le suiga o itu auala, ina ia faigofie ona maua taavale e tagata uma. Boy. E le gata i lena, a o le suiga maiga o mo mea o le taimi na faatulaga e malo tetele o le lalolagi e fua ai ia itula o le aso. Boy. O le a le mea lea na tatou faia? Ua tatou suia. Moi lelei. Tatou suia mai le laina mai le itu i sisifo aga tu i sasae o tatou. Lea la ua faatu i le va o ai foi o Upolu ma Tutuila. Le ala la lena e Aso Sa tatou a o la e a foi Aso Toonai Tutuila. Ua eseese taimi na o tatou faatulaga, a o le afuaga o tatou faatulaga ai, malosi lava, ina ia taimi tutusa tatou ma ma Niu Sila ma Ausetalia. Faigofie ai ona tapena faigamalaga e o atu ai tatou tagata i o mo maliu ma sauniga. Muamua atu lava le uia le taimi lea, ia, e toe sauni atu ua le aoga ua tanu le oti. Malie lava. O le mea lena na ala ai ona tatou sue, o le mea moi lava lena. Ioe. Ona o tatou faalavelave fai. Ia, e le taitai malamalama i ai le vaega lea. Sui ai ma suiga o le taimi. Lea la ua ave ai Samoa o le atunuu e muamua oso ai le la i le lalolagi faatoa tau ai loa le itula o le aso. Ae goto i Amerika Samoa. O se mea matautia le mea lena e oso le la i inei ma amata atu ai ona faitau ia itula o le aso. E muamua tatou taimi faatoa oo atu ai le la ia Niu Sila, faatoa oo atu ai i Ausetalia, oo atu ai i Amerika, oo atu ai i Lusia i le mea e tau ai le taua. Ae amata atu i Samoa. Malie lava. E le faigofie la mea. A o le faaaogaina o le mafaufau. Ioe. Lea la ua ave ai nei Samoa o le atunuu pito muamua i le lalolagi i le faitauina o aso. O le ala foi lena a oo i le tausaga fou, e fia vaavaai le lalolagi po o a mea o fai i Samoa i le samiga o le tausaga fou. O le ala lena lea na ala ai ona faapapa mea faapapa ia i luga o le mauga. Ina ia iloa mai oe i Niu Sila le papa atu o mea i Samoa. O lea e tauave e matou e manao, o mea ia e taumafai i ai le Malo lenei. E tu i luga i le lagi ia Samoa. Malie. Ia aemaise vaega na e tu i lalo i Seoli. Kua tu i le nuu o ilo. O mea na lea sa ou taumafai ai e tolaulau atu. Ona ou fai atu loa lea, ua lava ia le 21 lea. A oo ina uma atu le isi 1000, ia lona uiga e uma lava le vaiaso o laulau. Malo, malo se i manaia la lau ua i luga i le faavae o le HRPP, lea ua e taua foi ia atinae nei, ia, ou te iloa lea ua manino foi le faafofogaaga a le atunuu, o galuega uma ma atinae tetele ia e i ai le malae vaalele, mea uma na fai e le taimi o le HRPP i atinae nei, la e toe totogi lava e atinae ia atinae, ia, ia le aitalafu. Ua manatua e le Ua manatua i le aso 15 o Tesema. I le 1985 o le a matou o e tatala le tatala le a foi le malae vaalele. Ou te manatua lelei le aso lena. O lea la e faatalitali le vaalele pito tele i le lalolagi i lena taimi, o le Boeing 747. Manatua foi le Boeing 747 e faa-fogafalelua, a. E i ai le faafogafale i luga. Ia, ua uma nei na fai le vaalele o le a sau, ae alu le faasalalauga a isi o le Itu Agai i lena taimi, O, ua outou vaai i ai i le mea o le a tupu. E pau nei le 747 ka aiai faafala mai ai lava ia ka o le malae vaalele mai le isi itu i le isi itu. Aua ne i tatou o i ai i te i ua feoti nisi. Ona matou o lava lea tatala. Ae matou vaai mai i taavale a le Itu Agai, ua le o atu i ia, o atu tutu i Satapuala. Ua palaai i te i ua mu. O lea la matou te faatalitali. Ia matou tete'e lava i le matou vaai atu. Palasi fale vaa sau a lemu. E matua le lagona se leo. Ua te'i le matou tilotilo atu ae totolo mai tai le vaa. Ia, tafaga loa i mo mea o a foi o mea fuimu. A. Tusa o le faapaiaga lena o vaa fou, e avatu taavale fuimu tetele faga ai i le vai ae sau i totonu ia le vaa. Ia, o lona uiga, o le malae vaalele lea e i ai nei, a, e seivagana vaalele foi ia lea ua i ai nei e 800. e 800 ia tagata. Ia, a o le tele lava o vaalele e le oo i lena mea o le 400, 500. Seiavagana la le vaa e 800 e toe moomia ai le faatele o le malae vaalele i le 300, toe faaopoopo se isi 300 mita, e le tele. Le mea e faaopoopo agai i le itu i sasae. O lea la sa i ai le matou faamoemoe toe foi atu loa i le ina ua uma ai le palota o le 2021 faauma loa le 300 lena, a. Ia so o se vaalele a le lalolagi e mafai ona pau i Samoa. Ia ae tupu loa le suiga lea ua i ai nei, o lona uiga o mea na e faataatia uma seiloga e matou toe foi atu i totonu. Ia lea la ua ou talanoa atu i mea na tupu, a, ma le fofoina maiga o mea nei mai lava i tua e oo foi i le Iunivesite lea e i ai nei. Na matou fuafuaina i le fofoga o le Kapeneta i le 83, 84. Ia, e pei lava la le malosi o manatu i lena taimi i totonu o le Kapeneta, aemaise lava la Tofilau ma le Afioga ia Mamea. O Mamea o le Minisita lea o Aoga, a, ia la la foi e tu ia i lona tulaga faa-Minisita. A o le taimi lena o lea ou te vaaia le tupe e faatonutonu folau uma ai ia atinae a le atunuu. E le i mafai la ona faatinoina loa a, i le 84, ae sa faatino auauai, faatino auauai mai ia le faatupega aua e le laitiiti. Na amata la i Malifa, i fale sa i ai i Malifa, ia faatoa fai ai le mulimuli le ia le ia faletetele la i o i Vaivase. O le tulaga la i le tele o nei mea, ia pei o toe o au lea e i totonu pea o le Palemene o le matou uma ia na amata maia le Malo o le HRPP i le 1982. Manatua foi o au lea na lea faatoa ou Minisita i le faaiuga o le 82. A. Ia, o le talaaga lena o le o nei mea sa faatino, ia ma o le ala foi lena o lea e maioio lelei ai mea, leaga o au lea sa saofai ai i totonu mai lava i le amataga. Malie la. Malo. Ona o le ona o le faafetai lava, faafetai a lea ta te talatalanoa lava ma oe le tama. O le tulaga lea fina le o te mafaufau o le faaseseina lea o le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu i le susuga ia Laauli i ana faasalalauga ia i le aitalafu. Ia lea la ua malamalama nei lava, aua sa avatu lava lou manatu faapea, se i e faamalamalama mai lava le mea tau o le aitalafu ma le mea e tau o le aitalafu mai o atinae e totogi e le atinae. Aua o le mea lena o lea e confuse ai tagata, o pei e ese foi le faiga e Laauli o lana faaseseina o le atunuu. A faapea se i E malamalama. le, ou te le o iloa po o le faasese, e leaga e matua le malamalama lava le tama i se mea tau tupe. Ia, toe faafoi mai lava O lau le fesili. matua le malamalama. O le mea lena e a foi, so o se mea e talanoa mai ai, e matua le malamalama lava o le tama. Ae e pei o mea o upu foi ia e nana ai lona le iloa o se mea. Ia, lelei. O le isi la mea lea na agiga mai luga o le ta toe foi Ala atu. ona ou talanoa atu i le tulaga lea. Manatua foi lea sa ou tofia i totonu o lau Kapeneta. O lea sa i totonu o sa saofai ai i lau Kapeneta. Ou te fiu e tau faalogo se leo. Ia, o le tulaga lena, ou te fiu e tau faalogo se leo. A o le leo o lau ai nei o le susuga ia Laauli, e le manaomia se microphone. Tele le leo. Ia. O fai foi e tele le leo tele foi tagata. Lapoa. Ia, a lea ua fesili nei. O le isi la fesili a Finale tatou toe foi mai lava i totonu o le faavae o le HRPP, se taimi ae se i faamuamua atu lava le mea lea. O lea ua faalogo faapea e miliona tālā lea na saunoa Laauli i luga o le polokalame ma se tasi o sui faasalalauga mai le po nei. Miliona tālā lea na tuu atu i Finale le Malo i le Iuni Lakapi, ae 500,000 tālā lea na tuu atu i le Lakapi Liki. Na oo atu se miliona i lau Afioga i tulaga ia. Ioe, aua o oe o le. Na ou fai atu foi e, e talanoa pea ia i ana mataupu, ae aua le talanoa i mataupu a isi Minisita. Aua e na o mea sese, mea sese, mea sese na te aumaia. Ia, lea la, lona uiga e aliali mai e faavalevalea le Minisita o Aoga ma Taaloga. O lana mataupu lena la e malamalama lelei lava. Ia le a foi. Minisita. Ia le Minisita o Aoga. E le i taitai oo i lena mea. E le tulaga la lena e a foi e tatau ona tuu pea le mataupu i le Minisita o Aoga. E oo foi la i le Minisita o lo o gafa ma Komiti foi ia i tua, a. Ia o le mataga ia o le omai talanoa i mataupu na, a o lea e i ai le Minisita ia Leota. Ma o Leota laki foi sa aoga i le Iunivesite. E le i oo Laauli gagapa i le i le a foi le Form 5. A o lea la la taumafai e a foi e pule mai le matafaioi a Leota o le Minisita o mea tau Komiti ia i tua. Tina ma tamaitai. E lelei na agai fua, na agai ia e alu e faatonutonu le totoga o taamu, o mea na e oo i ai lana iloa. Talanoa ia i mea tau talo ma mea tau taamu. Ia, ailoga foi e malamalama ai Kamu ma Kalo ia Laauli pe afai o le tulaga lena. Ou te iloa na te le i toa ai talo. Ae tele le alu aumai talo a isi. I. Aua lea na matou maua foi faapea A o ka ia i, ua ou faalogo foi o folafola le tupe e aumai ai le Toa Samoa, e leai foi se tupe a le Malo i lena mea. O le Toa Samoa ia o la e galulue latou i se i se alatupe e omai ai latou i Samoa nei. Oi sole. Ia, o le mea lea e folafola nei e Laauli, ua uma ona avatu le, mataulia foi na folafola le, le miliona o le a tuuina atu le miliona. A o le mea lea, le 500,000 lea ua uma ona avatu. Ua uma. Ioe. E pei lava foi o le miliona ia na folafola. Folafola le miliona muamua aumai na o le 200,000. Ia lea la ua le miliona lona lua, ia lea na o le 150,000. E fai mai se i oo i le faaiuga o Tesema 2023, ona tilotilo lea po o le a se mea e a foi e tulai mai ai i le isi paleni. O lona uiga afai o le tulaga lena, 200,000 le miliona muamua, 150,000 le miliona lona, oi le miliona lona lua, lona uiga o le tausaga tolu, e le iloa po o pau ifo i le 50,000. A o le mea ou te ofo ai, se o le lē toe'e. O le lē toe'e ma omai lava ma ta'u mai luma le lē fefe. E pei e valelea tagata, ia lea la saini nei 150,000 e faamuamua atu. Ia, o le miliona lona lua. Ae a faafefea le 800,000? E i ai lava le taimi. Ia, lea la ua aumai le 150,000 o le miliona lona lua, ae faafefea le 850,000 atoa ai le miliona? E se i oo i se taimi. E matautia le mea lea, o le mea lea lea ou te tuualalo ai ma le alofa. Vaai, a lea e iloa uma e tagata ua tou mao. Ia pe le o se o se mao foi lele o le mea na fai ma le iloa. E tou te le mafai ona faatino ia tou folafolaga ia na fai. Lea la e iloa uma atu ai e le atunuu ua leai se tupe. O le mea la e tatau ona fai, soia ia le toe talanoa i na miliona. Soia ia. Sao lelei. Ae tau mai, tau sao mai. Malilie Samoa. O le matou folafolaga na avatu e matou te le mafai ona faatino. Na ua outou silafia le faafitauli lea ua i ai Samoa. Lea ua oo lava ua sili atu ma faaletonu le mea lea e i ai nai le taimi o Pakuamoa. Ua leai ni Pakuamoa. Ua leai ni Pakuamoa o tautatele, a lea ua aumai mo mea o tua o mamoe. Ia, o tua o mamoe, o le pau foi lele, o le pau mamoe. Ia, o le pau mamoe na o mea o mea o mea lololo la e pipii ai. Ia o mea na la lea ua aai ai nei ia faleaiga, ia tagata. Oh, sure. I faleaiga. A mo mea o pau mamoe, mea ia ua tala'u mai. Ua galo lava na ou fesili atu i le fesili lea, lea na faapea a ua tatou o ese mai le, mai le, mai le Palemene o le, e, pe fia, 7 ea miliona pe 8 miliona lea sa faaagaaga mo tagata foi na le mamai, ave i Niu Sila ma, ae te i lea ua atu le vaega lea tipi i lalo i le 5 miliona. A lea la ua faalogo atu fai sina, o lea ua manatua nei. E le i atoa se tausaga. E le i atoa pe na o le 4 ea masina, a lea ua toe faaopoopo le isi 6 miliona. O le, o le faamaoniga lena ua amata nei se tupe pe leai? O le faamaoniga lena. Aemaise le anoano uma o latou nei na tala'u i o e wae mama'i uma. E aofia ai ma e aofia ai ma foi ma ma faipule. E ma latou taitoalua. Malo. O le tulaga lena. Aso la e matou taimi e faatoa e alu lava ina ua faamaonia mai ia e fomai. Ia, o le mea la lea e i ai pe ua tau leai se mea faapena, o le manao lava o le alu. A pe alu muamua toe alu faalua. A. Malo. Ia, o le tulaga la lea ua i ai i le taimi lenei, aua lau Afioga i le Taitai Sili, ou te iloa e le mafai ona tatou o faapenei. Afai la ua leai se tupe, ia, e le mafai ona o faapea le tatou atunuu. O le ala lena lea sa ou fautua ai. Lea foi sa faalauaitele lau lau tusi i le Faatonu i le taeao nei. O la e avatu ai lau tuualalo i le Malo e fai ai ia se tonu lelei. Tuu ia lena mea o le pretense, a. O le tou aumaia o se faamatalaga, na e tele tupe, e le iloa lelei lava, tele le faaletonu na i ai. I faafoliga. Ua tele ina uma ua papa ia tupe na avatu i Matagaluega, ua pa. E mafai lava ona tautino mai ia le atunuu e faamalulu atu. O le tele o mea na matou folafolaina ua le mafai ona matou faia. E le mafai ona fai. O le ala lea e faamalulu atu, o le a foi so matou lape e faamagalo mai. I le taimi lenei ia Samoa ua matua, na ua outou silasila i ai, o lea ua lau mai pau mamoe. Ia. A o mea sa matou talanoa atu ai, o le a le toe faaauauina. E oo foi i le miliona lea, ua le matou le mafai ona fai. E E tautino mai, nai lo le pepelo, pepelo, pepelo. Saga pepelo mai pea ka o matutua. Ia, saunoa Ainuu pe i ai le mea e fia saunoa le toeaina. Ioe, ia, malo, faafetai tele lava le saunoa malamalama i lau Afioga. Faafetai tele lava le saunoa malamalama i lau Afioga i le Taitai Sili. Lea ua faalogologo ma le totoa ua manino foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu faatasi ai ma a'u. Aua o lau matau i ai i le faatalatalanoaga a Laauli, pei a foliga, pei ua lea ua e saunoa ua leai se tupe, a lea pei a foliga o le a tuuaiina e Laauli faapea o la e tau totogi ai aitalafu, tau totogi aitalafu o se vaega, a o le mea ia, ia ua uma tupe o le feoai lau Afioga i le Taitai Sili. E a foi e, o le tulaga lena o le tulaga lena e tatau ua oo i le taimi e tatau ai ona ona tautino mai le sao. Ioe. Tautino mai le sao. Ia ona faamagalo le tatou atunuu foi e loto faamagalo. Ona o le fai lelei mea e nai lo le pepelo soo, pepelo soo. Ioe. E le o ni tamaiti e mataga tele le talanoa mai. O lea e matau atu e le atunuu, o le atunuu foi e tumu ai tagata aoaoina e le o Malie lava. E le o tali atu ia i latou. Ae o le mea lea o le aumai soo mo mea o faamatalaga e le faamaonia, ia, e le lelei. Malie. Aemaise o le faaaoga ai o le TV a le EFKS. A o lea e tilotilo atu ia tagata e toatele o le EFKS, tagata malamalama o la e faigaluega i le Malo, e matua malamalama lelei i le pepelo o nei mea e fai nei. O le tulaga lena e tatau foi ona li'oli'o i ai latou ia aemaise le alii lea e talatalanoa mai luga o le TV EFKS. O ia na o le ta'i o le afi. Malie. O lona uiga e muamua talanoa muamua ma Laauli, o le a ou talanoa atu i mea ia. Ia na sau ai lava lea o le pepelo. E le pepeloa tagata atamamai o le EFKS, aemaise latou ia e galulue i totonu o le Malo. E tatau ona faaeteete i ai i le mea lena. A o le pepelo soo, pepelo soo mai, e pei tatou o tagata o se atunuu valea tagata. Malie lava. O lea la e ave ai le matou tuualalo lena. Tau titi i lalo le mea o le aumai soo o faamatalaga faapenei e le faavaea. Malie. Malo. Ia, o le, ona o le naunau foi o Ainuu e isi foi taimi e kiga ia Ainuu tau faamatala mai ia te au le fesili, ae ou fai atu, se faatali si au fesili i le toeaina. Ia lea la ua fesili mai nei ia te au, lea ua tuusao atu lava i lau Afioga, ona o le kiga o le loto o Ainuu ua leai loa ni tupe, fai mai loa o la e tau togitogi ai aitalafu. Ia, a lea ua faamanino e lau Afioga i lenei aso, leai o la e totogi lava e le aitalafu ia, ia atinae ia i le aitalafu, leai se latou mea o faia ai. A o atinae foi o atinae o le HRPP e le atinae o le FAST. Ia, a o lea foi ua tuu le avanoa i le tamaitai o le Maota e fai atu ai lana fesili leaga e sau faakiga mai ia te au. Ia na ua tali lau Afioga. Se i ta toe foi atu lava i le... O lea ua uma foi ona ta talanoa i le mea lea e toe foi le toatolu foi lea e fai le palota. A o lea ua ou faalogologo atu foi i luga, o la e tolotolo faapea e o atu i totonu o le Palemene i le aso 20. Ae mataulia e te le auai i totonu o le Palemene i le aso 20. O le a ia ituaiga faiga? O le mea ea e pei e tuu le isi lima ae laku le isi lima ae gaga ma le isi lima. Ioe. O le tulaga lena, o le mea sili, ua fausia le matou tuualalo ma ua molia e le Fofoga Fetalai. Ae manatua foi, e leai se mea tau tetee ai e le aualii ia, aua o lea ua lauiloa latou tusi sa faasalalau. Pau lava le mea e a foi, o le fai loa o le faaiuga ma faatali po o le a le tali mai a le a le a foi le Faamasinoga. A o le mea ia, e matua malosi lava le tulaga o le Faavae. Ua tatau ona o e fai faiga palota. E le tulaga la lena lea foi matou te faatalitali, aua o lea e i ai le matou moliaga i le tulaga lea. Ia ma o mea uma lava lea e solitulafono e matou te molia. Matou te molia o le e tele lava le itu lelei o le mea lea, taofi ai ni faigamalo i le lumanai e omai o ai ituaiga uiga mataga ia e fai e le Malo. Malo. Ia, ona o le manatu foi lena sa i ai lava mafaufauga foi na lea a le matou mafutaga, pe le tatau ona tu ni security foi nale e fai ai e le mafai ona outou o i totonu o le Maota leaga o lea ua outou leai i totonu o le, ioe, totonu o le HRPP. Ia, ona mai loa lea o leoleo fai ai. O le mea tonu lava e tatau ona i ai. E le tatau ona toe i ai, e le tatau foi ona alu tuu i le malaga lea na alu nei. Ma ua tatau ona faamalolo mai Komiti. A le tulaga lena e tatau ona fai. O lea matou te lafo atu ai, mataitu le Fofoga Fetalai. O le taimi lenei e tau amata ai ona fai ni ana gaoioiga e toe faaalu ai i luga ona ai. Ua matua leai lava ni ai i le tele o ana faaiuga ia sa fai muamua. A o le taimi la lenei e tu ai lona tulaga, ae le o le, ae le o le tu faavaevaelua, e le tasi se Atua e te tautua i ai, oi e le lua ni Atua e te tautua i ai, na o le tasi lava le Atua. Na o le tasi lava le Matai. E manaia tele mo mea o faataoto ia a le tatou Alii. Sa momoli mai ai le faataitaiga lelei e tatau ona ola ai ia le au faatuatua. Malo. Ia, o lea lava i lima o le Fofoga Fetalai ia ana point. A le fia fai point ana ia, ia, la ua tatou iloa atu pau lava e le fia fai manuia le Fofoga Fetalai. Ia, ae tasee atu lava i le fasimea lea, o lea na ua amata ona malamalama le atunuu i le mea lea e alu ai nei le road show lea a le a le afina lea a le a le a le a le FAST. Lea e ave tai $60 e fai meaalofa ai, a o lea e vaavaai atu le atunuu, 60,000. 60,000, afina le 60,000 e fai meaalofa ai pe a o e ave meaalofa i mea ai le 60, faamanatu le 60 tausaga. A lea e vaavaai atu le atunuu, a oo nei taimi e fai ai tusi foi le fai mai teutusi o le a le a le vaega lea, pei lava la matou te vaai atu toe foi mai lava le 60,000. A, sa faapea la, pe le sau loa la le ono ia tupe ia tiutusi alu sao loa i totonu o le tatou Malo, aua o tupe a le Malo. O le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili, o le vaaiga a tama ma tina matutua lea ua i ai i le taimi lenei? E sao lena vaaiga pe leai? O le mea ia lena o le, o le a foi, afai na sau mai totonu o le Malo, ia tatau lava la ona toe foi i totonu o le Malo. Malo, malo. Aemaise, ia aua o le mea moi lava ia. E, afai, aua o le tai 60 lea, o lea e manino. Le la. O lea e manino le 60, o le samiga o le 60 tausaga. E ala foi la na 60 ai, ia le mea lena ave i Sapapalii. Ia, lea foi la sa fai lau tala, e tele lava le faamoemoe o le pea lea e i ai nei. O lona uiga e tatau foi la ona entitle ia le pea i le 60,000. Ia ma, e, ma aulotu uma, e le faapea e te faia se mea ona faapito autasi lea i se ekalesia po o se aulotu. Ia, aua o le mea moi lava o totonu o Sapapalii, e le tasi se aulotu. Mo. O lona uiga la foi e i ai le Metotisi, la e i ai Ekalesia. Afai la na ave i i, e tatau foi la ona ave se 60 ma le mea kisi ai totonu o Sapapalii. Ia manatua la na o Sapapalii lea na ave i ai. A o la e i ai ia isi nuu i totonu o le itumalo. Safotulafai. E na foi la i ai isi EFKS i ina. Ia, aua o le lotu ia lea o le lotu masani a Sapapalii. E le foi o le mea la lena, a na faapea e 50,000, e leai la e mafai ona faapea, oi ai e i ai se mea faapitoa. Ae leaga o le 60 ua matua faalauiloa i le atunuu atoa, e le samiga o le 60 tausaga i le tausaga atoa. Ia manatua la lea ua tatou toe 6 masina ia, e toe 7 masina ia totoe. Malo. Ia, a o lea e alu lava. A o lona uiga la, e tatau foi ona i ai sina mea a matou ia i Siusega. Ioe, e tatau. Ia ma Ekalesia ia e a foi, e oi o le Metotisi lele matou te soosoo tauau. Ia ma le isi EFKS lea e tu i matou tafatafa i Ululoloa. Tatau foi ona i ai se latou 600. Ae o le tulaga la, o lea, faapefea la ona fai? Aua o lea fai mai ua leai se tupe. Ia o le mea la lena na ala ai ona tofia i latou, tofi le Minisita o Tupe. O lana galuega lena e alu e fai. Alu e sue tupe e fai ai mea ia. Ia, ailoga e iloa suetupe e fua i le siaki o le... Ia, o le isi la mea e fina. Au ona ou avatu ai le tele o le matou fautuaga. E faigofie lava na o e ave se uilipaelo foi lele ae feoai ai i o i Sini ma i Ueligitone. O le sui Minisita, le isi sui Minisita. Ia ma tou valaau tagata alofa mai. Ia, ailoga e mafai ona... E tele mau auala e suetupe ai. Ailoga e mafai ona ave i wheelbarrow tama ia aua e fai sina mamafa o kilo. Le alu atu la le isi matou, o le isi la fesili, lau Afioga i le Taitai Sili, a faapea la ua sau le faaaloaloga foi lea ua sau aua o le mea lea la ua matau nei e tama ma tina, o le road show lava le mea lea ua tupu nei. Oi, o lea ua toe faamanatu mai le mea lea e o i tua i nuu, avatu le 60,000, ia po o le a lava le tupe, a o le tupe la e foi mai, foi mai lea o le tupe lena alu loa i taga a le vaega lea, ae sa tatau loa ona alu loa le tupe lea i totonu o le Malo. O le faalavelave lena. E leaga o lea ua tulai mai le tatou tu ma le tatou agaifanua. Ia, lelei. E a foi, a fai mai lava le failauga, ia, lafo ia outou Minisita. E toe sau lava lea o le tupe lea na avatu tuu i Minisita. Ia, o le mea la lena, i lalo o le tatou foi agaifanua, mea la lena e mafai ona faapea e alu sao lava i le taga a le Minisita. Ae ui o lea na sau i le teutusi, oi le 60,000 lea na avatu. O le mea la lena e taua ai le mea lea, o le ave sao lava i le teugatupe a le itumalo uma. Moi lelei. Aua le o fua i ai e sisi le fua ma lolotu ai ma momoli aua o le iuga o le mea lena, o le toe sau o le seleni e auala i lafo. Ona tupu ai lea o le isi manatu. Tupu ai lea o le isi manatu. Ai o le mea lena lea na mafua ai ona fai mea ia. O se auala foi lele e le fesiligia ai lou tago e faaaoga tupe a le Malo. Ioe. O lou alu e lau i tua ae toe foi mai ia pau loa i lau taga. Aua o lea matou te malamalama foi pei o le mea foi sa taimi lea e tatala ai galuega tetele a le Malo, ia ona aumai lea o faaaloaloga o nuu. E le i avatua la se tupe, Lea sa o galuega ia fai foi le faaaloaloga, lea la e fina le fetaui lelei fola i le tulaga lena. A o le mea lea o le o atu ma le tupe, tuu atu, a, ae le o se latou tupe. A, ia, ae tatau ona toe foi mai le tupe. Tai pei foi o mea mo matou nei aulotu i matou i fafo nei. A sii atu ia le aulotu, ia tatau lea o le aiga toe faafoi mai le tupe, toe tupe foi na, e le tufa la i toeaiina ia na o e ave le sii, ae toe foi lava le tupe a le aulotu. Lua, e faapea mai loa le aiga, ia, a o le taulaga lea o le loomatua, taulaga lea. Ia, o le tupe lea na, sa manatu la, sa tatau la ona fai se taulaga o nuu ia. Ia, taulaga lea o le itumalo nei, ave sao i le Malo. Ia, atonu e taunuu atu loa le tou faigamalo, tatau ona fai se suiga o lea mea. E taua le mataupu lea ua tulai mai, aua o le mea mo se faataitaiga, a matou o e a foi i le mea lea sa sau ai, manatua la, o mea nei o poloketi nei, e le o ni poloketi e faatoa fuafua ua leva ona faasolosolo mai. E ana oo loa la ea pe 3 pe 4 miliona, oi, 4 miliona le 3 miliona po o le 4 miliona le tau o le auala. Le auala lea e alu i uka aua leaga e ala ona taugata o lea e faata. Ona o atu loa lea o le Malo e a foi e umusa. E o atu lava la le Malo ma le seleni e ave i ai aua e matou tilotilo atu, e fiu e fai atu e aua ne i faia ni meaai, ia, ae fai lava, ona o le fiafia i le tele o lenei poloketi ua fai. E i ai ia mea na matou lava matou ma taumafataga foi ia e mama. Ia, e i ai la isi nuu, e le o nuu uma, e i ai isi nuu ua matua faafiafiaina, ona ifo loa la ea fai le mea lena ua aumai se povi. Ia, na aumai lea ma, ia ma mea o tamai puaa, aua e o atu foi ma le aufaigaluega latou. Ia, ona nofo loa lea ma fai mai se matou lafo pe, ia mo mea o teutusi foi ia mo matou Minisita. Ia, o mea la na, e manatua la, e sau sao lava i le Palemia ma Minisita. A o lea foi na matou o atu ma le seleni, e ave mo le itumalo, e tau kava ai ia mea ia. Ae matou atu, o la foi ua tu mai ai le sui usufono, aemaise lava la sui usufono a matou. Ia lea ua alu e manao lava e faafiafia lana vaega, ona ua tele lenei poloketi ua fai. E le o ni tupe tetele la, lea e aumai e faaali ai le latou agaga fiafia. A o le ala lena, o lea e matou te o ai, e matou te o lava matou sauni matou te musu e faatigaina le itumalo, ma ua ave foi le matou tala i ai, e le moomia ia ni mea faapea. Ia, ae faigata tele mo le tulaga lea i le aganuu i mea ia o le toe faaaloalo mai. Malo. Ia, lea la ua manino. Ae o le tulaga la lena i mea ia e faatoa masii lava matou e umusa. Ia ua uma le galuega. A o le avanoa foi lea, e oo mai le Kapeneta, ma ou alu atu loa ma au ou alu asiasi i le auala, ou te fia iloa lelei le tulaga lea ua oo i ai. E lea la ou te maua ai i ina ma le ova a isi konekarate. Ua nofo ma fai le auala ua faaumi i le isi isi kilomita e le i a foi, e le i pasi atu. Ia, ona maua ai loa lea i ina ma le ova a le konekarate. Moi lelei. Ia, o lea ua manino lelei le matou fesili. Manatu foi lava le matou fesili na avatu, ona o ese lava ma mea o atinae o le Malo, ia lea na tuu atu. Ese lava le o o le Malo e ave le 60,000 ae le se latou falesa. E le o se latou galuega foi. Pei o le eseesega lena lea na taumafai atu i ai. E manatu ia tama ma tina matutua, afai ua o e ave le $60,000 e le se atinae a le Malo, a lea na o e ave i o, ia tatau lava ona nofo aua ne i toe sau se mea, ae a sau se mea, toe foi i totonu o le Malo. Pei o le mea lena lea e finau mai ai tama ma tina matutua. Ia a o lea la ua manino i le faafofogaaga a le atunuu, e ese atinae a le Malo, ese lava le o e ave le $60,000. O le roadshow lava le mea tailo i ai. Ioe. Ia. E oo foi la i le mea lea o le tau o fua sisi le fua i itumalo, a, e fesiligia pe o lou mafaufau po o le a le mea na o ai e, ua pei o se mea foi e faaletaua lea o sisi, o sisi, o sisi. A o lea la e mafua ona o, e maua mai ai latou toga ma latou sua. A. I sisi gafua a le isi nuu lea i Tuamasaga na ou faalogo atu e le i matala fua le fua. Galu gugu lava le fua i luga pipii lelei. A. Se i fai sina saunoaga le. Mamala le. I. E mamala le mea lena. Mamala, i. E mamala. O lona uiga e oo foi i le mea lea na tupu i, o le taeao lena o le matua savili. I. Ae matua pe lava le fua e le matala. I. Afai la e savili, matua savili lava le taeao lea. I. E i ai le feau lena e aumai e le Atua i ina. Malie lava. Malo. Toe lua nai matou fesili pupuu. Ah. Le a sou saunoaga i le i le le mea lea o le mafu'e lea na oso i Samoa? Se faailoilo ia na le amataga o le oge po o se mea o le pei o le toe fanau mai E Iesu? lua ia mafu'e na oso ai le aso lea. I. E oso mai le isi o lea ua ou saofai i lou ofisa taeao. I. Na lulu lava lea, lulu, lulu, toe oso. I Oso. tau pe ifo i lalo. Toe oso loa. A. I. E le mafai ona tatou tali i na mea. Ia, lelei. E le mafai ona tatou tali i mea na. I. Ia, aua o nei mea o mafuie. Ia, o mo mea o mea matautia i fafo atu o le tatou iloa. A. I. Malie lava. E, ae o le feau lena e aumai ai i ina. I. E tatau ona tatou tapenapena. Mo. Tapenapena i ni mala e ono tutupu mai. Mo. E mala o mafuie, mala o mo mea o tsunami. E tele la le feau lea na sau, afai o lea e tutupu mea faapena i le tele o atunuu ma oti tagata ai. A. I. E tatau lava ona tatou faafetaia le alofa o le Atua I. i le puipuiga o tatou tagata ma si o tatou atunuu. E, o le mea foi la lena e taua ai lava le tulaga o le tatou atunuu lea e i ai, taumafai lava, aemaise le taitaiga foi a le itupa o Sa Levi I. ma le faatinoga o latou foi galuega. Ia ma o tatou tagata ia toaaga e o i lotu ma ave le faafetai i le Atua i lona alofa tunoa ia Samoa. Mo. Ia, ma o le matou lava tali ia, a lulu loa tama ia, ia ua latalata le taimi e toe afio mai le alii. O le matou lava lena ia mafaufau i ai. Ia, le tapa lea o se finagalo, ia lea ua e saunoa tonu lava i le tulaga lena, tapenapena. Pei ona tatou tapenapena le E i ai atu le, I. e i ai le manatu, I. leaga e tele faamaumauga ua ou tilotilo i ai i afioga o le tatou alii. I. Tele o mea ia e le i mafai ona faamaumau e le au aposetolo. I. Manatua foi le taimi o lea e faamaumau ai e latou mea ia. I. Ia, a, o le taimi ua ua te, ua fesoasoani le Agaga Paia i le faamanatuina ia i latou mea tatau ona tusi i lalo ia sao lelei ia tusiga. Ae e le i mafai ona atoa uma i ai ia mea uma, mai le soifua o le tatou Alii, mai le taimi na faatoa fanau ai, i le taimi na maliu ai ma afioa'i i le lagi. E manatua foi o le 30 tausaga, lea faatoa amata ai lana talaiga. O le fesili la, o a la mea a Iesu na fai i le piliota lea e tau i lona talavou? Ia, o mea la ia e faamaumauga ia i ai, o le tele lava o taimi e pisi lava ma lona tama, o Iosefa i le faufau o meaafale ma ave e faatau e ola ai le latou aiga. I le taimi na maliu ai Iosefa, e maliu o la e ua o se tamai fale lava, na o mea e momoe ai, e oo foi la i le laulau. O le laulau e ai ai, e na o le toalua tagata e nonofo ai, ma le isi e nofo i le kinipusa e toatolu ai latou i le latou aiga. O lona uiga la, e nonofo Maria ma Iesu i luga o nofoa, ae nofo mai ia Iosefa i luga o le kinipusa. Ia, o le mea foi e ai, a o ia o le a foi, o le kamuta fai meafale. A o lona uiga e alu uma mea ia le taimi o a tupe e maua, e fau ai laulau ma nofoa ma ave e faatau. O le ala lena, o lea na afua ai ona i le amataga o le galuega talai, e oo mai Iesu i i, i le latou nuu, a isuisu e a foi, e tetee i ai le toatele. A o latou nei e tetee, o latou lava nei sa olai faatasi. Lea ua talai o ia o Iesu, o ia o le Mesia. Ae sa tatou o nei lava faifai mea faatasi ma tatou taaalo ma tatou fia ola faatasi ai i le faatauga o a foi o nofoa. Ia, faatoa faailoa e Iesu i le taimi lea, ua oo loa i le taimi o le a amata ai lana galuega alu ese loa. Ia lea la na faailoa ai loa le ia lana galuega. Lea la na oo mai i i, ae na iu ina tauai e tagata Nasareta ia tatou Alii. Ona ou faalogo atu ua fai ana mea foi nei o vavega i isi nuu. Lea la ua fia foi mai i fia fai ni ana vavega i i, ae alu alu e le toatele o le au Nasareta. E tele lava la mea e le i, e le a la e maua lava faamaumauga. Maua, maua lelei. E oo foi i le taimi sa talanoa ai le alii ma le tatou alii ma ana ausoo. E tele lava mataupu sa talanoa ai i le ola e faavavau. O lea la e na ia, o le isi lea mea na ia taua, e le mafai ona oo mai le iuga o le lalolagi. Seiavagana ua liliu le ia Isaraelu ma talia loa o ia o le Mesia. O le taimi la lenei, o la e toatele lava tagata Isaraelu o la lava e tumau le latou mau, e le i afio mai le Mesia. O la e faatalitali lava latou i le latou Mesia. Ae manatua foi e le i mamao atu, lea na omai ai isi Isaraelu o faifeau Kerisiano. I. Lea sa iu le sauniga sa ou auai ma ou faalauiloa ai loa Samoa o le atunuu kerisiano. I. Fiafia ai lava le nai Isaraelu. I. Ma ou faalauiloa ai loa ia le feagaiga. E a o tatou tagata Isaraelu e leai ni latou visa e faia. I. Ae a omai foi Isaraelu i Samoa, e leai ni latou visa e faia, visa free. Malo lava, faafetai lava. O le ala la o lou taua o le vaega lea, o le faaaliga la a le Alii. E tupu loa le mea lea, I. ua kerisiano uma ia le atunuu o Isaraelu, ua latou talia le Mesia. E oo loa i le taimi lena, ona ia faapogisa loa lea o le lalolagi. I. Pogisa atoa, tape le masina, tape fetu, tape le la. I. E le toe oso se la. Ae o le a taoto mai le, i le lagi lona satauro. O vaega la e lima o lea na manua ai, o i ina la a sau ai le malamalama i le lalolagi. I. Mo se taimi puupuu, e le iloa pe 3 masina pe tausaga atoa. I, 3 tausaga. O le pau lena o le malamalama e malamalama ai le lalolagi. I. O le toe avanoa lena e ave Anu. Ia lea foi tau. Malo lava le onosai i le mamalu o le atunuu ina ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Toleafoa, ia, ae ou te talitonu foi, ia, o lea faafetai tele le taimi o mafuta mai foi ia le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou, ia, a pe uma lava o le a toe osooso mai foi, ia, afai e faaiu le Aso Tusi. Ioe. Mataulia foi o le mea lea e mafua ai ona saunoa mai le Afioga i le Taitai Sili, mea lea e ese ai le tatou mafutaga a tama ma tina manaia, ona o le lava le taimi e avatu ai foi fesili ma talanoa. Ae na o isi polokalame, ia, pei e limit. O tatou la, toeitiiti lava uma nai fesili, leaga e tele fesili na tuu mai e le mamalu o le atunuu ia au. Ia, a o faatalia pea le toe apia mai o le tatou ataaatanoa le tesa, fai mai ai ia tala faleaitu. Ia, Toleafoa, sa ou faitau i le komeni a se tasi foi o tatou paaga, ou te le iloa pe paaga mai ia tatou po o fea le paaga i ai. Ia, le faapea mai, ia, Stui, ia, tapenapena ia lou finagalo ua e matua foi, a. Tapenapena ia lou finagalo ua e matua foi e mafuta ma le foi lea ma le Atua, a. Ia, o lea la na ou tali atu i ai ia Siusta, a. E faanoanoa le finagalo o Stui pe afai e le vaai ia ia i le lagi. Faapena le maemae mai foi o le isi faafeagaiga ia te au. Ua okegia au, o au ou te faakigikigi. O au lava ia uiga Toleafoa na ou ola mai ma au. Ou te le ai ke fai tala malie, ou te fai, fai e foi e, ou te le fiafia e tautala fua i se patua o se isi, a. Ae a uiga foi, ou te fai atu lava la e pupula mai mata. Ia na uma lava lea ua uma, e le faapea ou te alu ai pea ma tosotoso ai pea sou le malie, e faapena. Ua okegia nei la au e susuga faafeagaiga, ua oke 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 oke. Ia, ua faalogo atu lava, ua le malie ifo lava. Ia, ua lou faalalolalo loa fai atu, ia, ae ou te matuai faanoanoa lou loto lau susuga i le faafeagaiga. Ia, tatou uma o lea e tuli tatou ai malo le Atua, lagi, ia eseese foi ia uiga o tagata ma... A o le mea la ua le fiafia tele ai le faafeagaiga o lou fai atu i ai, ia ae pau lava lou faanoanoaga, ina ne i e sasao sasao mai ma e fai mai o au ou te a, o au ou te a, o au ou te a. Ae te i ua ou le vaai ia oe i le malo o le lagi. E tele lava le, ua tele mea, pei a tae pei toe ita, a. Pei la o le o sister lea ua faapea mai foi i le Afioga i le Taitai Sili, ia, ia te au ia, ia, e malie le saunoaga a le Taitai Sili. Ou te le mafai ona ou nofonofo i mea nei ou te manao e fai mea nei, faasaosao mea nei, leaga lea e tau ai lou igoa. Ia a uma loa ona faasaosao mea nei ua matuai sao lelei, ia ona ou malolo loa lea, a Toleafoa. Pei lava o le afitusi le mea lea tatou i ai. Se i toe faatalofa atu faamolemole. Talofa lau Afioga i le ataata noa o le tesa. Faatalofa i lau Afioga i le ataata noa o le tesa. Ia e sao lava, e afukusi lava la le mea lea ua. E aua le popole, leaga o le popole e tupu ai le maasiasi. Faatalofa i lau Afioga i le ataata noa o le tesa. Ia, o le tala lena Toleafoa. Ah. Ae lavapapale mai pea le mamalu o le atunuu ina ne i tatou o i se viiga o le Atua, ia ae te i ua misia ai tatou. O lea e le i uma tatou fesili i le Afioga i le Taitai Sili, a o lea ua fa... Ia, malo le onosai ia le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai i lenei foi itula o le afiafi, ia, mai Samoa, faapea foi ia Faalua Keaola lea ua mafuta mai. Fugaolo, malo lava le soifua manuia. Foi lua manu Vaesea, Telea, Saitumua, ia malo lava le mafuta mai luga o le tatou api o foliga. Malo foi le onosai. Talofa lau Afioga i le ataata noa o le tesa. Talofa ataata noa. Pea foi Baby Rina, Simoti Tuilagi, mafuta mai foi. Veronica, ia viia le Atua, faafetai. Tina matua ia Fereti, Seumalo Fereti Fuga, ia faapea foi Tene Meavale, mafuta mai Wellington. Malo foi le soifua ia Selesitino Tauiliili, Limasene Fiaola, talofa ataatanoa. Ia, o lo o taumafai mai pea le tatou laina mai Samoa, Ioelu Lipine, malo le mafuta mai. Talofa ataatanoa le tesa. Pea foi Nonu Pusaloa, malo Faalifo Manioka. Oi, kua ou toe vaai atu lava lea ia Faalifo Manioka. Ia, malo lava le soifua manuia. Tonu foi, ia, tele lava le pisi feagai ma feau ma galuega o tiute fai, ia, mafua ai foi ona le mafuta mai le mamalu o le atunuu, masani ona tatou mafuta i aso faisoo. Ia, ae malo le soifua. Talofa pe ta te o i se pese pe taumafai pea le fesootaiga. Ia, se i toe faatalofa tasi atu lava Atanoa, lea tatou o se pese. Atanoa. Malo, soifua manuia Atanoa. Talofa le ataatanoa o le tesa. Ia, ou te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua. Mike, ia, mai se viiga o le Atua se i taumafai mai Samoa. Lord. Talofa lau Afioga i le Taitai Sili, ou te manatu o lea o le a tatou faaiu ia le afitusi a Tanoa. Ia ua lelei foi le tatou... Ia ae saunoa mai, faauma mai e le tatou... O lelei. O le taimi la e a foi e liu uma ai ia Isaraelu ma avea ma atunuu kerisiano, ua latou talia le afio mai o le Mesia, o Iesu, ona taofi loa la e le tatou Alii e tape uma ia fetu o le o le la ma le masina, ona pogisa uma loa lea o le lalolagi. Ae e sau, na o le pau le malamalama o le a faasau i luga o lona sa tolu o le a mumu mai luga i le lagi. Ae sau i o le a o le a malamalama mai luga i le lagi. Ae sau la i vaega e lima foi e le, i ona manua o ina la a faasau ai le malamalama, malamalama ai le lalolagi. Mo ni na, mo se taimi puupuu lava. O le taimi puupuu lena, lea ua tuu mai ai le avanoa ia i latou o soifua pea, ina ia salamo. Mo'i lelei. Ona faatoa afio mai ai loa i lona atoatoa. Ia, e toe tutumae tatou, ua toe fepiitai le tino ma le agaga. O ina la lea e aumai manino i le, i le Tusi Paia ona fai ai lea o le faamasinoga, ona afio loa lea o Iesu ma latou e o i le lagi. Ua toe pi, ua toe fepiitai le tino, le agaga i le tino, a la foliga talavou uma, ia o e e le oo i le lagi, ia e olo i Seoli. O le faaiuga la lena, o le o mea ia tusitusia ia ou te talanoa atu ai. E a foi o lo o maua pea ia faamaumauga, ae taua le itu lea, ona e toatele tagata e i ai le mafaufauga lea sa e taua. O le tele o nei mea lona uiga ua laka mai le faaiuga o le lalolagi. A o au ia, ou te talitonu tele i mea ia na ou faitau ai, e le i taitai lava oo tatou i ai. A o le tulaga la lena e taua, e i ai le, le mea foi lele o le fia talanoa atu ai. I le tele o taimi ia e pe faafuasei ai, pei e vave lava le fesootai atu o tagata, ae se i tuu mai pea sina avanoa e faauma atu ai, e tupu loa le mea lena ua manao loa e faauma, ae le lelei le faamuta foi lea, ae le i maea atu ia manatu ia e a foi lea e lagalaga. Ona atoa ai lea i le faafofogaaga foi a i latou o lo o o lo o faafogafoga mai. Malo lava. Ia, o, e tele lava le feeseeseai o taofi. Moi lelei. Ia, ma o uiga lena ua tatou masani ai. Afai na matua tele le eseesega o le tatou Alii ma le au ositaulaga sili i lena taimi, a o mea o lea e fetalai atu ai le tatou Alii, o la e i totonu o valoaga a a Isaia ma isi. Ia, o ai la tatou e e avane ai ia nei tagata e oo i le taimi na afio mai ai Iesu, o tele lava tagata e tetee. A. Ia, a o lona uiga a toe afio mai foi Iesu i le taimi lenei, e tiga ona fetalai mai Iesu, na ou fai atu e faapea, ae ua ese foi, ae le talitonu lava le toatele. A. Moi lelei. A o le tulaga la lena, aua o le mea nei, e tupu pea i lou mafaufau, pe aisea ua 40 ai ia Ekalesia Kerisiano i Samoa. A. O le tali, e le o, e le fia talitonu le isi i le isi. A. E le fia talitonu le isi Ekalesia i aoaoga a le isi Ekalesia. Ia, e leai se tatou tala e fai i lena mea. Moi. Leaga o le aiatatau lena o lea ua aumai i lalo o le faavae o le, o le, o Samoa. Pule lava le tagata ia na ia talitonuga. Moi. A o lenei la itula afiafi, ia, momoli atu le faamalo, e foi le agaga o le faaeteete i nei ituaiga mataupu tatou te talanoa ai. Moi lelei. Aua e i ai lava tagata e le fia talitonu. Moi. Ia, o le latou lava lena ia tatau. Ae a sau loa le fesili ou te tali atu lava i le mea o lea ou te iloa. Ma ou talitonu i ai, o mea ia e lelei mo Samoa. Leaga o mea ua leva ona matou ola ai ma faatino i le matou taimi. O le vaega o le, o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Ia, o le faaiuga lena o le talanoaga, a i ai foi ni upu ua lape, ia, vaatele ia i finagalo e faapena o le tatou polokalame ia, e le o se polokalame e finau ai le sao ma le sese, pau lava le mea, o lena e te fesili i lou fia malamalama, o lea ou te tali sao atu lava e tulaga e pei ona matou iloa, o le mea lea na i ai Samoa i le matou taimi. Malo. Ae faamanuia tele e le Atua i lenei afiafi ma le malologa i aiga uma, ia alafai mai le taeao le manuia, ia ae viia ai pea lo tatou Matai Sili i le lagi. Soifua ma ia manuia. Malo, na le lau Afioga i le Taitai Sili, ia, na se tamai mea laitiiti, ia, leaga o lea ua uma le... Ia, ae faafetai mo le avanoa, ia, manuia foi lenei vaiaso. O lea ua tulai mai le tatou taimi, toe 2 minute ona ta lea o le itula e 7, sini Ausetalia. O le tatou talatalanoaga lena ma le Afioga i le Taitai Sili, ia talitonu o le a toe faauma le vaiaso lea tatou tala. Ia, e le manaia foi le mea lea o le talanoa le afitusi e pei lava o masani ai le tatou polokalame ma le Afioga i le Polofesa ia Afualo, ia ae pei o tatou lava na amata mai i tatou sagai i tatou tatou video ma le Afioga i le Taitai Sili, ia ae Mike, ia mai se viiga o le Atua e momoli atu ai foi alofaaga i le Taitai Sili faapea foi i Vaega Faaupufai HRPP, ia alo mai loa e saasaa, e talitonu foi ua leva ona e faafogafoga mai. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso folau hoʻi e le tuʻua ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. Le alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai ia Saint Faustina. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau ina e le i faafuave tana filifili ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasale mau sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuia na e oo i le faavavau. Iesu alofa ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe. 4 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini Ausetalia. Malo le faafogafoga mai le mamalu o le tatou atunuu. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuonaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, a o le aao taumatau o le Digicel, aua le faalauiloaina o ana auaunaga eseese e ono agavaa ma faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu, aemaise lava le tului o paleni o nai aiga i Samoa, valaau mai ma le valaau atu i se tautaugofie, a o le faaaogaina foi o ana upega tafailagi ma le tele o nisi auaunaga mo tatou. E faatalofa atu ai agaga faaaloalo i lau fetalaiga Mulitalo, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima. Ia, lenei ua tatou taunuu mai i le masina faaiu, malo le tautua atunuu Mulitalo. Ia, malo le tauatai, malo foi le tauasa. Ia, malo le folau. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina le Tupu, le Afioga ia Toleafoa. Paia foi o le tatou laulau i lenei afiafi, ia, e muamua ia ona matou faatalofa atu, paia o si o tatou atunuu, ia, paia foi i fale atunuu, aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, ia le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia faapea foi le tatou motu i Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Ia faapea foi Auvaa o Tootoo, ia Malie Faatui, upu lava le Laau na Amotasi ma Tama na Manuatele. Muamua ia ona matou faatalofa atu i le paia o auauna a le Atua, ia o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga. Ia, malo le soifua manuia, malo le tauatai i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo foi le soifua ma le lagi ma Mulitalo, talitonu lava o lo o e pisi lava, na e pisi mai foi i le la vaiaso, ia matou faalogologo atu, ia ne toe maua se tatou mafutaga la vaiaso. O lea foi e faalogologo foi e matua e pisi foi i lenei vaiaso. Ia ou te iloa ia le tele lava o fetu ua uma ona tuuina atu ia te oe, ia o le tele foi lena o lou pisi, tele ou taleni, ia malo lava. Malo le onosai, malo le tautua. Ia, a o le tulaga o lenei aso Mulitalo, ia, Ia lava. Ua aumai lau fetalaiga i lenei itula. I. Ia, e muamua ia ona faamalulu atu, e saolele le saunoaga. I. O le vaiaso lea na toanai atu nei sa pue ai le matou 7 aso o le pesepesega mo le tatou faamoemoe a le Ekalesia i Magele, ia i Niu Sila. Ia, o lea sa faitonu ai i le afiafi lea. Ia, ae ui lea, ia ua le ogatasi le futia ma le umele. A o lo o manuia mea uma vaeane le saunoaga Toleafoa. I, malo lava. Ia, i ai se isi tulaga, pau le mea sili, foi le viiga ma le faafetai i le Atua ua maua le tatou mafutaga. Ia, a lea faalogologo atu foi ma faalogologo atu foi le mamalu o le atunuu, ia, ua na tau vaivai mai lou siufofoga i le amataga, ia, a lea ua uma le enu ua toe malosi. Ia, ua aumai le tau ina. Ia, o lea ua sologa lelei lava lenei aso. Faafetai i le Atua o lea ua foi ua lagi lelei. Aua o le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia pei o lea na feagai matou ma Mafuie, ia Mafuie ma Timuga. Ia, o lea la na faapea o le a toe faasolo Timuga. Ia manatua foi o le taimi lenei o le louloua o le tau. Ia ui lea, o lea lava ua lagi lelei le faaiuga o lenei vaiaso ma le agaga faaaloalo. I le a se tala mai i le mafuie lea na lulu, kau aafia ai tatou Sky TV ma mea faapena, po o le a okay ia? Faafetai Toleafoa, e pei la o le taua lena o le tatou satelite lea e faaaoga. Manatua foi o le satelite lea e le aafia i, ia, e ma e lelei foi ona faamauina. Ia, pei o le tulaga, e le i ai se aafiaga. Leai se aafiaga. E leai se aafiaga i le vaega lena. Ia, ae pei lava o toatele o le atunuu, ia, o lapataiga lava ia, ia sa i ai foi nisi sa faapopoleina ai. Ma le agaga faaaloalo. I, malo la. Fai sina malosi aua o lea e vaai atu e 6.9 a. Ia, e Pe a saolelei fuafua i le saunoaga. 8, 8 ma ona tupu lea na oso le tsunami. Ia, koe, a, e le toe mamao lava. Ia, sa, le a le lagona sa oo i lau fetalaiga Mulitalo? Fefe pe ua leva ona e tapena? Faafetai. Ou te i ai tonu lava i le taimi lea sa lulu ai le mafuie lea o le lea e toeitiiti lata i le 8 ma tupu le malosi. Ia, e i ai la le matou fale tuai sa i ai i aso ia i ato ia. A oo ina lulu, ua ou te iloa lelei lava le lulu a le fale i le taimi lea sa i ai le tsunami muamua. Ia, a i ai la le taimi e toe tupu mai mafuie i luma, afai foi lea e lulu, ia faapea loa le tala, a e le malosi. E le malosi lea ua tailoa le. Ia, a leaga la o le matou fale fou lea na i ai nei, ia faigata la na iloa le tulaga lena. Pau lava la le vaega na faatalitali ai, ia pe i ai se lapataiga. Pe i ai se lapataiga. Ia, ae e i ai lava le popole, e i ai lava le popole. Ae faafetai la leaga o le mea lea sa matou i ai, ia o lea ua e leai se mea e popole ai i mo tsunami ma tulaga faapena. Ia, a o le mea lea e popole ai, e alofa foi lea i nai tagata o si o matou nuu i Vaiala ma nuu ia i Talafatai Moataa ma, ia, ma Vaimauga. Aua e pei o le mea lea e i ai, ia, e ne i te i ua tupu mai se tsunami, ia ona aafia ai lea. Aua e pei o le, na aumai loa le lapataiga, ua i ai le tsunami, ia ae pei o le faagasologa o fasitepu foi lea o le warning, ia o le advisory, what, ia, ma tulaga o lo o i ai. Ia manatua la tatou, e vaai atu loa i le igoa o le tsunami, ia, po o le a la le ituaiga faavasega e faavasega ai, e tsunami loa, ia, e popole. Ia, e faafetai ai i le Atua, ia, e leai se isi, aua o le mea lenei o le popole Toleafoa, e vave ai foi na faaletonu ai le soifua. Ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Ia, e aoga foi le fesili atu e, leaga lea e faalogologo foi toatele foi o nai paaga ia le fale o Vaimauga, ia, fia maua atu foi se feedback ese mai ma latou ma latou aiga. Aua e tupu le mea faapenei, leai lava se isi e le vili i Sapoa ma Poua mai. Ia, ae ua lelei. E i ai nisi mea e te manao e faalauiloa mai i tatou fale Vaimauga, ta te lio i le ta mataupu masani. Faafetai Toleafoa, leai o le vaiaso lenei o lea e faamaea ai le tele o laugatogi, aemaise foi ia faauuga aoga ma tulaga o lo o i ai. Ia pei o le tulaga lena. Ia lea foi ua pei lava o le vaiaso mulimuli lenei, ia lea ua lalata foi i le Kerisimasi. Ia o le Kerisimasi lea ua foufou i ai, ia ua amata foi ona faasolo ia pati ma fiafia a le toatele o le mamalu o le o aoga, ia aemaise foi kamupani, ia foi lele i fiafia o le faaiu o le tausaga. A o nisi vaega, ia pei o le agaga faafetai lava o lea e maua le ola ma le malosi ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Ia, o le a ta ola ta polokalame Mulitalo, tulaga masani foi lava. Ia, le i maua se ta avanoa lava i aso ae saunoa ai ma fetalai e tusa ai foi ma tulaga o tatou le tatou faalauiloa ma tulaga sa gata mai i le vaiaso na tua atu. Faafetai, faafetai tele lava Toleafoa. Ia, pei o le tulaga lena mo tatou, ia o lea sa i ai tatou results, ia fai foi ona maua mai mo lena vaiaso ua tuanai atu. E i ai nisi o vaega e a foi e fia faamanino, lea foi ua uma ona logo le mamalu o le atunuu, ia ina ia i ai nisi ua manumalo. O le toatele o tatou results, ia o lea e manumalo ai nisi o le mamalu o le o nisi o tatou uso o le Pasifika. Tatou uso mai le Pasifika lea e tele na manumalo i le i tatou sei ia na i ai. Ia ae o le faafetai i le Atua o lea e maua avanoa e manumalo ai ia nisi o le mamalu o le atunuu. O tatou results o le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia mo tatou ai i le o tatou tupe ia sa i ai, ia mo Ausetalia, ia o lea e $30 lea sa lafo mai i Samoa nei. O lea ua manumalo ai tatou le $500 Ausetalia. $500 Ausetalia. A o le numera lea sa lafo mai ai, o le 722 3429. 722 3429. A o le tatou numera Ausetalia lea na lafo mai i ina, o le 61 297 495 161. 61 297 495 161. Ia, o le tatou numera lena i Ausetalia. O lea foi la sa i ai le mamalu o le tatou atunuu, lea na manumalo i le $300 Ausetalia. O le suafa lea i luga i i, o Ieremia Kaleti. Ieremia Kaleti, o Kuiniselani la lea ua manino. ia lea sa aumai ai le 805, lea la ua manumalo i le tatou $300 Ausetalia. Oh. Ia, o se tala fiafia lea mo tatou. O le tala fiafia lena mo tatou o lea ua i ai nisi ua manumalo, ia i tatou sei ia. Ia afai e 500 ma le 300 Toleafoa, ia, ia se tupe laitiiti lea. Aua o le tupe lea e lafo mai ai le credit nei, ia a lea foi e maua ia le avanoa, ia e mafai ai ona manumalo, ia mo tatou, aemaise le agai atu foi lea e tasi le vaega e lafo mai, ia ae uma toe fanau mai ai nisi, ia nisi seleni ma faamanuiaga. Ia pei o le tala fiafia lea mo le mamalu o le tatou atunuu. 300 ma le 500 e le se tupe laitiiti. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava. O le 300 la lea o luga i Kuiniselani, a. Ia, a o le isi la lea ou te vaai atu o le numera a matou nei i New South Wales, a. Ia, lea e amata i le 2, a, o matou le amata i le 2. 9 7 4 9 5 1 6 1. Ia, lona uiga la ua manumalo matou tulua Kuiniselani, a Mulitalo? Ia, matua e alu 500, ia, ma 300, ia, ai faavasega ifo i ina le, ia le tulaga o lo o i ai. A o le a le 850 lea na taua lea i Kuiniselani? O le tupe lea na lafo atu. O le 805. O le 805 na lafo mai. Na lafo mai. O le tupe, manatua foi tatou tupe lea e lafo mai, e le gata i le credit, ae mafai foi ona lafo mai le seleni. E $30, pei la o le o le tulaga lena o lea sa lafo mai lona uiga $30 Ausetalia lea na manumalo i le 500, a o le 805 lea na lafo mai, a o le manumalo i le 300. Ia, e aga eseese lava le alofa o le Atua, pei o le o le tulaga lena mo mo tatou. Ia, e lagona ai lava le agaga faafetai foi lea i le mamalu o le tatou atunuu, ia, i le lagolago mai, i le lagolago mai i le le tatou faamoemoe lea i ai, ia e tusa ai foi mo le agai atu i luma. Ia, e le iloa lava le laki. E o le taumafai lava e lafo mai seleni. Lafo mai lava, aua e leai se tupe e aveesea mai i le taimi e lafo ai Toleafoa. Tusa la e lafo mai lava lau seleni i inei, ia, mo lou aiga, a la foi ua e agavaa i le sei. Pau la le tulaga, ia $30 pe sili atu, $30 Ausetalia, pe sili atu. Ne i te i ua e lafo mai tai $10, ae uma ifo leaga ua talo sole le maua le matou laki. Ae le iloa, e leai, o le $10 e le taulia le tatou sei. E le taulia. Pe 10 pe ke foi e tago lafo mai. $29, 99 sene. E leai, e le taulia foi. E le taulia. Malo Mulitalo. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, tatou ia e le toaga e lafo tai 20, e leai, e 30, ioe. Ke ua faapea e lafo le 20 ae galo ia oe, ia e le o alu oe i totonu o le sei seiloga e oo i luga i le 30 na i luga. Ia, o le manaia le le afina le tulaga lea. O le isi la mea, ia se i fai mai se tala po ua aumai tatou credit masani, Mulitalo. Faafetai. Faafetai Toleafoa. Na matou agai i Savaii e faatafafao nisi o le matou aiga i le aso vaiaso lea na tuanai atu nei. O le tulaga lena na ou iloa ai le toatele o le mamalu o le atunuu o lo o faaaogaina le tatou auaunaga lenei o le tatou credit. Ia, e eseese uma tulaga, o isi e faaaoga le tatou plan foi lea e maua ai le data foi lea e fesootai ai. Ia o isi foi e faaaoga le tatou plan lena e mafai ai ona vili pe lafo ai, lafo fua ai ia tau tusitusia. A o le fautuaga lava ia mo le tatou polokalame, taumafai e download le tatou app lea o le My Digicel app. O i ina o lo o i ai lava ia tatou vaega lena, faataitaiga e i ai le $13 o le matou premium plan lena e i ai, e mafai ona maufua ai minute e vili ai i fafo, ae maua ai foi 7 aso e te vili fua ai i le isi telefoni Digicel ma lafo ai se au tusitusia. Tusa lava pe te lua nonofo faatasi i totonu o le taavale, ia e mafai lava ona e vili ai i le isi talatalanoa ae e fai fua. Lona uiga e talanoa foi lea, ia e mafai lava ona e vilivili ai i se isi telefoni Digicel. Ia ae 7 la aso, ae na o le $13. Ia ae faapena foi la ia le vaega na o le data, e mafai foi ona i ai le $20 ia faasolo atu i luga tatou gigabyte na i ai, e mafai ona faaaoga ai. Ia, ae pei e pule lava Safune i lana filifiliga Toleafoa. Malo. Ia, e faaaoga tatou app lena a le Digicel e faigofie ai ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, ta see atu i le tatou Sky TV. Faafetai Toleafoa, tatou Sky TV o taaloga, a. I. Ma le taimi lenei, o lea ua toatele ia nisi o le atunuu o lea ua maea aoga i fanau. Ia, o le aoga lea o le Sky TV, ia lea e i ai ata e talafeuga lelei mo le fanau. A o le taimi lenei, o lea e faasolo le tatou ipu o le lalolagi o le soka. I. Ia o le soka lea e i ai, ia ma le tatou taitoafitu. Taitoafitu lea e Ia lea na manumalo tatou i le au o le Argentina lea i le taitoafitu lea e fai i Afelika. Ia a o le soka lea e i ai, ia, e momoli foi le faafetai i le manaia foi le toa o soka. Ioe. Toeitiiti lava faaletonu ai le isi au lea e i ai. Ia, e pei na o le taimi lea sa taalo ai le, ia le tamaitiiti o Tim Cahill foi lea e i nei. Miki Salailua. Ioe. Nuu a inu. Ia, o le sui lea o le kapiteni a Ausetalia. Ia, pei o le, o le tasi lea vaega sa maualuga ai le au, a ua manaia lava le au Ausetalia lea i ai. Ia, lea foi la ua maimoa atu le tatou a, le ipu o le lalolagi a le soka, a le FIFA. Ia, vaai foi ma le alofa i nai au tetele ia, pei o Brazil ma, ma au ia i ai. Ia, ua pei lava lea ua soka atu ai ma le isi toeaina e le i soka i le olaga atoa. O le aoga lena o le tatou Sky TV lea i ai. Ia, o le matamata atu e le gata i lakapi, ia aemaise foi ia, ia ata faasolo foi lea. Ia, a ua talafeuga lelei foi ma le taimi lenei o fanau. Ia, lea ua uma mai aoga ae faaaoga e ata komi e mapu i ai ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Ia, lea ta see atu i tatou GPS, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, tatou GPS, ia, o le tulaga lava lea mo le faagasologa foi lea, ia, po o fea le mea o agai ai taavale. E vaiaso na tuanai atu nei, ua i ai nisi o le o matou a uo ma tagata e masani, ua tausaili mai ni taavale ua ua leai ni taavale rentals. A, ia, po ua i ai taavale, a ua le talafeagai le paketi ma ma le a foi ma le faasoa. Ia, ala o le taulogologo lea i ai, faatau taavale. Faatau ia, ana tuu ai lea o le GPS, ua o le toatele lava na o tamai taavale ia ua i ai nei, la ua faapipii ia, ia tatou GPS. Ia, e mafai ai ona iloa po o fea le mea o agai i ai. E foi tatou taavale lea i le camera, ia e mafai ai ona iloa po o fea le mea o agai i ai. Ma iloa tonu le mea o lo o agai i ai le taavale pe o o sao. Ia, ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, malo lava. Ia, se i fai se tala i le tatou atopau tupe Mulitalo. Faafetai Toleafoa. O le taua ia o le atopau tupe. Sa matou malaga lea i Savaii, na oo atu i Savaii, ua i ai le taimi ua faaletonu le card foi lea ua, ia, ua galo po ua tau le lelei foi lea e faaaogaina ai le masini. A o le atopau tupe lea, ia, na mafai ai ona na tala ai le seleni. Ia, o le faamama avega ia, aua e i ai faleoloa, e mafai lava ona totogi sao lava i lau atopau tupe ia, ia so o se vaega. E faapena foi la le tatou cash power, ia, tasi lena vaega o lea e i ai. Ae a lafo mai lau tupe nei i le afiafi, pe faataitaiga o le tatou promotion lea e faagasolo, e mafai ona lafo mai le $30 Ausetalia pe sili atu. Ia, e mafai ona faaaoga mai auaunaga foi po o le ClickX, ia Western Union ma isi vaega. Lafo sao mai lava nei i le afiafi, e mafai lava ona faaaogaina ma faasoa i lenei afiafi. Pei o le tulaga lelei lea Toleafoa, ese le aoga o le tatou atopau tupe ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia, se i faailoa mai tatou faleoloa afai na le masani lea ua i ai, aemaise lava le tatou Plaza ma mea o lo o maua ai, faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, o i ina i Faleolo e E te agai mai loa i fafo i le itu taumatau, ia, o na i luma, ia, ona e, a foi, agai lea i ai, ia, o lo o i ai le tatou ofisa. E mafai faatau ia, po o se tulaga foi lea mo le faaaogaina i inei, na toe faufautua atu, a fia faaaoga lau tigi telefoni, ia, ia manatu tatala ma le network, ia le tatou tigi telefoni o lo o i ai, ia ona faaaoga lea o le SIM card i inei. Tatou ofisa o lo o i ai le ofisa i Vaimea, le ofisa i Faleolo, ia ma Vaitele, ia faapena foi isi ofisa o lo o i tai Apia. A o le tatou ofisa autu lava lena i le Plaza lena i Savalalo, ia e mafai ona maua ai le tele o auaunaga, ia ma nisi o vaega foi lea mo tatou. O lo o i ai matou telefoni na e faagasolo i le taimi lenei, e i ai le taimi na toe siaki ai pe 249 pe 279. ia ae free le data i le tausaga atoa. Pei o le mea foi lea e maua fua faataitaiga e i ai ia 10 pe 20, ia e i ai lava data faapitoa foi lele e free, ia e mafai ai ona faaaogaina i le tausaga atoa. Ia pei o le tasi lena vaega e faamama avega foi mo le mamalu o le atunuu e malaga mai. E mafai ai ona faaaoga, ia e mafai lava ona e sau faatau sau telefoni, ia pe te i ua uma loa, ia o lau meaalofa foi lena mo nai o tatou aiga i nei. Ma le agaga faaaloalo. Moi lelei, faafetai lava. Ia ta see atu i le vaega mulimuli lea i le tatou Lava Hotel faamolemole. Faafetai Toleafoa, asiasi atu foi i anapo ma talaatu anapo, ia toatele le mamalu o le atunuu o lo o agai atu i le tatou Lava Hotel, ia aemaise aso ia e fai ai fiafia. Ua e fai tatou fiafia, ia aemaise ai foi le tulaga o le Aso Toonai lava ia, numera tasi lava le Lava Hotel, ua e amata mai lava le tele o happy hour mai le taeao e tau i le po. Ia, a o le toatele foi la o fonotaga ma faapoipoga, ia ma aso fanau. Ia, aemaise lava se faigaaiga foi lea ua maea faauuga. Ia, o le tulaga lelei lena o le tatou Lava Hotel. Ia, e lelei lava le afe mai, ia ma susu mai, a faapea foi e agai mai mo tatou aiga i tua, ia agai mai i Apia, ia afe i totonu o le Lava Hotel e fai ai sina taumafataga. Ia, ona maua ai lea o nisi auaunaga. Ia, e lelei foi a maua se potu e break mai ai mo nisi vaega. Ia, aua o tatou taimi nei, ia, ua tele lava seleni e ave i faalavelave. Ia, e i ai foi le taimi ua tatau foi ona fai se malologa ma maua le fiafia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo lava. Ia, ua ta oo foi i siui i le ta faatalatalanoaga, ou te iloa leaga e nofo foi Olo, ia tele lava o taimi ou te talanoa atu ai, ia tulitamoe lava lau taimi. Ia, o le a le afaina lea. Ia, e i ai nisi mea o totoe, e le mo le ta avanoa Mulitalo? Faafetai ia Toleafoa. Ia, e o vaega uma lava, a faapea o lea e te agai mai ma e taunuu mai i Samoa, ia ona vili lea o le 1, 2, 3 pe a i ai se fesili. A faapea o lea e te i fafo, ona vili lea o le 685, ia ma 772, ia ma oe 4. 685 772, ia ma oe 4. Ia e mafai ai ona maua ia nisi vaega pe fesili ai foi. O la foi e i ai le tatou Facebook lena i luga, e mafai ona e komeni ai pe aumai ai foi se feau tusitusia, ia e mafai ai ona manino atili. A i ai foi nisi vaega e faaletonu, matou te talia so o se fautuaga. E pei o le taua lea na o le matou toe faamanatu pei o le tatou promotion, lafo mai $30 pe sili atu Ausetalia. Ia, lafo mai lau credit $30 Ausetalia i le telefoni Digicel, ia pe lafo mai foi le seleni, le ato tupe, ae $30 Ausetalia e fai faaaoga mai le tatou 3X. Ia, ona malolo lea, ia le tatou faavasegaga lena e mafai ona maua le tatou faailoga $1000, 500, ia 300 ma le 200, ia e uma ifo, ia e tele maua se faamanuiaga faapena. E lelei lava le lafo mai lenei vaiaso, ia e te i lava o le toe vili atu o le Digicel o le vaiaso fou, ia sauni o le vaai lau $1000 lea ua i ai. Ia, e te i lava lea ua toe maua le e se faamanuiaga. Ia, e pei ai loa laia na tau fesili ai le isi au mataupu silisili Toleafoa. Fai mai e fa makoiga o e ave meaalofa. Ia, fai mai se lei e tolu, o le pulu lipago, o le pulu mulu ma le aulu. Ia, e te ua fai atu lei e fa. E fa i le $1000 lea e maua atu ia Mulitalo. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Inu, malo Mulitalo. Ia, e $1000 le malo o Mulitalo. Ia, lelei, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia avea ia le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumolimoli foi a le faafofogaaga a le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi le afioga i le Tamaitai o le Maota, le Susuga ia Inu, o lo o ma faatasi i lenei afiafi, ia aua foi le faafoeina foi o tatou polokalame, aemaise lava le tatou Digicel. Le agaga faafetai, ia faatumulia pea faamanuiaga a le Atua i lau fetalaiga Mulitalo, ia tulaga foi ia ia oe ma le tausi, ae pei foi le nofo a alo, ia e i ai pea ia le alofa ma le agalelei o le Atua e tuliloaina pea ma muaau ma muliauina, ia aua foi taleni ma mafutaga foi o faapena ona atofaina ia lou tagata vaivai, ia e fai ma auauna a le Atua, e le gata i le aganuu, ia aemaise foi totonu o le Ekalesia. Ia o alofaaga le mavae o le lau faalogologo ma le mafutaga nei, o le a taupuai foi le Digicel, ia momoli atu pea ia te oe, faapena foi ona momoli foi alofaaga ia le Afioga i le Alii Pule, afina lea o le tatou Digicel, ia faapena ona faafofoga mai foi. Faafetai tele mo fesoasoani, le gata i fesoasoani lava i le atunuu, ia ae faapena foi le fesoasoani foi i le tatou polokalame e mafai ai ona faatino lenei polokalame vaivai ona o le agalelei o le tatou Digicel. Ia, tatou agai i luma, o le a foi le finagalo o le Atua, maua foi le tatou avanoa i lea vaiaso, tatou toe mafuta ai foi, ae faamanuia le Atua i le vaiaso mulitalo i galuega foi o le a foufou atu i le vaiaso fou, maua foi le avanoa tatou toe mafuta i le vaiaso. Ae tuu atu nei avanoa e faatofa mai le atunuu, lau fetalaiga Mulitalo. Faafetai, faafetai tele Toleafoa. Manatu foi e taataa lua i lou sa, lea ua pau le tino faaliu aua le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia o le agaga foi lea e tasi e fai ai lou leo fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani. E momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i le lua va seelua, aemaise lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi le Afioga i le Tausala i le Susuga ia Eunuu. Ia matou tatalo lava i le Atua ia maua so oulua finagalo, ae faaganaina pea oulua e le Atua Fetalai, ia utupuipuiina pea faafuluina oulua aua le tautuaina o le atunuu i so o se faiva ma se tiute. Ia momoli atu foi le agaga faafetai tele lava i le paia o si o tatou atunuu, ia paia i ao sinasina i tama ma tina matutua, ia aemaise foi le lavaloa, tainane le paia o le aufaigaluega a le Atua, ia o lo o talafauto i so o se fatafaitaulaga, ia i totonu o Ausetalia po o so o se vaega lava o le kelope e maua ai le tatou polokalame, ia e momoli le agaga faafetai. Talitonu o lea ua lalata le vaivaa ua api foi le uli, toe o nai aso ma e nai itula ma taimi, ia ona tatou aulia foi lea o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia ae lelei o le vai o Sina, e manuia tele foi le pulega ma le tatou kamupani o le Digicel. Ae talo soifua le vaiaso fou, ia tatou toe fetapa'i lea i luga o le ea i le ola ma le malosi. Ae manuia tele faiva ma tiute o lenei afiafi ae faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Ua afa tonu nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou pokalame na ma le Digicel, fetalaiga ia Mulitalo. Momoli le faamalo ma le faafetai mo i latou uma o e ua faamanuiaina foi i pokalame a le Digicel, ia aemaise foi i latou e le i maua lava se manuia, ia faamalulu atu foi, ia ae aua le fiu e gofie i top up le tului paleni a nai aiga, $30 agai i luga le mea lea ua oo i ai tatou, ia maua le faamanuiaga $500 Ausetalia, ia po o le $300 Ausetalia, lea ua faamanuiaina ai foi susuga i si vaega sia sa toaaga sa la i le vaiaso ua tea nei. Ia malo le onosai, ia ae talitonu, faafetai foi i tou agalelei, Digicel, pei ona gapatia ai foi le fetalaiga ia Mulitalo i tatou polokalame i Aso Sa taitasi. O le tului lava o paleni a nai aiga, o lau foi na lagolago mai le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, pau lea o le tatou lagolago malosi, lea e lagolagoina lenei polokalame, ia e ala i le tinoitupe, ia aemaise foi o le agalelei mai o le mamalu o le atunuu i nisi aso, ia viia le Atua. Faafetai i tou alolofa mai le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, faapea foi le afioga ia Lauofo, ia, ia Ia Vui. Vui Niko Lauofo, ia faapea foi ia le faletua ia Moli, faafetai mo le faamomoli o le Kerisimasi, ia lea ua ua Tai lava Moli. Ko ikikiga manaia lea o nisi ia te outou le mamalu o le atunuu. Aemaise le faletua ia Moli. Ioe, ia o ai ea lenei polokalame e gapatia ai le mamalu o le atunuu i tupu ma ee, ia o ai ia maua o le a gapatia ai, ia e faafetai tele. Ia le Atua pulepule tele faamanuia ia te outou uma o e o lo o agalelei mai pea i le tatou polokalame e ala i so o se mea, tupe o faamomoli, meaai, mea uma, faamanuia le Atua ia te outou uma. Pese la lea mo le fetalaiga ia Mulitalo, ia aemaise foi ia le, ia le tatou au faafogafoga Toleafoa. E le sau le tatou pese Ia tau faauma atu au chocolate mai mai ia Fotu Fotu i Manu ia ma Baby Fred and ia Hawaii ah. Ia lea ua afa lau ah amata le polokalame o ai ai le lava e. Pena foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga e pei ona ou taua muamua o tupe, o meaai, o lavalava, o sei, o ula, o mea uma ta te le mafai ona ona na laulauina le tou agalelei ma le tou alofa i le polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua faatutumu e le Atua mea ua faagaogao ona o le tou agalelei mai. Ia o le pese lea mo outou uma. Perofeta o le feagaiga tuai. E upu lea ua liu tino tagata. Na poloia mai le amataga. O ia lea o lou olataga. E matala ai ona taga. Tatou Haleluia, Paviia o ia, Iesu le Mesia, le taga na valoia, Ia manuia lau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. Tatou Haleluia, Paviia o ia, Iesu le Mesia, le taga na valoia, Ia manuia lau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. O le auro, le mura ma le pulu lipano, Le aupakoi ua faaaloalo Ia Iesu i le fale povi tutulu, Ae lilo ai o ia lava o le tupu. Samoa o le asau mea alofa. La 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 la. Ua saunia mo lou faaola. Ae ua na o se pese ua ou fai. Pese pese ua ou fai. Fatou te aualofa ai. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus. Happy Happy birthday. Happy birthday, Jesus. Happy Jesus. Happy birthday. Happy birthday, Jesus. 22 minute ua tea a toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, o le viiga na o le Atua, pesepesega o le Kerisimasi mai le aufaipese Katoliko i Taufusi, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o lea e tau fesootai atu le tatou laina i le hero, tatou hero, ia aua foi o nisi o lipoti i mea o tupu o le a tupu mai Samoa. A Toleafoa, o lea la ua ou te i lou vaai atu i tusitusiga i luga o le matou vaega, matou au tusitusi. Ia, ua faasulu mai foi e Lupelata ia le ulu o Tiumalu Mataia. Oi, sorry. Kalusia aua ne i tau ai timalu lea tatou vaega. Ae o lea la ou te fai te tilotilo atu. A lea mea o te ua faasulu ai. Ioe. Fai mai ia le ia le ia le ia le finagalo o Tiumalu ma Tai'a. O le leitio lea e sa'o lava i Seoli. E lona uiga la, a, ai la na faalogologo loa ia le, le, le afioga ia Tiumalu ma Tai'a ina ua faamalamalama mai e le afioga i le Taitai Sili ia le 3 aso pogisa, a, a, lea la na sau loa le faamamaga na, a, ia ika loa, a, aua o tagata nei, la ua latou iloa e latou ia mea e o i ai. A Tiumalu a whina le a Mataia, ia aua te popole, e le tau faailoa mai fua lena tulaga i le mea e te afio ai pe a oo i le taimi e te tuua ai le Malo. Ioe. Ia na ua iloa atu, la foi ua iloa e si o tou aiga le mea e te agai i ai. Ia na ua e nofo lava oe ma fofoga mai luga i le Ia lea ua faalauiloa atu i luga o le tatou polokalame, o le mea lena e te susu ai, e te alu sao lava oe ia i Seoli pei ona e taua, pei o le tala atu lena Ainuu. Ia ua ou toe manatua ai la le tala lea i le ave taavale foi lea, le ave taxi, ia ma le faifeau. O le faifeau la, o le faanoanoa tele le faifeau, pe ika le faifeau, e tamaloa le ave taxi lea. O taimi uma e sauni mai le faifeau e laalaa mai foi lea i lona maota o le a sau e alu i le falesa e falelotu, ae oo atu loa ma le ave taxi lea, fai i pau. Ma tau le foi la a i pau o le taavale pe asu foi lele i luga. Ia o le mea ua taulai uma mai lava le vaavaai a le aulotu a le a le faifeau lea ma le faifeau i le tamaloa lea. Ua oo i le isi Aso Sa, o fai lava lena, faai pau i luma o le falesa o le faifeau. Ia, e te i loa, ua maliu loa le faifeau. Ua maliu la le faifeau ua alu la le faifeau i le la. Ia, o atu loa lea lea faapea mai loa lea o le tamaloa le faasoasoaina le maota i le lagi. Ia, tama, ia, ala la ae i, e i ai la nofoa na e faatalitali ai foi la le maota. Ala la ae i. Maota i le lagi. Maota i le lagi. Ia, atu loa lea. Maota lea e fai mai ai mataia ma. Ia, fai mai loa lea lea o le tala o le a foi o le faifeau, nofo ai i ina faatalitali. Ia, pe 2 aso faatalitali le faifeau, ia, i se toe, i se toe tala mai a le, a le agelu lea e vaaia le faasoasoaina le nofoaga lagi. Ae vaai mai loa lea o le faifeau, laalaa atu ia, ia le ave taxi, ave taxi lava lea ona fai ma faatiga loko i le faifeau i le lalolagi nei. Ia, na ona alu atu lava o le ave taxi fai mai loa ma le tala a le, a le agelu lea e faasoasoaina nofoa o le Malo o le Lagi. Sau, sau sao loa oe i totonu. A. Ua tea i ina ia le, ia le faifeau, lea ua lua ona aso i i, a, o faatali pea le, se, se, se saunoaga a le agelu. Fai mai loa ma le tala a le faifeau, faatali, faatali lava la agelu. A. O le ave taxi nei, o lana galuega e fai i aso Sa uma, faai'i pau i luma o lou falesa. A. Tala lea a le faifeau. Tala lea a le faifeau faitio a le agelu. Faai'i pau i luma o le falesa, faai'i pau i luma o le falesa. A lenei ua e fai mai e maua le nofoa o le faifeau i totonu o le Malo, a lea ou te faatali i so'u nofoa. A. Fai mai loa ma le tala a le agelu, tama, ke masalo e tele ni agaga na faaolaina i le faaiiga o pau. Ke masalo, tele ni agaga na maua i le advertising nai lo, nai lo lau lauga. A. Tusa la le uiga o le faamatalaga, a, tele ni tagata na talatalanoa ai le advertising lea e ave i le Atua, a. Ioe. E alu le advertising ma talanoa le tagata ma taumafai foi le, a, Ioe. faamalamalama ai le talalelei nai lo le lauga o le faifeau lea. A, pei o le uiga la lena o le mataupu silisili lena, a, e tele atu tagata na liliu e le, a, na liliu e le taxi lea, aua lana, ia, ona la ua mafaufau le faifeau ia ma le aulotu, a, aemaise le faifeau i le ii o pau. A, ae le o vaavaai pe, a, tai pei la o le mea lea ua maua ai mataia, a, pe le o mea la ua maua ai mataia. Mataulia la. Ua fai le faamasinoga a mataia e le. Fai mai nei matai, oh, o le polokalame la lea, e latou alu sao i Seoli, a. Ia faapea la te la ua oti Toleafoa, a. Ae te i la ua muamua oti ia whina lea Tiumalu Mataia. La ku loa lea Tiumalu Mataia nofonofo mai o le gate lea po o le mea lea te fai mai. Se i maua se avanoa i totonu tai pei o le falemai whina la ua tumu nofoa, a. Se i maua se, a. Ia la ku loa lea o whina lea o Toleafoa, ia faapea loa lea o le tala whina lea a le agelu, ia, sau ia, ia, o oe lea i le maota viiga, i, Ia ma ia, lea la na ou faalogo ke faia le malu taeao faaleagaga e. A, o lea ua tele ai tagata o le FAST lea ua toe mai i le HRPP. Ma tele ai tagata sa faaseseina e savea ma le toatele o le au faasalau talapepelo ia. A lea la ua matou faalogo atu i le malu taeao tama ma tina, ia sau ia, sau ia lea ua maua lou nofoaga, faapea loa le tala a faiga lea Tiumalu a Fina lea Mataia. Lau Afioga i le Agelu, a, o le tagata lea o le, a, Le vevesi ai le vevesi ai matou. Fai mai lea ma le tala, fai mai lea ma le tala a le agelu, ia malie ia, e moi lava la e vevesi ai outou i lalo, ae leaga o la sa fai le malu faaleagaga, ae le na oe, ae onosai toeitiiti lava maua mai sou nofoaga, a. Pei o le tulaga lena e i ai e, uiga le, e tali atu ai foi le mataupu silisili lena e te saunoa ai Nu'u. Ae fai mai ia Fina lea, Oi soli, ia ua vili mai la le pule a. Fai mai lea se i tau to lana sela, lea faatoa taunuu mai lea sa alu le le afina le lotu a le le afioga i le alii faipule. Ae lea o le a vili i le taimi nei. Ia, malo le onosai i le mamalu o le atunuu, ia momoli foi le le ma maua foi le lavapapale i tatou au tusitusi. I, onosai, aua ne i tele ni tagata e faasulu i lenei po faamolemole. Na ua toe Faatalofa mai le Hiva faamolemole. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata Numera 3, lau Afioga i le Hero o le Polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, Malo lava le soifua manuia i lenei aso. Ia, tatou vasega, patipati tatou. Ia, tatou vasega uma lava ua faatalitali le tatou hero. Lea ua uma atu le Taitai Sili. Ia, lea ua soo mai le tatou hero. Malo le soifua ma le lagi e mama. Malo, malo faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso le tatou Faaola i lenei aso Sapati. E lau susuga i le Afioga i le Faasisina. Tai lava. Ia, aemaise foi le tausala o le tatou mafutaga, le Afioga ia Ainuu. Ia, a ou faalogologo atu lava i le lua fiafia mai ma lua patipati mai, ua ou lagona foi le lototele. O lea la e faaigoa au o le hero ea o tatou. A o lea faatoa ou foi mai tai fai mai le faifeau sa faia le family service o si uso ia Tapunuu le Afioga i le sui usufono. Ia o le ala o le pule o lau uo. O ia o le faipule ua manu malolo, manu malo, o malie le ke o malolo. O kau whamalolo, manu malo, au faipule, o malolo, manu malo, o lea. Ke galue. Fai e le kai kai a e o le manaia le. Manaia le toe sauniga, oi le sauniga faaleaiga o le afioga i le faipule, tumu lava na amata i le 4 i le afiafi. Faaumagei lava ua kaliva. Ia, e le i taitai i latou fia molimau, ia ua faapuupuu foi ona o le taimi. Ia, ae ese le matagofie e fia faalogologo, e le fia uma le molimau, le olaga galue ma le tausiaiga, aemaise le loto alofa foi o lea sui. Ia, aemaise foi lana, lona faamaoni, lona valaauina i lona, i lana i lona valaauina faapolokiki po o le faataitaiga o le Malo. E faipule ese le faamaoni, faamaoni. Sa fai lau tala nei, aso ia o kumalo le HRPP, e le tau suea ni tagata e mai e fai faalavelave pe mea magao ai le Vaega Faaupufai. E tau fekuli mai tagata ma povi, mamoe ma oti. Taimi nei, ia, e fiu e kūkū vavalaau na o nai tagata faamaoni. Ia, o Tapunuu, ia, tasi lea sui e le gata o povi, o mamoe, mai e le tama e fai ai ia, o a lava suega tupe po o mea e moomia e mai fua e se tama, e le faipule. Lona agaga ma lona faamaoni, ma lana mau lava ia matou, tatou faatalitali i le taimi o le Alii. E i le taimi o le Alii mo tatou. Pei ona ou talanoa nei o tau la molimau, a faafofoga foi le tatou au mafutaga nei afiafi. O au lava faipule mulimuli na talanoa ma Tapunuu. Le gata o au faipule mulimuli na ma Matina ma si ona faletua maua ma lou toalua i Niu Sila matou omai ai. Ia, ou taunuu mai le Aso Sa, ae taunuu mai le Aso Gafua. O lea ua toe tomanatu ou lou manatu, pei lava sana faamavaega na fai mai ai na ou taunuu mai. O sana faamalosiau. Na taunuu mai loa i le uli, ou te iloa e le i atoa se itula o le fale valaau mai. Oi, o a au mea o fai? Ia, o lea foi e le i taua ma le fale sa utai sa ou alu atu i lau feau. Fai mai loa lana tala, vaai oe, ia e faamalosi. Aua e te solomuli i le mea lenei leaga o lea e saili mai le Atua, o lea e faamamaina. A. Tusa o lea o lana tala, o lea e faaaoga le faapalagi ia cleansing. A. Lea e faamama le tatou pati. Aveese ka te tatau ona aveese. Ae e loko tele ma e, ma e figau i taimi o le alii mo tatou. O le mea mulimuli lea. Le aso Gafua, o le vaiaso na tea nei. Ia olo le aso, ia o po loa le aso Gafua o le taeao o le aso Lua, ia e valaau le Atua i lana auauna. Ia o le uiga o lau tala, ou alu atu lava i ua valaau mai, ua alu loa i tua i le falemai. O atu ua le iloga le mau mafaufauga e oso mai i lou lenei mea ua tulai mai, aemaise foi faatoa o ese atu isi sui. Ae ou oo i le falemai ma ou vaai o taatia mai, e toe aumai ai se feau faamalosiau faalototele e te au. Aua te faavaivai e ma faamalosi lea ua alu faigata e tuu atu faalaolao lea mo le tatou Vaega Faaupufai. O le ala la lea e ese lou lototele ai. Fai lau lau molimau lea i le aso nei le ia o faafofoga foi le tatou au tatou mafutaga i lenei afiafi. Leaga e taua tele le sao o lenei sui. Faamaoni lona valaauina ua leva, ia le gata i lea i ana i lana pisinisi, manuia lona aiga, manuia lona fanau, manuia lona tagata. E leai se mea e oo i ai Tapunuu. Lona uiga o le a tau tapena e alu. E tuu mai le tatou, ma lea la lau tala nei i ai, We're gonna honor you brother, pe a matou faamaoni, matou te finau pea mo le tatou Vaega Faaupufai ma tatou faatali i le taimi o le Alii. Ia o le auga lena o lenei aso, e manaia le ia le sauniga faaleaiga o le afioga i le sui usufono. E le la faatoa ofogia fale aumai loa matou meaai o sau loa, ke valaau mai la. Ia o lea faatoa tali, faatoa ai le meaai vaeane lau afioga ma le faafofoga mai a le tatou mafutaga. E pei la ua fai sina seu atu o matou o lea la a tali le sua o lau afioga i le hero. Ia ae. Leai. Leai ua. Se tau i le taimi ua. Tau i le taimi ua valaau mai ai la ua ou sau lava i le fale ua ou iloa. Ia ko hiki lua valaau mai. E le mafai ona ou faatamala leaga e taua foi ki au le tatou taimi. Ia aemaise le faafofoga mai a le tatou au tapuai foi. Ia tatou talatalanoa ma faasoa i lena vaiaso, ia aemaise foi le agai i luma, e le o toe umi le tatou savaliga o lenei tausaga. Malo. Ia, ou te iloa o le afioga foi i le sui usufono, Susuga ia Papalii ia Tapunuu Leanne, ia, e amuia se ua valaau mai ia lona matai, o lo o faapena ona galue, ia, ma tumau ia te ia. Ia, lea ua valaau mai le matai, o lo o i totonu lava i le Vaega Faaupufai o lo o puipuia ia aia tatau o tagata uma lava. Ia, e le gata i lea, ia, a o le finauina foi o le, le manuia mo le lumanai o Samoa, ia o lo o finauina i totonu a o lo o aafia ai. Ou te manatua lava ia Susuga ia Papalii Tapunuu, na amata ana ou faiva mai ai i lenei Minisita i le taimi o i ai i totonu o fina le Minisita o fina le o galuega tetele. Ia, lea la ou te manatua le taimi na fai ai foi le fono ae le i faataape le Palemene. Ia, na saunoa ai ia le Susuga ia Laauli, ia le pa foi na le Petesa sa alu, o ia sa alu e fai le pa, sa i luga lava i le... Ia o matamata la ia lea ma faia ona vega e... Ia, lea la faapea loa le tala a le Susuga ia Laauli, e molimau ia le Susuga ia Papalii, molimau i lea ona tupe aua sa ese le tagata sa teutupe, ia fai teutupe, faapea loa le tu loa i luga ia le Susuga ia Papalii faapea, I, ou te molimau atu na sau Laauli avatu le tupe, ia ae leai ni lisiti na foi mai. Ah. O lea la e pasese atu le susuga ia Laauli i luga i Finale, ia, ae faaaoga ai le igoa o le toeaina Finale. Ia, la la e faapea la e sulu atu loa ia Finale le afioga i le Minisita o Galuega i lena taimi. Ia, o lea sa molimau Papalii. Ia, tulai mai loa lea o le toeaina e le i tofia mai, tulai mai le toeaina i luga fai mai, ia, ou te molimau atu, e sao Laauli sa avatu le tupe, ae le i foi mai ni lisiti. I lona uiga. O le tagata mulimuli ia na talitonuina e Papalii. E matua le talitonuina e Papalii na ko tagata. Ia, o lea la ua faasao na ave le tupe. Ia, a o le sauga la se faamaumauga o lisiti, a, ia, o pei pei ia o na e pau ai le susuga ia Laauli. A, ia. E pei o mea le FAST. Ioe. Pei o mea le kupu FAST. Ioe. E galue se muli o. E lafo mai tupe e afio koe faatali ni talo tupe leai ni mea. E le o se mea fou la, leaga mea ua leva ona fai. Ia, mataulia na muamua fai le pa ae mulimuli, mulimuli a fina le mea lea na tupu ia Molioo. Aua lea ou te mafaufau, o lea ou te mafaufau se i o toe vili tasi ia Molioo, a, pe toe i ai se isi ana malaga e alu ai o e toe lui tasi Laauli aua lea na alu atu ia lou uso i o e lui. Ia, ae lau kuga, ua fiu e faatalitali ae lafilafi. O lea la te, o te fia... E le mafai ona tupu se mea faapena, ko le foa mai E leaga e tatau ona vili ia Molioo, a. Koe taumafai aua lea na e alu i o ma ave au mea fai pele, a. Koe alu koe ave. E mai au mea fai pele ma lou mafaufau ke ala koe e fai sina lua fai pelega, ia, na le pōpō ave na le, le ni mea mo'i, a. Ia, ae maua ai se tupe tele pe 100,000 e ave ma nai tagata pei o le Mapu Fagalele. Lea la sa ou toe faapea se u toe vili tasi ia Molioo i lenei vaiaso, a, po o i ai sona avanoa e alu ai faataunuu, o lea e manaomia e Mapu Fagalele le 100,000, a. Ia, o le mea, o le mea e ke u kupu. O le faatali mai Fagalele, ke o avatu se isi i Fagalele, avatu tuu ai ua le aoga. Ia, lea la lea ou te faapea, se o vili pea ia Molioo, a, pe le alu pe toe foi i Samoa, alu ai toe lui, alu ai toe lui lona faaleagaina o faiga lea o Molioo i luga o le TV i le EFKS. Ia, lea la ou te le i vili ai na ua tau lou mafaufau i ai, ona o lea na tasulu atu Laauli ia ia fina lea Papalii, e aemaise na sana faamaoniaga fina le le uiga le pa lea. Ia fai mai loa le Papalii, ou te molimau atu sa sa avatu sa sau Laauli e avatu tupe, ia ae leai ni lisiti na foi mai. Ia, ua lava le ua lava ma totoe le lisiti e tao atu i ai le kali a fina le afioga ia Papalii. Ia, a lea ua amuia lenei tama, o fina le o Papalii, tele lona sao i le atunuu, amuia foi ia ia nai ona alo, o lo transfer atu ai faamanuiaga uma si o latou tama. A o se tagata foi ou te vaai ai e feluai ma lana kikala e ta ai viiga o le Atua a. Oi. Ioe. Tagata e matua o le o tagata ua tapena ma sauni. O mo maumaga i le aso la foi lea tala. Tagata ua tapena e alu. Sa fai lau tala. Manatua o le camp sili lea na umi le HRPP talu ona faavae mai le tausaga i le camp lea na fai nei e matou 2001 na uma le paloka. A koa la oe na uma le paloka le aso 21 aso o ia Aperila soo mau mei e tulai mai. Ka camp ai lea le HRPP mai ia Aperila seia oo ia Setema, Oketopa. Malolo na ua uma faaigoaga le faatautoa matou e le taape. O le o le ma o le o le o le o lea la fai atu lau tala na fai muamua foi i le matou lotu i le isi afiafi. E le lelei sa moe ma te soo. E moe au kafa e leaga moe na o moe lisi soo ma ma e le mea e tofa ai ia le ma. E po a koa e ola le telefoni ai pese lotu. E moe e faalogologo i pese lotu. E a auala la po o se ke o le fa le vaveao po o le tolu o au fagufagu. Uso, uso. Se kuukuu i lalo le leo o lau telefoni o le le mafai ona moe na. E oi pese lotu se fai mai se faalogologo moe mai faalogologo i pese lotu. E le lau moe. E le gata la i lena. Ae pe ta le lima, ioe, tea le lima e ala i luga sii le kikala, ta le pese lotu. Pese loa ua le toe kia telefoni ae pese loa ia. Fai le lotu. O le mea lea Toleafoa ma Ainuu, e le foi fua le matou camp lea na fai, lea na tou vaavaai mai ai. Mo le mauiga i tau masina ia e tele. Sa matou faamaoni lava ma tulivae i luma o le Atua seia oo ina faatauto matou. O le ala foi lea matou te lototele ai lava, o lea ua ua'i mai lava le finagalo o le Atua. E pei ona ou taua i le matou i le matou fono lea na fai nei i le Aso Tofi. Manuia le fono atoa foi na talanoa ai le toeaina, ae lea na ou taua, o le mea e tatau ona talanoa i ai tatou i le taimi lenei, so o se tagata HRPP, o le tala e tatau ona tatou faia ma le le fefe, e le i malo le FAST i le palota. Malie lava. Malie lava. E le i malo le FAST i le palota. Ioe, aua toe fai lea tala na filifili e le Atua. Se. Ioe, e leaga e le i malo na muamua 26 le HRPP. Na muamua 26 le HRPP. Afai foi la na o le toalua le o 26 i o, e mulimuli 26 latou, ae muamua 26 tatou. Pe ana fua e le faaiuga lea ua aumai nei e le Faamasinoga. A. O le mea la lena e, lea ua amata ai ona tatou, aua lava, aua toe fefe e fai tala. Aua toe faia, toe fefe e fai tala i le taimi lenei. Ia, o le leaga o le faamaoni e pei ona lua saunoa ai foi ma i aso uma, i soli faavae solitulafono. A. Lea la ua tatou faamaonia i i. Lea ua faamaonia i le mea lenei. A. E le toe popole la tatou i le fai o le mea, fai o le tala moni. Le, le Malo le tulai mai nei, solitulafono. Moi lelei. Ioe. E, leaga lea ua tatou iloa e le i, e le i malo le palota. Moi lelei. Ia, lea la na sao lava le malelega a le Ao o le Malo, lea na aumai, toe o e fai le faiga palota. O le manaia le faiga na fai e matou ma le na fai e le Ao o le Malo, o e fai le palota. A foi mai loa o ia malo, mai loa e fai le Malo, aua toe pisa. Ioe. O le mea na manaia, ia, ia o le mafai lava. Ia, ae ui i lea, ae o le mea na taua na mo le matou fono, ma o le mea foi lena lea ua ou lototele lava au ia, ou te le o toe popole i le faiga o le tala lea Toleafoa mai Nuu. Leaga lea e tele tala feaveai solo e sese ma pepelo ma tulai mai. Ae lea lea ua faamaonia e tula i le faaiuga lea na aumai nei tatou, e le i malo. Moi lelei. E le i malo. E le i malo le faiga palota tele. Leaga muamua 26 le HRPP. Moi. Ia, ia. O le aluga lea alu ai ma e pei lava ona tatou talanoa ma tou silafia foi. E le o malolo le HRPP, e le uma mea nei. E le mafai ona faaumaga leaga o lea ma te tua. Lea ua aveese maua e le aoga, ma o lea o le vaiaso fou, ua uma matou go through, matou faasoa ma le loia a QC ma KC mai Niu Sila, ma matou loia, i le vaiaso na tea nei i le matou submission, i le matou talosaga lea o le a ave i totonu ma faafiafiaina ma faamalieina maua. Lelei tapenaga a le loia palagi lea ma tatou loia, ua mautu ma malosi le talosaga lea ua tuu atu nei i le Faamasinoga. Ia, ae i le mea lea ua fai ia maua. Ioe. Ia ma nisi o Faamasinoga o le a outou fofoga pea i ai i le agai i luma. E le pau lea o se Faamasinoga o lea ua toe alo atu i ai le HRPP, leaga lea ua tatou o loa e saili le amiotonu. Mai le amataga, ia leaga lea ua toe faamalosia nei ina ua aumai le faaiuga lea. E tele tagata ua aafia i le faaiuga lea, le gata na aafia ai le ia matou, ma o matou aiga, aafia le tele o i latou sa pule i le Malo. Ia si tama lea Faimalo, Matthew lea na pule i le Ofisa o Faiga Palota. Ia tala na ave ia ia ma lona aiga ma alu ese ai ia, maimau lana galuega ma lana tautua sa faia ma le faamaoni. Ia, o le Failautusi o le Fono, o le Loia Sili ma mau tagata ua le, ua aveese uma latou tofiga ona o mea nei piopio. Ma le talafeagai, o le ala la lea e le toe foi matou tua. Ma e le pau lea o le faamasinoga lea alo atu i ai matou. E oo lava i le ooooga o mea nei. Lea ua malaga le matou uso tapuanua ae ua ua'i mai le tele o, ae aumai lava le mususuga a le agaga ia matou i mea fai. Ioe. E ese le maoae o nei mea tupu mai. Moi lelei. Ioe. Ia, aemaise lava la, o le tala lea si uso ia maua, pau lea o le tasi lea faipule, e alu loa sau mai se makupe ma si toeaina. Ia, afe atu i tai avatu le makupe. E faamalosi atu. Pau lava lea, o Tapunuu e le, pau lava lana tala ia maua ma le Vaega Faaupufai, fai, le a le mea, aua ne i foi, fai mea o au na lagolago lava. Lagolago, o le a le mea lagolago, ia alu atu afe atu avatu se makupe, alofa ia au, na le isi lua totogi. Ese le lelei, loto alofa ma le faamaoni lona valaauina ma le le ala foi la lea matou te le foi ai. E fai nei lau folafolaga foi i ai ia Tapunuu. Matou te le foi lava matou te o lava la lea na e alu ma lou faamaoni ma lau tala faamanatu ia faamalolosi e faatali le taimi a le Alii e oo mai leaga e le sao le mea lea na ala ai ona tatou ese i tua. Ioe. Malo. O tulaga lena. Ioe. Malo. Malo lava i lau Afioga i le Hero le tulaga lena, malo foi le alofa. Malo foi le alofa i le, ia, le uso a pina le faipule. Ia, o se tama foi e le mavae ma au i lou mafaufau i ai. Ia, o le tele foi o taimi ta te e mouagata ia ituaiga tagata faapenei. Ia, e fina le, e toafia ia le, e le o i ai se isi o alo o Tapunuu e ua tau agavaa e sau mo le tofi? Leai, e, o le taimi nei ua talanoa foi ma le faletua, ia, e le o talanoaina lea mea lea i nei taimi foi i si aiga ona o le tulaga o i ai e le i teua si toeaina. Ae aua tatou te popole, e, ua tapena faatapunuu tagata mo le mea lenei. Tapena foi Tapunuu le tatou sui. Faafetai lava. Ioe, ia lea e ufiufi lava manugase le taimi nei. Ia si uma ona faamavae ma le uso i le aso Lua. Ia ma iloa loa se aso o faiga palota, ia o tapena loa lea i ai. Ioe. Malo, ona ua uma, ua uma, ua uma ona tapena foi tagata mo o tatou sui mo lea faamoemoe. Malo. O le a lua, o le a ua faamaonia ia lua se taimi, ia ona lua talitonu lea i lau tala lea, lea ua i ai le tagata. Ia, malo lava. E sui. Ona o le upu foi lena pau se toa, toe tu se toa. Mo. Ia, le tulaga lena, ia, alu ia, ia finali le afioga i le faipule, ia, ma ni vaivaiga foi o le finauga. Ia, momoli atu i luma o le Atua, aua o le mea lena lea matou sa matou finau ai i le matou malu taeao faaleagaga i lau Afioga i le Hero. Ia, sa matou fesiligia le tulaga lea o faapea o lotu foi lea, faalogologo faapea tala a le aufailotu, ia tatou talosia o tatou taitai o le tatou Malo, ia faamanuia le Atua i le la la la. Ia, ae sa taumafai foi mafaufau, e faapefea ona faamanuia le Atua i ni taitai piopio? A, pei o le tulaga lena pei ou te vave lava ona ou toe manatua ia le tama nei, leaga na ou faalogologo ai i lana faatofalaiga sa fai i totonu o Petesa, i le taimi sa sau ai ua avea ia ma ma tagata foi lea e faia le lotu afiafi, se tasi foi o afiafi. Lea la sa ou faalogologo atu ai a o taina lana kikala, ia ona ou iloa loa ia o Tapunuu o le tagata o le Atua lea o le pule. Na na amata ai ai ona ou mulimulitai i lenei tama e oo i ona saunoaga i taimi e alu ai le malaga a le HRPP, fia faalogologo aua e le leo tele. E le leo tele ia le afioga i le susuga ia Papalii, ia ae faatamalii lava le faiga o ana saunoaga. Ia, pei o nai molimau na e lelei foi lava faamatala atu na alu ese lea ma au e sau pea ia manatua pea lenei tama. Ia, lea ta see atu le tatou polokalame i tulaga la ta o sao ia, ou te iloa e tele lava si mataupu lea. Taatia le gasu, aua lea na ou fesili foi i le Afioga i le Taitai Sili, ia le 500,000 lea na folafola e Laauli, o lea ua uma ona ave i o i le Lakapi Liki, ma le miliona lea na ave i o i le Lakapi Iuni. Ia lea na faamalamalama mai le Afioga i le Taitai Sili, e tau loa ni mea faapena i le Susuga ia Laauli, ua tatou iloa lava e refer lava ia King Pelo. Ia, ia, o le a ou le toe fesili atu la, a o le mea sili lea ua uma ona ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili. O lea o le a ou talanoa atu i lau Afioga i le Hero, ia, se i fai lava se tala i le faavae o le HRPP, aua o lea matou faalogologo atu o lea ua aloaia matou ia nofo i fafo. E mafai lava ona e faalauaitele aua o lea matou matamata atu e ke faasolosoloa foi le mea mananaia mea fou. Faafetai. A o le mea taua o lea ua toe faatu le, ua toe faavae le tatou Peresetene, se tagata e le faipule, a, ma le Sui Peresetene ma se Komiti Faufautua la lea e 10 ma le, e i ai le numera e le tapulaa. Ona la, a malaga mai tatou ia i fafo, i sui o tatou komiti mai fafo, ia o latou ona e lavea uma i le Komiti Faufautua lea, pe a oo mai i Samoa nei. E okomeki lava lavea latou e omai loa i totonu i i, pe a fai le fono. Ae o le mea la lea lea na iu fai ai le iuga ma le faavae, o i latou uma la ua i fafo i le taimi nei, ia mafutaga, ia ua avatu le faamanuiaga i ai, ia aloaia uma. Ae o le mea la, o lea e i ai ma taiala, aua e lea na avatu avatu ma taiala, e i ai taiala o lo o faapipii atu i tua i le faavae, ina ia tatau ona lesitala lelei, aumai, ia ma fai lelei ni tofiga. Fai lelei se Peresetene, Sui Peresetene, Failautusi, Teutupe, ia fai se teugatupe i mea masani lava ua outou silafia foi ma ma iloa, ia ona ona faaoo mai loa lea i inei i le tatou Vaega Faaupufai, e lesitala lelei ai ia suafa o i latou o mau tofi ma ma le ia ma le tatou mafutaga, ma le igoa o le mafutaga. Ia ona faapea lea ona alo i taimi uma la e fai atu ai fono, ia e alu sao lava la le Zoom ia ma fono ia i latou o Taitaifono ma Komiti taitasi. Ia a lea ua faavaeina i inei. O le, o le, o le, o le mea lena o lea e taumafai e faama, foi lele, e faamamalu. Ia taumafai o a ni mafutaga ua faamautu i le taimi nei. Ia, pau lava le mea o le logo mai o le tatou ofisa autu, ia o matou lea, o le matou igoa lea, o matou o tofi ia, pei foi o le mea lea na aumai nei i nai isi vaega ia, nai isi lala ia ua i ai nei. Ia lea la ua aumai loa la ua la faamau lelei i lalo, ia ma avatu le faamanuiaga ma notes i lalo i le tatou api, i le igoa o le mafutaga ma i latou mau tofi. A oo foi la i le taimi e sui ai, e faapena foi ona logo mai. O lea foi la ua i ai le talanoaga ma le tatou Vaega Faaupufai i taiala, e fai lava ia aiaiga ia fuafuaga a le vaega ia mafutaga i fafo i lea state ma lea atunuu, ae a oo loa ina malaga sii atu le HRPP, ia e taumafai e o atu loa feiloai faatasi, na ona faatasi le feiloai ma mafuta faatasi. O le uiga lea. A lea ua tele le avanoa o le o lala uma nei e ofi mai i totonu o upufai ma oi o ina ia tuusao mai le fautuaga mo latou finagalo i mea e faalelei ai le tatou Vaega Faaupufai, e le gata i Samoa nei, ia a o atunuu foi i fafo. Ia ma e tele foi la le sao i le i faiga o le manifesti, ia po o sini autu o le Vaega Faaupufai i le agai atu lea i luma i le isi faiga palota. Amata le tausaga fou i tapenaga o a lava po o le a le mea e oo i ai, ia a lea ua amata le tapenapena faatasi ma mafutaga mai fafo. Ia ma saofaga ai foi o so latou sao taua ia i le fatufatuina ma le toe, a o i ai le tatou Vaega Faaupufai, le toe amataina ma le toe fuataina o le taeao fou, i le faamautuina o le faavae fou. Ia, o le mea foi la lea i ai, ia, aua o le Peresetene lava ia, o ia le Taitaifono pe a fono atoa le Vaega Faaupufai. Ia, a o le Taitai o le Vaega Faaupufai, ia, o ia lea e taitaia le Vaega Faaupufai ma Tui Taitai. Ma e o le pau o le suiga lea i nei i le suiga o le Taitai ma le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, ia, a maea mai loa le palota, ia, ona mai loa lea fai le palota faalilolilo o i latou faipule, ia, o lea e tele ana palota, ia, o ia lena o le a taitai. A o e pito i ai ana palota, ia, o ia lea o le a Sui Taitai. Ia, e pei lava o nai suiga na, ia, a o lea foi la lea o le a avatu ai i luga o le tatou, o le a amata ona faasalalau atu i luga o le tatou page ma le website, taumafai e avatu ia faitau i ai le tatou Vaega Faaupufai ma mafutaga. E i ai foi nai ni finagalo e faaalia, e tuu mai aua le i mo mea o o a foi taiala, e mafai ona mai faapipii i tua taiala. A i ai foi se mea e tatau ona toe sui, pei o la e aiaia i le faavae, aia se vaega ogaoga e tatau ona toe sui, e mafai lava ona toe fai. I le taimi e fai ai le fono faaletausaga i se mea e talafeagai, ia, a ia atoa le 50% o sui auai, sui failesitala, ia ma faipule. Malo. Pei o vaega ia i le tatou faavae, a ua tele ai ina faamalieina, aua na autasi uma pea na tou tagai ai i le maea ai o le faavae, ia ua malie uma ma autasi i ai ia sui uma o le faafaletui i ai i le taimi nei. Ia seivagana ai ia le afioga ia Tapunuu ua malie foi i ai, ia ua tuua le Malo i le uso po o le afioga i le sui usufono ae le i saini lona suafa, e le i pasia le tatou, a o matou uma ia 18 lea lea e totoe i le taimi nei, ia o le a ua malilie i ai i le tatou faavae lea ua i ai nei, ia ma le agai i luma. Ia o le talatala atu lea i lenei taimi Toleafoa Mainuu, ma le faaaloalo lava. Malo, lea ua ta i tonu lava i le vaipanoa lea mo mea o fina lea o faavae e tusa ai foi ma tagata lesitalaina. Ia, e le o po foi i le faafofogaaga foi i le mamalu o le atunuu, aemaise foi tatou nei na auai mai i le aso na tatou mafuta ai ma le afioga i le Hero ia Lealailepule, ia aemaise foi taimi na susu mai foi le afioga i le Taitai Sili i tulaga foi o fonotaga faale-Ekalesia ia Samoa ai foi le laolao. Ia o lea lava e silasila Lealailepule, ia e fai lava sina toatele foi o matou nei o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, ia o lea ua uma ona lesitala atu i lalo o le tatou polokalame nei. Ia lea foi ua taunuu mai matou lisiti aloaia mai o i le Teutupe ia Aliimalemanu. Ia lea ua ia te au uma lava matou lisiti. Ia, a o le fesili la fina Toleafoa Lealailepule a o faafofoga foi le mamalu o le atunuu, e maua la ni matou cards foi lea faalogo atu pe fai mai mo cards foi lea e soona ulufale se isi Petesa pe a leai se card foi na faamaonia o ia o le member. Ia, e maua. O la ua, lea ua maea ona pasi le faavae. Ia, o le mea na laga i ai. A mo lona totogi e maua lau card. Ia, aua o lea foi na fai le finagalo o isi sui. E pei e manaia fai fono faaletausaga, omai pei na o tagata ua fai cards. Leaga e i ai foi tagata e omai pei e omai foi lele expire. Ia pe o le mea faalogologo ae le i sui lesitala. Ae manaia lou oo mai loa i luma i le taimi o le a fai le fono faaali lau card, ia faataga lea o e sau i totonu o le fono fai lou finagalo ma e palota. Ae a leai sau card, ia pei la e masalomia ai oe pe o lea e sau tapao ma sue meaai ai i i, ma e spy i ae leai se agaga. Pei o le isi la o le agaga o le fai o le tatou card. Ma a sau lava la le taimi foi lea ua mafai loa ona tausaga ma pei. E te sau lava la le tausaga lea e faaali lau card pei e gā ia ma toe validate ma toe faaaoga ia ma faaaoga le fono aua o lea foi e le iloa se pei ona faatuina foi finagalo i le taimi lea. O mea na e tuu i tua i Tulafono o Taiala ma Faatonutonu, pe fia tonu se tupe, ina ia ina ia aua foi ne i mafatele i taugata tele, a ia affordable foi lele ia gafatia e tagata uma, aua o le tatou Vaega Faaupufai, o lea ua tatala le avanoa, so o se tagata, so o se tausaga foi. Leaga ua tele foi tamaiti nai a tatou fanau ma tupulaga o la ua fia join, o la e ua fia fai ma sui. Aua pei sa tele lava malifa agai le 21 tausaga, ia a o lea la ua tatala le avanoa mo nai fanau ma tupulaga. Ia a fia oo foi e fai ma sui e le toe taofia, e le toe se paapuipui i le taimi nei. Ia aemaise la, pei la afai o lea ua 18 pe 19 tausaga i le taimi nei, ia e te palota i le isi faiga palota. O tau ala ona o atu loa e amata ona fai finagalo ma o atu faamasani, ma ua tele ina malamalama. O lenei mea ua tulai mai, ua tele ina malamalama mai tupulaga ma fanau i polokiki ma le faavae o Samoa. Ma mea uma. Ona o le mea lea e tulai mai i le taimi nei. O le aoga foi la lea tatou te finau ai pea ma ave i le Tulafono o mea nei, tusa lava po o le a le tulaga o i ai, ina ia faamaumau, faamaumau mo le agai i luma, ia tupu ae fanau ma vaai mea ua faamaumau. Ae manatua foi la, o le tele o faamasinoga ia e fai, o lea tatou te malo ai lava. Moi lelei. Lea tatou te malo ai lava. E, o le ala lea aua ia faamalolosi pei ona avatu faamalosi a le Afioga i le Taitai ma matou uma, ina ia tatou lagolago i tatou faamalolosi ia. E taua lava le faaalofaga i le taimi lenei o le Tulafono. Ia, aemaise, ia o lea, aemaise lava o lea ua tatou faaaogaina mai lava ia nai ia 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 loia atamamai mai fafo, ona e le mafai ona toe alofia e tatou le mea lea. Ia, o le, o le aoga foi la o loia mai fafo, aua o si loia lea e faaaoga nei e tatou mai Niu Sila, se sa matou feiloai i Niu Sila. Tagata matua ou te iloa ua lata i le 70 po o 70 foi tausaga. Ia, ma o se tagata atamai tele ma e moomia tele foi lona auaunaga i Niu Sila. E totonu o Aukilani lona ofisa. Ia, o le ala lea, ma e lelei foi la aumai a aumai faamasino ia fai papalagi, o faamasino Samoa i inei, e te tilotilo atu, e le o se tagata faatauvaa le tagata la e tu mai o, o le tagata matua malamalama i Tulafono. Ioe, e le faatafulu foi la ni latou mea e fai aua e apili, ma toe o i luga ma toe omai foi palagi ma faasao pei o le mea lea e i nei. Lea ua i nei. O le ala lea e aoga ai tele le faamaumau o mea nei ma tatou finau pea. Manatua, e le uma le finauga lenei, leaga o lea matou te i fafo. Ioe, i lenei faiga ua fai ia maua ma le Taitai, e lenei sui faipule, e matua soli Tulafono, soli Faavae. Moi lelei. Ae a tatou vaavaai i ai, lea na toe laga foi e le toeaina, e le Taitai mea ia e Sui Palemia lea na fai nei. A, lea e i ai nei lana faamasinoga, lea e loma nei le faamasinoga. Ia, o se mea tuuaiga mataga tele, ou te iloa na o i ina ia outou ua leva ona alu i fafo, iloa po ua falepuipui. Ioe. Ioe. Aua o ia lea, lea, lea na mafua mai mea nei. Ma ua leva foi ona faamalolo. Ae matua mea, mea valea ia na fai. O lea foi la ma faalogo na alu nei o ia i Peretania. Na feau e le latou taitai, e le Palemia e foi mai o ia la alu atu. Ua 3 vaiaso, 4 vaiaso o alu. Oi soli. Ae musu. Ae le faalogo. Mai o ia la e ave ona livi. Ia o fea se, o fea se mea, fea se Minisita fea ave ona livi. E mataga. E mataga leaga la e iloa e le Palemia, e la e masani le Palemia i taimi o Tuilaepa, e le fai ni mea, e le fai faatagaga i Tuilaepa i mea faapea. Ah, ma le vaavaai atu le atunuu, ua 3 4 vaiaso o tafao i Peretania po o ai la e totogia. Oi soli. E le fetaui. Ia lea la ua fai atu mai le le sau o langa o ia la e sauni e usu le vii o le fua ea po o le a ea. E na o mea, e na o mea faalumaluma atu. E sao ai. E Ae le sao ai. nofo molia maua le toeaina fai mai o le le mamalu. Ah, ia amio taualoa ma le le taualoa ma ae o amio ia e fai o le matua o amio le pagota. E sao ai ia lou grandma. Ua manaia le masina i le kau. A fai atu e sau, a fai atu e sau, ae fai mai la e ave ona livi. Lea foi ia e whina le maua mai ia, ia whina le lipoti. E le sina tamai sasaa lava le tagata. O le matuai tagata lava le, ioe. Ia, o ke moni mai, ia ka ke le fia manao e faamatala i luga o le ea, a o le tagata, o le matua tele lava o le faaletonu. O le isi la mea finale a leaga lea la alu atu le fesili a Ainuu, ae manua lava ta te i luga o le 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 mea lea. Ia o lea la ua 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 finale ua mautinoa mai ona o te manatu foi nale Lealailepule, o le toatele ia o le o member o le HRPP e lesitala mai lalo le i lalo o le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua, lea na lea na alu atu, o tele o le toatele o i latou. A o le tulaga foi nale i ai foi nale ona o le vaega lea i ai foi nale pei o vaega i Melepone, Kuiniselani ma ia ona la o le o te le iloa i ai aua lea finale ou te mafaufau pea i ai, o matou lesitala la ia, ia o lea e finale na lea ua uma ona mai o matou lisiti. A ia ia matou la matou la e le alo i lalo i le ata o le niu. Matou foi lava e mama lava i luga le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. A matou foi matou te manao matou te tau malamalama. Matou te le fia tau pogisa, matou te manao ia matou malamalama. Toatele lava laupaaga o lo o i luga i le taimi lenei, ia o lo o latou omai lava i le tatou lalo o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Lea la le taumafai e fai le se taimi ou te manao foi ia malamalama lava se mea, ona o le toatele lava o latou e le o i totonu o faalapotopotoga ia a le HRPP i o i Melepone, po o Kuiniselani, po o matou i nei, Peseta Faataitai. O lea lava e omai latou ia i lalo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. O le ala fiafia foi lena ina ua uma mai o matou lisiti a Alii ma le Manu. Ia lea la lea ua taatia nei le matou, matou lisiti nei ua oloa foi le aofai o matou ia i lalo o le polokalame. O le ala foi lena e mafua ai ona ou taumafai e fai le auala lea, ona a oo nei i le taimi e fai le matou polokalame, ia ua tele fesili a tagata e le i totonu o le matou Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia, a o la e finale a oo loa le taimi e manaomia ai le fesoasoani a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia ona le omai laia lea ae tigaina ai matou ia matou te pei o se tulaga faapena. Lea la lea ua aumai matou lisiti, ia, o ta fiafia la ia lea o se tala fiafia foi ia au, va ma tama, leaga e i ai le, e toalua ia tagata, tagata Niu Sila ma le tagata nei Sini Ausetalia la le pule, na ou alu ai po ua 8 a po lava. Ae faatalitali mai si toeaina i lau alu atu i lona maota. Na tago la ia lea tuu mai le ana seleni e tusa foi ma tulaga, ma lana tala ia te au, e lesitala atu si ou atalii, ma le isi ou atalii, ma le isi ou afafine. A, e toafa lea i fanau o le alo o le toeaina lea, na lesitala. A, ae le auai i totonu o se group o le HRPP. A, ae lesitala mai lalo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e alu atu sao lava i Petesa. Faapena foi le isi tina ina ua alu atu foi i ai, ae fai mai foi le tala a le loomatua lea, lesitala atu si au tama lea, a, ia ma au lea, a, ia ua le auai mai le tama ua fai lagi le folauga. O le uiga la ia te au, le toatele o member, a, e le o mafai ona i totonu o group foi lea, foi lea a Lealailepule. Aua manaia lea o faasoa atu i luga o le ea, a o la e faafofoga mai latou. Leaga e toatele tele lea i lalo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ae le o i totonu o faalapotopotoga ia. A, afai nei la e fai se tulaga foi lale, ia, pei la o na lea e mafua ai na ou fiafia. Faafetai lava, faafetai atu i le Teutupe a Alii ma le Manu, o lea ua maua mai matou lisiti. Ia, ou te le iloa la pe o le tala lena Ainuu. Ia lelei. Ia, pei o le manatu lena na fia faaali atu a lau Afioga Hero. Toleafoa, malo, malo faasoa mai. Leai, lea e malamalama lava lou finagalo. E leai foi se mea o faanunumi ia matou. Pei lava ona tatou feiloai foi ma talanoa atu i taimi ua fano. Lea lava la e sosolo ai i le mea e tasi. E le taofia foi lele pe pule atu ia le tatou ofisa tutotonu foi nei i le, le autu o le tatou Vaega Faaupufai ia te outou ma le sui ia le mea o fia lesitala ai lona suafa. Ia. E pule lava le sui lagolago ia. Ma e afai lava o lea la e lagolago i lalo o le Maota Samoa, aua o le mea moni lea, lea e maua uma pe avatu lisiti maua mai suafa. Ia o le lisiti e tusi sao i lalo o ai lava le suafa e aumai i lalo o le Maota o Samoa viiga. E faapena foi la pe a aumai isi foi lea e i ai ni e tele foi nai sui o lea e lesitala sao mai latou mai Niu Sila ma Ausetalia ma isi atunuu Amerika. E le i ai ni mafutaga o o i ai. Moi lelei. A, o le a la pau lava le mea matou o le tusi i lalo o le suafa ma faamau le lisiti. A oo la i le taimi o le a tapena ai loa ma fai ia cards, ia faamaumau ai lava laia lea i nei, fai le tatou lola, a, fai lelei le lisi. O le mea lea e i ai, o lo o i ai le api, le tusi mafiafia e tusi lima uma suafa o sui o le HRPP mai tausaga e tele. Ma o lea foi la latou e faaauau. Faaauau le gata i cards, ae faamau lelei lava suafa o i latou uma e i ai le api e faamau ai. Ioe, o lo o i ai suafa mai ai i le amataga. Ma a tumu lava le api tele ia mo api faapitoa i mea o mea faapenei e lesitala o suafa. Ia, sui mai le isi api ia faapea foi api tetele foi e tusi lima la tusi le ink, pe ioe e ink. A le fai mo mea o fountain pen, fountain pen. Ia, e fai ai le lisiti toe faamau ma suafa i lalo ia maua lelei. O le mea la lena lea la, o le la tatou galulue nei lea ua mautu faavae, ia lea la agai ai ma galulue ai faamaumau suafa ma tapena lelei le agai i luma. Aua e lua la mea faapea foi la i latou mafutaga. E o lava latou i le lesitala i latou mafutaga ma ave ia latou lesitala. Ia pau lava le mea, o le fesootai mai o le failautusi po o le Peresetene o lea mafutaga, ia aumai le lisi o le latou mafutaga ma e mau tofi, ia, ma suafa, ia ma latou lesitala, ia faamau foi i lalo pei o le mea lea e fai e lau Afioga. Ia ma avatu ai latou lisiti ma faamaumauga, ia maua foi latou suafa i inei i le api lea i le lesitala, i le lesitala suafa ia i inei ia tatou. Ma le faaaloalo lava. Malo. Ia lea la ua manino lea mataupu, a pei e tasi lea mea sa ou manao afina e te saunoa ai lau Afioga i le Failautusi, lau Afioga Hero, lea ua faafofoga mai tatou ia e lesitala mai le Maota o Samoa Viiga i le Atua, la e aloaia lea i tatou. E tusa foi o tulaga ia faapea e te le o auai i isi faapotopotoga lea e i ai nei, ia aua le popole, ia lea lava pau le mea ia lesitala mai. Ia a faapea finale la e latalata atu se vaega o finale, ia e leai lava se mea o i ai, ua mea ia e tele lava o finale o sulu e malamalama ai se mataupu. Tele foi lena o le manatu finale i ai finale ona e taua tele ia te au ia le i lenei mea, aemaise le itu tau lesitala i lau Afioga i le Hero, faafetai lea ua malamalama lelei atu lava. Leaga e i ai nisi finale pe tau faafuā, o e pei a tau mai isi member mai o i finale e omai nei i le lalo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia e pei faagaulimalie i ai latou, a, ae lelei la ona malamalama lelei, e leai e tasi lava mea e fai le auaunaga, e tatou te o i o e opogi le faigamalo o le HRPP, o latou e i ai le manuia mo Samoa uma. O le mea la lea e finale leaga la e i ai isi tagata e pei a finale, ia a lea foi e malamalama lelei maua ma Ainuu i le faiga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, leaga e i ai le matamalaga a alu atu i Samoa, e o atu uma lava member o le Maota o Samoa Viiga o le Atua i lau Afioga i le Hero, ia, e le se tamai, e le se tamai group la le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ioe, e atu i Niu Sila isi, ia faapena foi Amerika e atu i isi, Hawaii isi, tuufaatasi i ina i Samoa le Maota o Samoa Viiga o le Atua i se taimi o i luma. Ainuu. Malo, faafetai i lau Afioga i le Hero e tusa foi ma le faamalamalamaina o le mataupu lea. Ia, ua ou fiafia lava e faalogologo atu i au saunoaga, manaia tele, o se mea lelei tele ae malamalama se mataupu. Ia, o matou ia i inei, e i ai lou lagona foi lea e ma le tigaina fua o tatou ina e tau lafo mai ia cards, a. A o matou ia i inei, e i ai pa e ta te masani foi i mea nei o fonotaga, e malie ai lau saunoaga, e tatau ona i ai lau card e iloa ai o oe lea ua uma ona e lesitala, ne i sau e faalogologo fua e te le o i ai i totonu o le fonotaga lea e fai, pe te le o se member o le HRPP. Ia, e manaia la ia api na e te saunoa mai i ai, a malaga atu matou i inei, ia ona sue ai laia lea o le suafa o le tagata lea e alu atu, ma e mautinoa ai ua uma ona resitala, ma le tautigaina fua e tau lafo mai ni a matou card. Ia, o matou e ima o le lalolagi, ia ae manaia lava aua e le faaaogaina i inei faatoa faaaoga pe a o atu i ina. Ia, ae pei o isi la kulupu pei foi o matou i inei e i ai isi kulupu, e tatau ona e resitala i totonu o kulupu na, na iloa ai lea o oe o le member o le HRPP i inei foi i Ausetalia, ina ne i te i lava ua fai ae la e ese le mea la e sau ai lena tagata. Ae o le fesili la mai ia Faalifu Manioka, fai mai Faalifu Manioka, pe taifia ia tausaga o tatou resitala, pe taitasi, pe taitolu, pe tailima, ia ma le finagalo foi o Faalifu, pei e manaia foi pe a i ai ma lou ata i lau card. Ia o le tau lena lea, o le fesili lena a Faalifu Manioka pe taifia tausaga ae fia foi le tau. Malo faafetai. Ia o le mea lea sa gata ai, manatua ai le tatou lesitala lea na fai lata mai nei ia, tai $50. O pei o le lesitala lea, e pei e moi lava pei o se lesitala, e pei o se suegatupe le tatou vaega lea na fai. Pei o lea tatou talanoa ai. Ia pei o se resitala foi lele a o sina sailiga tupe a o taumafai tatou fia maua sina tupe vave mo tatou faamasinoga ia ua maopu. A lea lava lea e mau ala tou suafa e le faapea o aveesea. Ae i le o le mea lea sa i ai i le resitala ae le i faia le palota loa, sa na o le $20. O le mea la lena lea pei ona tatou talanoa ai foi na ou fesiligia i le vaiaso na tea nei, o le mea lena lea o le a toe iloilo i le Komiti lea, lea o le a faatu ma le Komiti Faatonu ma le Komiti Faufautua. Pei la, tasi la lea vaega o le a toe tagofia nei, e fia tonu lava le lesitala i le tausaga, o le mea lea e fai tai tausaga. Ua i ai tatou fono faale-tausaga, tausaga uma ma renew lau, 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 lau lesitala. Ae e manaia foi la le mea lea pei ona lua saunoa, e i ai se avanoa mo isi tagata faapea sa ua fia totogi lana 5 tausaga pe a. Moi lelei. O aiaiga na o lea e fia talanoa nei la e faamautu le mea fou le la i nei, fai le faiga faiga le taiala, ia e fai tilotilo i ai. Ia pe fia foi la pe $20 Samoa, ia $20 Niu Sila o tou, $20 Ausetalia, ia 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 te toe Ausetalia. Pe nai mea pe nai faapaleni fa a. Po o le a le faiga. Ia aua sa i ai le ka lea na fai e matou, ae leai se ata. Aua a fai le ata e taugata, e fai si taugata. Taugata, i. Ioe. Ae ae o mea foi na e fai teuteu alo ina la finagalo le fai le ata, o fai fai toa le masini. E fai le ata. Ia e taugata foi la le mea e tatau ona fai leaga e taugata le mea e print ai le a, le ka foi lea e fai le ata. Ioe, o le mea lena. Ia ia ae o nai vaega la na, a lea la, o lea la filifili o ka komiti ia galulue, ia pei la o latou ia la gafa ma faatulagaina o mea o iaiga fou ia le agai i luma. Ma le faaaloalo lava. Malo. Ia lea la ua manino le, le, lena aua ou te fiafia foi la le pule ta te faasoa i luga o faafofoga mai tama ma tina. Ia, o le tatou lesitala lea na fai muamua, ia, pei o se lesitala foi na na fai ona o le tatou naunau ia tele se seleni, ia maua se tupe aua foi ia le tulaga pagatia sa i ai le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP. Ia lea la ua maea ma manino, ia o tatou lava o lo o i ai le tofa tatala ma le tofa faale-Atua, tatou te faigofie ai tatou malamalama, tatou faafaigofie foi mo le Afioga i le Failautusi aemaise foi le Taitai Sili ia ma le latou laulau. Ia o le a lava le mea e latou, ia lea ta te faalogo atu, ia e laitiiti lava le tau o le lesitala, $20 pe, a, $20 Samoa, ia, ae ta te le manatu foi na le, taatia pei lava e, e lelei lava le loto malia ai nuu. Ioe. Ia o le mea lea nei tatou, ia o le isi lesitala a tatou e $1,000, a, tupe Ausetalia. Ia o le isi lesitala a tatou e $500. Lona uiga ua atoa ai le, le, le kemi atoa e valaau mai le Atua e le uma. Ia o le lagolago lava le O le lagolago lava, ioe, o le lagolago lava e, i le lagolago lava pei ona e saunoa, ia e le i faapea ona fai se lesitala o le tupe la ave e lagolago ona o la latou te iloa le tele o le taugata o faamasinoga. Ia lea la ua tali mai le faamasinoga. Malo. Ioe. E taugata ae sumalie ma lelei, mea, mea lelei e taugata, ia lea la ua tatou vaai nei ai, e le i alu vale le tatou seleni lea na maua. Lea na ua tali mai le faamasinoga, ia lea ua maua ai le au a le paipa, ua toe agavaa ai tatou e toe lui le soli faavae solitulafono. Ia, pei o le tulaga lena, ia, ae o le a taatia atu pea la matou fai mea faalogologo atu, ia aua ne i i ai se mix up i le va lea la le Pule, ona o le toatele o member o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o la foi e member i o i isi foi faalapotopotoga. Ia, ae a le tulaga lena, a oo lava i le taimi e alu ai le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia na pau lava le mea e fia tilotilo i ai Toleafoa po o i ai lou suafa i totonu o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia, e faapena foi pe taunuu mai foi le HRPP i totonu o Sini Ausetalia nei, ia o le a outou vaavaai foi i ai Lealailepule ma le Afioga i le Taitai Sili i le tapenaga foi a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e le, e le faigofie le tou taunuu mai. Ioe, matou te, ioe, e le gata i tulaga uma lava, ia e matou te tapenapena, leaga o matou, e tele le pisi o tagata e le mafai ona faamaopoopo mai ni fonotaga, ae maopoopo pe a faapea oo i le taimi o le a fuafua ai foi le tatou HRPP, o le a sii le tatou vaa. Ae malo lava le le afina le le Ia pei o le tulaga lena i le itu tau lesitala. Ou te iloa e leai se isi mea i le itu tau lesitala. A o le a lau fesili Ainuu? Ua uma. Ua uma lau fesili. Ia, o le a toe foi, ia, e i ai se isi mea e te fia saunoa ai aua o le tele o mea Ia, fou. faafetai lava. O le a tapenapena foi se i tatou vaavaai i le tulaga lea i nei i le tatou 20 fonotaga lea e lumanai nei. Aua o lea ua tuu i ai e le Fofoga Fetalai e tali mai ai le vaega lea, lea ua molia nei e ia. E fai palota. Ia, a tetee la, Ia, lona uiga o le a o e faamasino lava latou ma le Fofoga Fetalai, tatou matamata lelei lava tatou. Ia, ae leaga la o lea ua fai iugafono a le Vaega Faaupufai, e le o taatia, o la foi e ave lava le sue a le tatou, ne i te i foi ua tatou te le iloa, ua tatou le toe talitonuina lava nei mea. Ioe, manaia. E le o toe talitonu ma e le o tuumamaina la o Tulafono, e mafai ona molia e le Fofoga Fetalai, ae molia foi e le sui faipule. O lea la ua molia foi e le Afioga ia Lautafi, saini e ia ia sui e toatolu i le faamasinoga. Ma o lea tatou te o ai i faamasinoga nei, aua ne i toe i ai se alafaga aua tatou te le iloa. Ia le o atu atu te toe fai toe faamaamulu le Fofoga Fetalai pe a. Ia a o la e tumau lava le tatou moliaga. Malo lava. Ioe, talu ai o lea ua tuuumi tele matou te le iloa. O le a le mea la tuuumi ai? O lea ua ia te ia ia tusi faamavae. Ma o lea ua outou faafofoga ma faafofoga le lalolagi. O le a ua lea ua omai fai mai ua faamavae. O le a la le mea e toe faatali ai? A o le ala lena o lea e masalosalo ai pea matou tatou Vaega Faaupufai ma ma le e le o tuutuu filemu le mea lenei. Ne i te i ua ese atu foi tatou mea ia fai ese foi mea la e toafiti mai tua. A, tai pei lava o le mea lea na saini ai le tatou maliega ua mao tatou, ae uma o toe fai mai mea faaletonu lea mo liegi maua. E le toe talitonuina lava la e le HRPP i tagata nei leaga e le ni tagata faamaoni. Ioe, e le faamaoni. Ia, lea la ua, o lea la e taatia mai pea pei o le vaega lea e tilotilo i ai i le faaiuga o le vaiaso, ae i le vaiaso fou, ia, lea la fai la lea o le matagi ma le toeaina. Ia, aua lea foi ua i ai le tagi a le Peresetene e ana ia faamasinoga, ia, ma le tatou matagi i lau vaega ia toatolu lea na molia, tatau ona fai palota, ia, ma nisi o talosaga ia la ave, ia, ae le mafai ona ou talanoa i le taimi nei se i faataunuu, ona logo lea na fofoga foi lea o le tatou mafutaga ma le tau faafofoga i le mea lea. Leaga e le tuumamaina mea nei e fai, ma e pei foi o tou faafofoga i ai i le mea lea na pepelo atu nei ua tufa le fia selau afe ma le miliona. E leai ai na mea o tufa. Na o le 150 afe lea na tufa ina ua uma ona faaaoga le 200 afe. Ia, ae manatua o lea ua tasi ma le afa tausaga lea ua alu, lea la alu le la atoa le 2 tausaga. Ua tatau ona uma le 2 miliona. Ia, ae le le i oo i se 500 afe se mea o tufa. A pau lava le mea lea na i le tupe lea na tufa mai, o le faiga o ofisa i le tele o fale o faipule, a ma totogi ai ia aufaigaluega ma komiti, ia ae leai ma se poloketi e tasi ua faatinoa nei mea. A ia na ua outou vaavaai foi i ai, ia outou faasoa i le tau o le soifuaga lea ua i nei, matua maoae le faigata ma le taugata o le soifuaga lea ua i Samoa. Ia aemaise foi le oi o i latou o lea omai mai fafo i le vaalele, ia ua ta fiafia lava i ai. Ioe, la ua toe omai latou ma toe oi lava latou ma talanoa mai lava latou, aemaise lava latou o sa faaseetia i le FAST. Ioe. Ia pei o latou lava na o lea e tiga ma oo mai ma oi mai. Ia fai atu ai se manaia. Ioe. E lea ua vaai ai i le faigata ma le taugata, a alu nei le tatou vaalele, a aumai le tatou vaalele faapenei, oka, se manuia. Se manuia le gata i le tele o le tupe sa mai ma le tupe alu i le vaalele, ia ae mafai ona fetuunai tau pasese. Ioe. E le toe oo pasese i le mea lea ua i ai nei i le taimi nei. Ia, ia, mo mea o fuafuaga e le faia i se loto lelei. Ae fai i luga, faavae i luga o le loto eleelea. Ioe. Ia, o le mea la lea le ua sapa le atunuu, o ni faaiuga le talafeagai ma le faavaea ma fai i luga o le loto leaga ma le loto eleelea. Ia pau lava na o mea ia ua aliali mai, na o mea o le loto leaga ma le loto eleelea. Ae tatou te le i seetee atu tele atu la lau Afioga i le Ilo, manaia lava foi le faasoa mai a le Afioga i le Polofesa i le aso ananafi, i le matou talanoaga, sa fesiligia foi ia sui usufono nei pe tatau ona nofoia nofoa i le fonotaga lea e sauni nei i le aso 20. Tali a le Afioga i le Polofesa ia Afualo, e le mafai, ua leai ni nofoa, ua faamavae. Ia ai seiloga e avatu le igoa o le le ia le igoa o le o le o le tautua e o ai i totonu. Ia, toe faapea mai foi lea ma le polofesa lau, lau Afioga i le Ilo, e le faigata lava lena mea, afai o se mea ua mao, ia e tasi lava sina tamai etoga foi ia mai e pulolou uma ai i luma o le o le Petesa. Faamagalo. E pei e foliga e malie, ae pei o le tala sao lena, e pei o le mea lena e tatau ona fai. Ioe, aua o lea ua uma foi ona ave i ai le matou, uma foi ona ave i ai le matou manatu ma le finagalo, o lea foi sa fai le faatalanoaga a le Afioga i le Sui Taitai. I le vaiaso na tea nei, e leaga matua faamanino i ai, o sui ia e le tatau ona toe usufono. E le tatau ona toe o le fono, ua la ua la ua charge. O la o taimi e charge, e taimi lena e le tatau ona toe fono, ua la ua molia, ko se la ua molia. O le mea la na lea se le faaiuga, lea foi se le faaiuga a le Fofoga Fetalai, leaga lea na ave le matou tusi i ai, ina ua fai lana tala fai mai o tali atu i le Palemene. E le tatau ona toe o atu i le Palemene. O le a le isi tali e manao ai, o la ua ia ia tusi faamavae. Ah, manatua ua leva ona matou faatali, ana le faalogo mai, ana le vaai mai le Fofoga Fetalai la matou sua. Ah, lea ua ave le matou talosaga e tai sua ai e le faiga o lana fa, e le oso loa fai le mea lea, aua e toe mataga ai foi. Ah, oso loa faatino ona tiute ia. Mea la na lea e taofiofi ai ma faaauau pea le matou tagi i le toatolu lea. Ne i te i ua i ai foi se mea o lea e kuka mai tua, ah, o lea e faufau mai tua, leaga o le tele o mea ia o mea faufau. Ah, e foliga foi e leai ma se mea mama, o mea faufau ma mea pepelo ia e fai mai tua. O mea foi la na e le o faapea ona taatia le matou sui. E ave lava, aua o le mea moni, ana le vaai atu le Fofoga Fetalai o mea masei mea lea ua matou molia, e le vave faataunuu le mea lea, a ua leva ona tatau ona faataunuu. Ia lea foi la ua faataunuu, ae fai mai se i tali mai le aso 20. E se mea faapena, o lea e manino atu Tulafono pe fono, pe leai se fono Palemene e pau lava lona tiute. Ioe. Fai lona tiute. Ia, e fekala i ai, o tagata ia o lea ua tatau ona tuli ma leai ni totogi, a o maua lea e tatau ona totogi e le Palemene, a o lea ua leai ni ma totogi ma tuli faapea maua. A o tagata nei, ua leva ona tatau ona aveese ma le Palemene, aua toe leai ni totogi ae sau i fai palota. Leai, o le mea, o le mea sao, aua a tuu foi i ai, ia, o fia, ua atoa le tausaga o totogi si faipule foi lea ua aveese nei. O ai lea toe faatumu tupe ia? Ioe. Ioe, o ai e toe totogia tupe ia a le Malo ua alu maumau? A o maua o lea e, e leai se... Ave totogi e Sakiu. Ia. E le mea la totogi e se Sakiu, o lea foi e mafatia Sakiu, totogi e le FAST. Ia, e ui lea. Ia, e le ua lea foi ua talanoa Toeaina, e toe faamanatu atu ia te outou ma le atunuu. E tupe ia na faatupe e le HRPP lea na totogia fai le latou ivi. Ioe. Ioe. E, ana le atu ana le alu, o feoai ma fai le latou ivi e le se pe tasi. Na latou suea. Ia. Ae pau le mea o le faaleaga ma faaleaga pea o le Malo ma matou. Ua pau lava le latou auupega lea i ai. Uma lea mea faaleaga lea mea faaleaga si toeaina ma matou. Ia maua tusa pau lava le mea lea e fai e le vaega lea. Ina ia maua ai ni latou tagata e lagolagoa latou, o le faaleaga o matou. Faaleaga o matou ma le taitai. Pau lava lena o le latou mea lea e fai. Ia, ua fiu e faaleaga le toeaina, aua foi le toeaina lea e malosi. Oi, tautia le tulaga lea i le toeaina, le malosi o le tino, le mafaufau, e atoatoa le malosi. Leaga o le tagata e i ai le faauuga a le Atua. I mo i lelei. Ioe. Ioe. Ia, o nai sui, ia na ua vaai ai. Ia, na si mai am feoai wheelchair mea lea ua i ai. Ia, e ui lea, ia, atonu e, ua lava foi le tatou talanoaga i lenei afiafi, faafetai foi le valaau mai i lau susuga i le Faasisina, aemaise foi le tatou tausala le Afioga ia Ainuu. Ia, faamalo lava faafetai i le lua galuega faifaipea. Faavea o le tatou alaleo ma le tatou mafao sao atu ai sa matou upu i nai, aua o le taimi nei, e pei o lea e fai paaga ma le au pepelo na i fafo i ina ma tatou ia e le i faia muamua ni leitio. A, e fai mai latou fale latou mea na, o latou ana lea e tafua le afi, o faaleaga loto o tagata i fafo tagata, talofa i nai o tatou tagata, a, le faaleaga pea o faafetai ai i le toatele o sui ia ua omai. O le atunuu lea e gasolo mai. Ou te iloa o le atunuu lea e gasolo mai e foi atu e toa 60 po o le 70% e foi atu ua matua malamalama i le mea lea e tupu. Ioe. E foi atu ua matua malamalama i le matua ese o mea ia e lau atu ia te outou. Ese le amiotonu lea e fai nei. A. Ma galuega lelei a le HRPP lea ua aeae ai ma lelei ai i le atunuu lenei o Samoa. Mea ua galo i o tatou tagata, ia ma le faaleagaga. Pe aga malie le talanoaga a le tatou a le taitai i le Aso Tofi. E oo lava le tagata ua 60 tausaga, e le taitaia lava lona malamalama i mea ia e tutupu. Leaga e o 40 ma tupu tausaga o tautua le HRPP. Afai la e i ai 50 o tausaga i le taimi lenei, na o le 10 o tausaga i le taimi na omai totonu le HRPP. Malie lava. Afai e 60 ou tausaga, e le i atoa sou 20 tausaga ae aumai le HRPP i totonu, fai mai le Malo lenei. E te le i faigaluega, toatele. O le mea la lena e faigata, e faigata ona manatua e tagata nei le tulaga mativa ma le leaga sa i ai Samoa, ma le tulaga maualuga la ua i ai i le taimi nei. Ia, ona omai loa lea taumafai e faaleaga, le 40 tausaga o galulue ma taumafai le tatou atunuu i le mea maualuga o i ai. Ia ma lea taumafai faaleaga, faaleaga. A o le mea la lea e i ai, o lea e le i atoa se tausaga, ua matua mamā uma ituaiga pepelo ia na ave i le toeaina ma le tatou Vaega Faaupufai. Ua matua mamā uma. Ua fiu e sue se, ua fai mai isi o la e fai ona tupe i fafo. Ua faatau ona fale i Amerika ma fea ma fea. Ia ua fiu e sue, e leai se mea tasi, na o le tasi lava le fale o si toeaina lea e nofo ai ma si ona toalua ma si ana fanau. Ia, e ui i lea, ia, talitonu ua lava foi le tatou faasoa i lenei afiafi. A o lea ua valaau mai le loomatua e ma te o e e a foi e iu se matou Ia, ua lelei, e ua uma foi, ua te iloa foi o le tulaga lena e i ai. Faafetai tele lava le manuia tele ia lenei vaiaso i ona feau ma ona lavasiga. O lea foi le fuafuaga e a po o le vaiaso lona tolu, le aso 20 lea o le fono mulimuli, ia o le a fai se faatasiga mulimuli a le Vaega Faaupufai. E avatu foi le aso faafetai a le toeaina, e iloa pe fai se koko time faaiu o le tausaga. E momoli atu ai sana faafetai, sana faamalo foi ia tatou uma ma faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, ua maea galuega o lenei tausaga, ia ae tatou alo atu foi i lena tausaga, e amata ai foi lava lenei tausaga fou i faamasinoga. Ia, malo. Ia, ae faafetai tele, ia le agalelei, faamalulu foi pe a i ai se upu ua sala, pe laavale i le tou faafofoga, ia ae faamanuia le Atua ia paia ma le mamalu o le tatou faafofoga nai matua tausi, ia aemaise foi le loaloa o le tatou mafutaga, ia aemaise foi oulua le lua sa toalua ia i lenei afiafi e foai e le Atua le malosi e tele ma le mau ia te oulua e faaauau ai le tatou polokalama. Ia e ola foi le ala i le pule Raymond Aiafi, tofa ia soifua. Ia, soifua ia lau Afioga i le Hero. Ua toe 15 minute ona ta lea o le itula 9, Sini i Ausetalia, ia o le tatou mafutaga lena ma le tatou Hero, malo le faamalosi. Toe tasi lava le tatou vaega lea e totoe, toe o tatou tala fou mai Samoa, e faaiuina foi lea, ae Mike, mai se pese na e momoli atu ai alofaaga i le Hero. Taimi o le siva. Taimi o le siva. E o tele fatufua o se tala pe sii se matalalanga Aua e alalanga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala e lei oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma tuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaiina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le. Vai a malie se i toe seu silasila Le hei tapipi e tautai lo tatou sa Le hei tapipi Alo ia i o faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Malo le saasaa, malo foi le siva. O finale o Upulasi la ma, a, ma Asovale, lea sa sisiva i luma, a, a o Papali'i tago a si ou toeaina i o i Wellington, lea la sa aiuli i tua le toeaina, a, e le manaia ia o le pese lea, a, e se pese finale pe exercise ai alii uma le tatou polokalame, a, aua o lea ou te vili atu pe tau kulimoe mai a talatalanoa te sa. Ia ua tatau Toleafoa, ua timeva le po i Samoa, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i le ataata noa o le tesa. Malo lava le onosai i le atanoa. Ia, ou te talitonu ua e vaivai, ua leva foi le po ia te outou, a o lo o e onosai lava aua le momoli mai o tala i mea tutupu, tau tutupu i so tatou atunuu. Toleafoa. Talofa Atanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu Aeanuu i lenei vaega o le afiafi. Faapena foi lau Afioga Toleafoa, ia, ma le susuga foi ia Mike. Ia, faamalo atu le galulue, ua tatou oo mai foi i siui o le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, viia le Atua, o le mui lava foi lea ua uma ona faatalofa atu analeila i le tatou fesootaiga muamua, ia ae toe faatalofa atu foi i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, so o se tafa o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai faasalalauga lenei. Ia, e viia le Atua ua tatou toe feiloai, ia, i lenei vaega o lea ua tilotilo atu, ia lea toe 15 minute ona ta lea o le 11 i Samoa nei. Ua manaia foi e le filemu foi i lenei afiafi i le maea ai o sauniga lotu i le ao analeila, ia ua tatou oo mai ai foi ia i lenei foi itula, aua o le manaia foi ia o le tatou atunuu i Samoa nei, aua o le tele o a foi o aso o fiafia ia a tupulaga talavou o lea ekalesia ma le isi ekalesia, ia aua e fai lava i totonu o le falesa ia po o foi ia a ekalesia, ia o lo o faataunuu ai ia tufaga faailoga, ia o le fiafia, ia ona o le faamaea ai foi o galuega a sa faafeagai ai, ia e amata mai ai i luma, aua e pei o le matou foi ekalesia Toleafoa ma Aganuu, ia e amata mai lava i luga i ia foi i tiakono, i alii, ia ona sau ai lea i le mafutaga a tina, ia sau ai foi lea i le i nai a fanau foi lele o lo o i ai i aoga Aso Sa, ia fai foi le vaega foi lele o le mafutaga ia a tupulaga, ia o matou e i ai le matou vaega faapitoa foi lea mo i latou e logonoa. E toatele lava foi lena vaega o le matou ekalesia, ia o le po foi anapo lea sa faataunuu ai ia le latou a foi le latou foi aiga fiafia i le faaiuga ai o galuega ia o lenei foi tausaga. Ia e faapena lava la matou ia i le faaiuga o lea tausaga ma lea tausaga. Ia ae faaiu foi la i le matou aufaipese i le Aso Toonai o le vaiaso nei. Le vaiaso nei, ia ona fai foi lea o le matou fiafia ia ma taape foi mo le mo le oo atu foi i le Kerisimasi ma le tausaga fou o lenei isi tausaga, ia ona talitali loa lea. O le isi activity mulimuli lava lea a matou ia, o le matou asiasiga, ia e ave foi nai meaalofa ia ma le le ia le le misa foi lea Katoliko i i na lava i i lava i Mulivai. O lea matou te o faatasi ai ia ma le Ekalesia foi lea a le a le vaega lea i le vaega lea i le i Malifa, ia o lo o matou e fai le matou soo, ia ona matou o lea e asia foi ia tama ma tina ia o le o le Mapuifagalele, ave ai foi nai meaalofa foi ma nai faamomoli mo nai tama ma tina i le faaiuga o le tausaga, ia ma fai ai foi nā maea a le matou pesepesega i le vaiaso o lo o muamua, le Aso Sa o lo o muamua. Ia o matou activities na o le o le a foi o le faaiuga o le o le o le tausaga, ia ae o le vaitaimi lava lenei e faatino ai. O le vaitaimi lava lenei e faatino ai, ia faatino ai foi le fiafia, ia ma le viiga foi ma le faafetai i le Atua, ia i lana tausiga faasoifua, ia lea ua aulia mai ai foi ia le faaiuga foi i le masina faaiu o le o lenei tausaga 2022, sauni atu ai loa i le Kerisimasi, ia ma le tausaga fou, ia ona toe amata ai foi lea o galuega o le la tausaga fou 2023. Ia pei o nai mea na sa taumafai foi lea i ai, ia aua foi le faaiuiuga foi o o a foi o o Ekalesia ma le auaunaga i le Atua ma lona finagalo, ia o mea lava na e faauma ai lenei tausaga mo le matou Ekalesia. A o le vaega lena sa vaaia i le i le i le afiafi nei, tele lava foi Ekalesia ia o lo o faatasitasi fai a latou tufatufaga faailoga, ia o tulaga foi na, ia aua e pei o le Aso Sa foi lenei, toatele tama fanau a le matou Ekalesia, ia ua toe foi mai ia i le mo le faaiuga o tausaga, ia lea foi ua omai e mafuta ma aiga, ia maea lena, ia ona toe taliu foi laia e faaauauina aoga, a o isi ia ua foi mai ma faailoga. Ia, e pei o le o le agaga fiafia lena o le matou Ekalesia ma le matou sauniga i le i le i le aso analeila, ia o le toe faafeiloaia lea o alo ma fanau o lo o faapena ona aooga i fafo i Iunivesite ma aoga maualuluga i fafo, ia toe taliu mai feiloai foi ia i lenei foi vaega o le le vaega o le tausaga o tapenapena atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou Toleafoa ma Aganuu. Malo, ia, pei o tulaga na, manaia foi lea ua faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu, ia, e tusa ai foi ma tulaga ua e saunoa ai Ataatanoa, ia, o le agaga lava o le agai i luma. Le agai i luma, ia, aemaise foi lava ia le tofa tatala foi o le Ekalesia, le susuga foi i le Taitai, le susuga i le Faafeagaiga, ia, aemaise foi le aufaitofa, ia, ua agai tatou i luma. E ui lava foi lava e o lo o faapena ona pagatia le tatou atunuu i lenei taimi i le fia agai i luma, o le faiga agai i luma ona o le tala pepelo. Ia, a lea ua e le tuua ai lava le agai i luma o susuga i faafeagaiga aemaise foi Ekalesia, ua alo lava le foe o le vaega ia, ua ala loto iloa, na o pepelo lava mea ia mai le tatou Malo i le taimi lenei. Lea foi la ou te iloa, ia o lo o tusi mai foi se tasi foi o tamalii, o le a le faailoaina lona suafa, ia, ae masalo o lea na faatoa tusi nei mai lava pe 5 minute talu ai na tusi mai ia te au, ia, Toleafoa, ia alofagia e le Atua, ia, o mea uma lava Toleafoa ou te tatalo atu, ia aua ne i e alu i Samoa faamolemole, ia, ae vaai, ia, le toatele lava o le tatou mafutaga, ia, o lea o le a tatou tapena mo le by-election lea o le a fai nei, ia, e i ai foi auala lea ua uma ona tufa mai ai le tama ia te au e fesoasoani, ia aua ne i iloa e le FAST, ona o lea ua iloa e tagata. Ma whina le atatanoa, o sina ia tamalii o te musu e whaalauiloa le suafa ona te, o te ava tele i le matou mafutaga. Ua aioi mai ia te au Toleafoa, aua ne i i ai ia sou masalosaloga e te alu i Samoa. Ia, a o le tatou vaega le whina le palota, ia o lo o tapena lelei le Vaega Faaupufai, ona o lea ua tilotilo nei ia nai nei tamalii, aemaise lava si tama nei, ua tilotilo nei ai se tele o plan la e faiga ia te au a pena lea atatalanoa. Ah. Ia, ua le tasi la se tama ua talanoa mai ia te au i mea nei. Ia, o lea pei e foliga mai o lea ou te le iloa. Ah. A o le tele o le tau pulepulega lea ua sau nei, ia lea ua iu lava ina ou fesili atu i le Afioga i le Taitai Sili, e oo lava ia, ia le susuga ia Savea, po o faafofoga mai Savea, ia ua talosaga i o i le, ia Tuala Ponifasio e, e ta'u atu i le Palemene. Pe le talosaga Palemene. Sole, ua pei ia o latou e own ina alii tagata Samoa alii, pei ua valea nei tagata atalanoa. Ua leaga ulu. Ioe, pei ua valea. Ia o le mea moni lava ia ma le faamaoni feina lea atalanoa, ua faalogo atu tagata nei, ua amata ona le talitonu tagata ia latou. A, ua amata ona talitonu tagata i le pepelo o nei tagata, a, i le suafa ia Savea, a, Savea. Le pepelo o lenei tagata i le suafa ia Savea, ua amata la ona feita. Ana faapea lava la e sao ana pepelo, a, faapea la e sao ana pepelo. Le a mea la ita, faalavelave la, ua faalogo atu ua maua lana pepelo. Ua amata ona fesiligia e tagata, po ua mai le Malo, a, aua lea na fesili ai, aua o ia na fesili ia, ia, ia Laauli. Ua aumai la le tulaga i le tatou Malo, ia ae tali mai le susuga ia Laauli, ua le tali mai foi na le pe ua alu atu solo, a tanoa, pe ua alu atu solo, a. Pei la ua amata ai ona tau iteite tagata i Niu Sila, aua o Niu Sila lea e faasalalau ai le susuga lea ia Savea. Ae ua iteite tagata pei lava e pepelo le sui lea, ia atu loa ma isi tagata fai ai, a foi le sui lea na alu faaaoga igoa tagata o feoti. A, a foi la le sui lea lea la ua amata loa ona le sa'i tagata i o faitala, ae ua ita mai foi ia Toleafoa. Ae ou te le taua lava. Lea la ua e faalogo mai Savea, pe a e faalogo mai aua o oe lea e te fiafia e faamatala ia Toleafoa, ia lea la ou tago e faamatala atu oe. Vaai, a pepelo, ia, aua foi e fagauleamalie pe a oo ina mate mai le tagata ua pepelo. Lea la ua e pepelo, pepelo na e le ita le tagata ua o ese, ae ita mai foi ia Toleafoa, ou te le fai atu ai se mea ia oe. Mea la lea, lea la ua ita mai, lea la e fautua mai nai, nai tama matua ia te au, Toleafoa, Aua ne i alu i Samoa faamolemole. A. Ia, o le a la na fesili mai foi Ainuu i le isi aso ou tali atu ai se i uma lau mission. A. Ka malo koe aoga Tusi Paia. Se i uma. Afai ua faalogo atu e le mafai ona tatali le malu taeao, a, ia oe sau vaai se isi malu ko ke o ko ke malu ai. A. Leaga o le malu taeao lea e avatu e le Maota o Samoa viiga o le Atua. O le malu o le Afioga Paia a le Atua. E le se malu foi na lea, lea e masani ai outou lea e fai outou polokalame na. Mea la lea, e oo foi la i le isi alii lea i Amerika a Tatanoa, a. Ou te iloa o le alii lea o le susuga ia Tuilaepa lea i Amerika. Ou te le iloa po o se matai pe leai. O le tamaitiiti. Aua a faapea se matai, ia faaali mai lau tusi matai, ua le tusi matai a Ainuu i le tou nuu, faaali mai lau pepa saofai, pe ua lau pepa foi lea paepae, e faamaonia ai o oe o se matai. O le ala lena e lote fua, o lo o aia mai fua i le Maota o Samoa viiga o le Atua. Afai la o tala ia a Savea ua fai i le, i ai i le talatalanoaga i luga o le ea e fai ai foi lea mo, mo le, lona uiga, o i tonu lava la lea e iloa ai nai tagata, o le matua tele lava o le le fiafia o lau tala pepelo lea ia te au. Ia e manaia foi, ioe, se o mea na ia se, masalo na tou malamalama ia Toleafoa, e tou te le toe tautala ia Toleafoa. O Toleafoa ia se tagata faigofie tele. Lea foi o faalogo fai mai o au o Ikila. O le mea moni lava ma le faamaoni, a tou fitila ona mai lea ia Toleafoa. E fai atu le fai lau pito siamani alii ae fai mai po mea la lea, aua tou te feita foi oe i suafa na faaigoa ai au e ou matua ma le matou aiga. Ia o igoa ia ua oo i ou igoa ua aia ai tagata alii a Tatanoa. E oo i au faasinomaga. Ae ae ou te fai atu, sole, ia, faamalulu mai lava le mamalu o le atunuu ta te le fia tautala i ai, a ua taata i ai, ona o lea ua fautua mai le atunuu ia te au, Toleafoa, aua ne i alu i Samoa faamolemole. Ia, o le uiga lea o lau faamatalaga, ia ua talia foi le manatu o nai, nai tama, atonu tatou te talie ai, ae le iloa pe matua tele o le mea lea e faatali mai ia te au. Ioe. Ioe, Tanoa, tele le mea lea e faatali mai ia te au, pau lava le mea e i ai, a ua maua se miliona, ia, why not? Ou te alu atu. Ioe, pe a faapea e tele se mea o faatali mai ai ia au. A. Ia. Ia, pei o le tala atu lena Tatanoa, ia, ae te iloa foi lava, ia, lea ua fa... Ia, saunoa mai. E faafetai aua e te foi faalogologo atu i lenei itula o le afiafi foi lea. E sa alu foi lava ia le talanoaga i le afiafi nei e uiga i le alii faasalalau lea i Niu Sila. A, ou te le o vaai lava au ia i ai foi lele a ua uma ona ou, o le alii faasalalau lea i o i Amerika. A, Tuilaepa lea na e saunoa ai, ia se i vaai i ai, o pei o i o tama faigaluega foi lea a pe a talanoa mai nei agai i o i Samoa pe talanoa soo i isi atunuu o le lalolagi a ia ua matua molikai ai ai ia lau Afioga Toleafoa a molikai ai ai. Pau lava lea le mea ou te nofonofo ma ou mafaufau i ai a e matua sese lava i sini nei tagata a ua fai mai o latou tagata faasalalau. Sole e le o ni mea ia e fai i ni tagata faasalalau. O mea e fai e tagata faasalalau, o le faasalalau o le tala sao. Ia o le mea la lea ou te vaai i ai, pe a na ou fai atu e gale na pau lava le mea lea e faasalalau, o le polokalame o le, o le, o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, a, ia ma le faiga o tala o a foi o, o Toleafoa la e i ai, ia ma tala o Nuu, a, ma tala o le polokalame, a. Ae le o e matua fai lelei ni polokalame na mafua ai ona faatu latou polokalame na i luga o le internet. A, ae o fua ma loke fua isi, ae alu tagata ia e fai lana tala, ma fai lona mafaufau, faaali lona mafaufau. E i sona finagalo i lea mataupu ma lea mataupu, ia ae le o le alu foi lele molitaia fua ia, ia foi ia, ia tagata o le isi polokalame. A, a o le mea na sa tatau ona latou faia. A, i lona uiga, ia na pau lava la le mea lea e fai nei i nei polokalame na o suega tala. A, na o suega tala mea ia e fai. A, e leai ma se aoga mo le mamalu o le atunuu. Leai ma se aoga i le mamalu o le atunuu ma le au faafogafoga o le atunuu. Ia na vaai loa lea i ai, ua alu atu loa ma komeni. E le fetaui isi komeni, e au i ai isi komeni. A, ia, o, na ia ala ia, ia, na pau lava lea o le polokalame. O le lote o le polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, ae le o, ae le o alu le tagata ia e fai lana polokalame. A, ia aua pau lava la le mea lea ou te vaai ai, ia na pau lava lea o le mea lea e fai ai latou polokalame na o le, na o le faatuulima foi lele ma fai viiga o le isi tagata faasalalau, sau le isi tagata faasalalau ma fai ia viiga. A, e le o se mea na fai ai le polokalame. A, mea o le fai o le polokalame e i ai mafuaaga la e fai ai le polokalame. O le, o le, o le faamatalaga o lea mea, o le, o mafuaaga o lea mea, mafua mai i le a lea mea. Ia o le faalavelave lena lea e tupu. Ua leai ia ma se polokalame o faia. Na le ia na o le kākāpese, kākāpese, kākāpese ia faasasao mai ia le, ia le, ia, ia le ika fua ma le faikakala fua. Aua o lau tauaga i o le faikakala. E le o ni kala foi lele, a o le faikakala le mea lea e fai i luga o le, o le mea. Ia, ma fai mai foi le alii lea o Toleafoa e a ma ma, fai mai foi le, ia, ia Ainuu e a ma ma. Faapea lea, sole, ua matua le o lava e fai. Ia, ae leaga e sao ai. Aua leaga i inei i Samoa, e leai lava ma se mea foi lele, e le faigaluega foi i ni leitio ma mea faapena. Ia ae o atu loa, aua o le tele lena o le mea lea e Toleafoa tagata ia ou te tilotilo i ai nei. Tagata uma lava ia e fia fia osooso i luga o leitio, alu atu lava i inei, pau lava tagata ia ou te vaai ai i luga o le leitio, na o le tama lea o ai foi o Francis lea i fea foi i i le le leitio lea a Savea. O Savea foi, e le i faigaluega foi Savea i se leitio i inei. E le i faigaluega, matua leai lava. E matua leai lava, a o le aka fefe la i le mea lea e sau nei, o matautia, matuai matautia le mea lea e i ai. Ia ua sao ai lava ia tala tagata ia e fai mai ia te au, se o maile uma lena ai foi a, o maile uma lena se i vaeane lava le faafofoga a le atunuu i lenei itula o le afiafi. Ia a Laauli lea e i ai i o e lipoti mai, e fai mai lava lipoti ia, avatu ia, ia foi ia, avatu faamatalaga i inei ma fai mai, a, ou te manumanu ai la i le galuega faafusikala, a, leaga ua tauvalea uma atu ai lava ma lau fusikala i mea ia e fai. Ia, ia mai ia e fai. Mea la ia e maua ai, avatu tala ia, na oso mai laia, ua ese mamao lava le tala la ua sau ai. A, ae ou te manumanu au i le, i le galuega faafusikala, leaga e aoga i le tatou atunuu, aemaise lava i latou o lo o alaala ma papaaao i fafo, i atunuu i fafo, ia aemaise foi ai nei i le tatou atunuu o Samoa. E te manumanu la i le galuega, ia loga ua faakasina uma i mea ia ua fai nei. A, ua faakasina ia i upu ma tala e fai. A, ua ka vaai nei i ai i tusitusiga la lea ua i ai i luga, e matautia. Ua matautia foi. A, o le mea la lena ou te mafaufau ai au ia, Se ua matua ova le ituaiga alu lea ua alu ai nei. Ua le fuafua, ua leai se faaaloalo. Ae ia manatua lelei foi e le aualii e tusikala i fafo. Lea fai mai o latou o tusikala. E leai ni mea faapena o le o atu tou faaleaga mai se isi. Aua le mea o le fai sao a lau galuega. A fai sau lipoti, fai lau lipoti. A tulaga faapena, a uma, ia na faafetai lea i le Atua ua uma galuega o le aso. Ai a le mea lea fai. Faanoanoa ai a foi na lea Toleafoa ia ia ka ita ia i le mea lea o lo o fai nei, o lo o fai atu mai nei Samoa, ia a o le sau foi ia i ina i atunuu i fafo foi lea, lea o lo o lava papaaao ai le tatou atunuu, e matautia, matuai matautia. Ia ona o atu lea o le Atalanoa, e saunoa Finale, atalanoa, e saunoa o la fau e saunoa. Pei o te mafaufau a le mea lea. E i ai le taimi e fai ai tatou faasalalauga. E tele o taimi Finale, ia, a isi taimi ia, a Finale ia ua le lava foi e ainuu onosai, ia, na lato lea o nuu o tala foi fai mai luga. A o au la, e sea, sea, sea lava atalanoa. Ioe. Ioe. A o le tagata lea e faatutu mai tagata nei, o la e faatutu ma le mamoe. A. E le o se povi le mea o le mamoe. O lea la te nofonofo maufau, e talitali atu lava taita ia, a le matua kili, i lona uiga tatau ona sui lau, lau attitude, tatau ona ou faakamaleaga. A. Leai. Yeah. Aua e te amanaia fua mo mea o pola mo I lana a ua alu pele i lalo, a, ua kili ai. A. Aua e te amanaia fua mo mea o, mo mea o vale. Toe pepea le vale ia e faasasao mai. Ia na aumai loa lea o talia vale. E lelei lava lau tali vale. Tusa o le mea lea ou te taumafai faiga lea Atanoa, pe le sui ia Toleafoa, a, ae alu ia Toleafoa faatamaleaga atonu e, a, e, e, ia o le mea nei sole, e leai lava saka mea o faia, o la e faamatala le malu o le taeao faaleagaga a tama ma tina matutua, ia ma faaali foi se faatusatusaga o le, o le ata mai le Afioga Paia a le Atua ma le taeao ua tea ma le taeao nei. Ae omai e le malilie mai ia te au ma fia, ae leaga e le mama ia te au le tusi mai o, o tama ma tina, aemaise lava le itupa o tama ia te au. Aumai Toleafoa, ou te iloa e te le o manatu mamafa i ai, a o lea ua ou talosaga atu. Ioe, po o le a lava le mea e fai e tagata nei ia te oe, afaina uma lava matou Toleafoa faamolemole. Ia lea lava ua ou talia. A o le uiga o lau faamatalaga, e pei e finale ua pei ua ova ea lou faaaloalo i ai Atanoa, a? E, e manaia ia te au le saunoaga a Ataata Tesa. Te faaluaina ma ou faatoluina ma faateleina lau saunoaga. E mafua ona faapelā, e le iloa le mea e taua o le faasalalau. E saolele lava le saunoaga a Atanoa. Faapena foi polokalame i Niu Sila, manaia lava le ia Falagisisi lea sa talanoa mai ai foi le Ataatanoa Tesa. Faapena foi se tasi foi o tamalii faasalalau i inei i luga i Kuiniselani. E manaia foi e alu lava lena tamalii i luga o le Tulafono o tagata faasalalau ataatanoa. Te iloa pe te le i faafogafoga foi i sana leitio. A na ou faalogo i ai i le isi po foi na tau mai ai foi e le uso Toleafoa, faalogologo foi lea i ai i ana polokalame ma ou alu uma i ana polokalame, manaia ia. E tautala lava ia ia i le mea e tatau ona tautala i ai le tagata faasalalau e na te iloa tonu lona tiute tau faasalalau. O le tatou polokalame la lau Afioga i le Ataatanoa Tisa, e le oge, o tatou e le oge. Na amata mai lava le tatou polokalame, ia, pei o lau Afioga i le Ataatanoa Tisa lea ua aumai ai tatou tala fou. Ia, o le tatou polokalame ma le Afioga i le Polofesa. Pei o amataga lava lea o le tatou polokalame. Ia, ona sausau ai lea o le tatou polokalame. E le vilivili solo le tatou polokalame Ataatanoa, seivagana lava ua e le, ua le auai, ia faatoa ave lea o le avanoa i nisi foi tamalii lava o le tatou leitio. Ia, faapena loa ona toe sui atu le sikia agai i le malu taeao. A, a lea foi la ua maua ai ma le avanoa o le Afioga i le Taitai Sili, faamalamalama ai pea le itu lea a le vaega a le HRPP, faapena foi ma le fesoasoani mai a Lealailepule, le Afioga i le Sui Usufono. E le oge la le tatou polokalame, e, e, e le, aemaise lava le tatou Aso Sa. A o aso, a o aso fai, aso o le vaiaso, ia, pei o le, o le auga, o le auga lava o le malu taeao ma tala fou mai Samoa na uma lea. Malu taeao, tala fou mai Samoa ona uma lea. Pe afai foi e sau ni tala fou, a i ai se mea foi tatou te faasoa ai e uiga i le tala fou. A o latou, o Toleafoa, Ainuu, Toleafoa, amuia foi maua ia lau Afioga i le Ataatalanoa o le Tesa. Ua i ai ni, ua i ai ai ni polokalame a nei tagata. Aua a leai nei la ia Toleafoa ma Ainuu, o le a la le mea a tagata nei e fai? Sao ai lea o lau saunoaga, na o le tata pese lava, tata pese, tata pese. Atonu foi o le mea lea ma te matuai malolosi ai Ataatalanoa o le Tesa. Leaga foi leaga lea e toaga lava tagata ia e faataele maua. Uu maulu e amata mai luga o ulu e tau i vae. Ia oo i le isi aso amata mai vae e tau i ulu. A na iloa faafetai ai ia ia tagata Toleafoa. Enu, o ke le fia kaele o swimming pool nge kaele oe. Ae o le mea moni lau Afioga i le Ataatalanoa o le Tisa, ua mafua ona, ona, ona afea tagata nei i ni faamatalaga, leaga e fai mai fua maua, a. E mata e le i faia lava ni tala i tagata nei i le amataga lau Afioga i le Ataatalanoa, leai. Leai. Ma te le i faia ni tala i tagata nei. A o lea ma te talanoa lava maua ia i issues ia e tupu mai Samoa. A lea la e omai ai ma piki atu a ma faamatalaga, na o lea i matala, a ua le o latou e fai ni a latou talanoaga telefoni. O le mea lea e tatau ona fai, a le i saunoa mai Atanua, o le mea lea e tatau ona fai, fautua atu la i vaega ia a le polokalame na, a, o e fautua ia, ia, ia tou, tou, tou tama o Savea, a, fautua i ai e mind your own business, a, alu ai e fai lou polokalame ma aua e te aia mai fua oe ia i polokalame. Ae a le fasa le vale? Fea? Fasa le vale. Ia koe avatu ai ma se isi mea a. O le mea, o le mea lea e fai lau faamatalaga a. I ua le fasa le vale ia lo mautinoa lava o le igoaga lona polokalame ua pei lava ia o se vale a. Ia a o le, o le, o le, o le polokalame lea o le fina lea o Susuga ia Savea po o le Tanoa a. Ia, ta te, ta te alofa se i nei, a, a o le matutua o tagata. Ia te au la ia a talatalanoa i le mea e tatau ona fai, tatau ona na o ia, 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 ia tagata o le polokalame lea, e o e fai ai po o le a le mea e tou te aia ai fua outou ia i le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O le mea lena e tupu ai le fai atu foi o faamatalaga. A ou te le, e le masani ona ou tali i ai, a ua vaavaai pea, Ua faifai pea le, le amio a le tagata lea o Savea alii. O le le ua ma, ma, ma loke mai fua ia, ia au. Pe la ana ou te fia inkalesi atu i ai. Lea foi ua uma ona ou fai atu i ai ou te le, ou te le fia talanoa i na mea. Afai e le malie ia, ia Toleafoa, pe manaia le sau nei e faaali mai pe i ai se mea, sau ma te o ma te, e inu se ma kofi. Ah, ia le a maimau fua. Leai, leaga ou te iloa pe ua leaga le ulu, a, leaga e le manaia lea mea mo le faafofogaaga a le atunuu, pei ua valea. Pe, pe fasa ai pea loga ia valea, ia o le a le mea o le a valaaulia ai fua maimau ai le kai. E sau loa ou togo atu ta le ulu ta. Oi sole. E le, e le maua e outou le agaga lea ou te soso atu ai. Ioe, ae fai mai Iesu a po mai le isi itu, liliu i le isi itu. Atonu e aoga lau, lau tago e invite le uso lea e sau nei Australia, Sau nei ma te saofai lelei ma ma tofafa lelei nei maota, ia na mata tanu lea i ai, e faaveese ai lona loto tiga ia te au. Aua ta te alofa i ai, pei ua valea, a, pei ua leaga le ulu. Ia e, ia ua leaga atu le maulu o le au faalogologo a fina le polokalame lea. O le agaga lea ia te au, a, mai lava le upu a le Tusi Paia fina le aua le maimaua penina i uli, a, aua le maimaua mea paia, mea paia i uli, aua le maimaua, a, ia fina le ia, ia mea taua i puaa. O mea la na, ta te mafaufau, te le manao e, ta te manao e, ae ta te manao e aumai lelei, sau lelei e inu se maki, ia ma ma mafuta, ma ma faasalalau atu i nei, e faauma ai nei taufaaleaga. Atonu e finale e le lelei mo le atunuu. Na fai lava lea o le faasalalauga a le tagata po o fea le mea e agai ai na ia ma finale. Ae leaga lea mea o le, o le faamatala, faamatala o tala ua vaai atu ua amata ona gasolo ese tagata ua mai i le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Na te i lea ua ita mai fua le a. Aisea? E le faapea o le a, le a pogisa ai pea le mamalu o le atunuu. O lea ua malamalama le atunuu, e leai ni fanua na faatau ai Tuilaepa i Saina E leai foi ni fale a Tuilaepa i o i so se itu o lenei lalolagi, e leai foi ni tupe, o lo o malamalama le atunuu. O lea la lea ua faamalamalama atu e matou le atunuu, ae tou le fiafia ai foi ia matou ia. Ua! E leaga lea na fai mai ua pa le goo. Ia ua pa le goo. A ua pa loa le goo, ia sau loa i inei e taeva i inei i Ausetalia faamolemole. Se leai ai nuu. Maimau fua le taimi mo mea o mai le Se mea la fina le o lea ua avatu lau ofa i ai sa avatu foi lau ofa ia Olo. Ia la ke fakalitali Olo e le i sau lava, lea ua avatu lau ofa ia susuga ia Savea. Sau nei e faalelei lou mafaufau i nei i luga o le Maota o Samoa, sau e saofai atu i luma i nei. Tatou lea e ese le manaia le fiafia o le atunuu. E faapena le faiga o le taaloga faatamalii. E le maimau fua lou faatamalii avatu po o a elo mea. Oi sole. Ia atanua, tatou ia tatou news, ioe. Tuu atu i lenei avanoa e aumai tatou news, tatou malo, o lea foi ua leva le po i Samoa ma le faaaloalo lava Atanua Tiasa. E i ai se mea e te fia saunoa ai, o lea e tele lava le taimi. Ia, ua lelei, ua lelei, faafetai lava Toleafoa i lenei foi itula o le afiafi faagasolo pea ia le tatou talatalanoaga. A o le faapea o le a tulaga lena, ia na pau lava lea o le sina mea lea e fia faamatala atu foi lele ona o le tulaga foi lea o lea ua faagasolo lava le faamatalaga foi lea ma le news lea o lo o i ai i le taimi lenei. O le news foi lea o le aso lua o le o le le aso 25 le aso Kerisimasi o Tesema, 26 o le Boxing Day, 27 loa. O le aso la lena lea ua logoina mai foi lea e le Ofisa o le le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga ia Tuala Iosefo Ponifasio, o le aso lena lea o le a tau taunuu mai ai ia le ia le au a le Toa Samoa, o latou ma o latou aiga. Ia, ua ou fai atu le tala lena, e le i ai se faasilasilaga aloaia i le media a Samoa, o lea o le a taunuu mai ia le tatou au pei lava o mea e masani ai. Pei lava o mea e masani ai. Ia, e le i ai se faasilasilaga ia aloaia a le Malo o le a i ai se o le a malaga mai ia le ia le a foi ia le Toa Samoa. Sa fia fesootai le tatou polokalame i le le Afioga ia Tagaloa Faafouina Sua, ia, peitai ia e faafesootai atu foi e le tatou e le tatou talafou i le Aso Tofi, ia o la ua malaga i o i Ausetalia. E le i umi na malaga atu ia le Afioga Tagaloa, ia ae maua mai le faamatalaga ua aua o lea o lo o i ai nei se tasi foi o alo o le tatou atunuu foi lea o le au uso lea o le au lauaki. Ia o lea o lo o i ai, o lea la ua taunuu mai foi ia i Samoa. E le i maua lava se fesootaiga lelei lava foi lea e faamautu ai po o le a se polokalame o le a i ai ia le au a le Toa Samoa pe a taunuu mai i inei i le, i le a foi i le tatou atunuu. Manatua foi la lea sa i ai lava le tulaga lea foi lea, lea na maitauina ai ia le saunoaga foi lea a le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga ia Laauli, lea sa alu i luga o polokalame foi ia i luga o le initaneti, ia ma logo ai fai mai ua uma ona ave le miliona tālā ma le Manu Samoa. Ia, e pei ona saunoa Tuilaepa i le afiafi nei e leai se mea. Ia, a o lea foi la ua, ua, lea foi na saunoa foi Laauli faapea ua uma ona ave le 500,000 i o i, i le Toa Samoa. A, mea la na sa fia maua ai se avanoa mo le Afioga a Tagaloa, se i faamautu mai le vaega lena pe moni. A, ona o le tulaga foi lea, a, o le, o se meaalofa lena o le a ave i le tatou au. A, ia masalo la ua faapea la o le aso lua lea e omai ai, o le uiga o le aso lena e tatau ai ona ave ma se meaalofa a le au foi lea i le 500 lea na talanoa i ai ia, le, ia, ia ai foi ia, ia Laauli. Ia, leaga lea ua fai mai Laauli ia, e 500,000 la ua uma ona ave i le au a le Toa Samoa. A, ae le o mautinoa la, aua e leai se isi o talanoa i ai i le mea lena i le taimi lenei. A la ua uma ona saunoa Laauli ia, lea foi la na toe sue atu i luga o upega tafailagi, ia ua leai foi se saunoaga lena. Ua leai foi ia se saunoaga lena. Lona uiga ia au ia, ui na o le folafola folafola ia uma tape le video toe tuu i lalo. Ia ona toe tuu lea i luga pe a uma ona aveese. Pe a uma ia, e, o, o lo o, o a foi, o molimau na, e le o talitonuina ai ia saunoaga e fai a le, a le a foi a le, a le a taitai o le Malo. Aua e, e, ta te iloa ai ina, e tasi lava lena vaai fiu, fiu loa e sue ua le toe maua le video, ia ona iloa loa lea, e le moni foi la mea ia sa talanoa ai. Ae o le mea lea ta te manatu ai, ita ia Toleafoa, talosia, e moni lena faamatalaga, a omai foi ma fetaui foi ma le ma le afioga a Tagaloa, ona talanoa foi lea o Tagaloa pe moi ua maea ona avatu se tupe. Leaga o le, o le transparency ma le accountability lea o lo o i ai tatou. E leai se mea foi lele e mogomogoa i lalo le, i lalo o le laulau. E leai ma se mea faapena e tatau ona faia. Leaga o tupe a le atunuu lea tatou te talanoa ai. A ua ave le tupe a le atunuu, ia faaali mai i le atunuu. A le i avea, a le i avea foi se tupe, ia ona talanoa mai lea. E, ou te iloa e faigofie lava foi na malia, na malie ia le, ia le afioga a Tagaloa. Ia malilie foi nai tama pe a fai atu i ai, ia kou malilie, matua leai ma se tupe a le tatou atunuu. Ia ona malilie lava lea, ae fai sina ti foi lele e faaafe ai, ia ma taumafa le ti ma fiafia, ia ae o atu foi i ai tagata o le atunuu e feiloai atu i ai. Pei o le mea lena lea o lo o manaomia. Ae le o le mea foi lele o le o le faifai o faamatalaga e uma ane e leai se mea. E leai se mea. Pei o le tulaga la ia au ia, e, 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 le, e le o faamaoni. E le o faamaoni ma tala e fai, especially lava e faifai le faasilasilaga, la uma lea toe ave i lalo toe fiu toe sue. E o tulaga la faapena. What's wrong with tautala i le mea sao? There's nothing wrong e tautala i le mea sao. But what is wrong with speaking the truth? Mea na lea ta te manao foi lele ia, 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 ia faamo'i uma, ia saunoa i le mea moni, i, i le mea na e tatau ona, ona, ona fai i le tatou atunuu. Pei ua, a lea tatou te iloa uma, o le tatou atunuu, o le faamalie gofie ia. Faamalie gofie. E oo foi i tatou tamaiti taaalo. E, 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 a foi, e faigofie lava, ae alu atu lava faamalie ua, ua le lava le faasoa a le tatou. Ia ou te lagona e leai se isi e faapea e faanoanoa ai pe ita ai. Aua na iloa uma lava e le tatou atunuu, o le tatou atunuu e vaivai. Ou te, ia au lava ia, o le a la le mea o le a taumafai ai fua e nana, ae le aumai i luma. Se mea la taumafai ai fua e nana, aumai i luma. E, e foi le tala foi lea Samoa, manaia le tatou mativa fesagai. A tatou mativa fesagai, tatou te fiafia, moi lava e leai se mea, tatou te o lava ma tatou toe. Pei o le mea lena e tatau ona, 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 you know, ona i ai. Ia, a o le faalavelave, e le o le tulaga lena lea, e lea e le o tupu, e le o lo o tupu mai i le taimi lenei. E le o mafai lava ona tautatala i le moni ma le faamaoni o se mataupu. Ae a tautatala ma moni se mataupu, a, ou te lagona o i ina e maua mai ai le fiafia o le tatou atunuu, aemaise lava ia tama fanau a Samoa. Tama fanau a Samoa, ia o lo o avea i luga le suafa o le tatou atunuu i tauvaga ma faagatama o lo o fai i atunuu i atunuu i fafo. O se, o se manatu lena Toleafoa i ai le, i le mataupu lea pei ona tatou talanoa ai. Aua o le, o le ita lea fai mai, fai mai ia Toleafoa, fai mai ia Ainuu, taumafai e faasa, sole. O le, o le, o le, o le mea ea alii o outou e faatonuina le Malo i e o le makana ia o lena mea. A, a, e, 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 le, e le, e le faatonuina e se isi o tatou le Malo. A, la i ai le tamaitai Palemia, la i ai ia taitai o le Vaega Faaupufai o le FAST. Ae le pei o le faiga foi lele, ia, o, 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 o le saunoaga la lea na ou faalogo i ai faapea e fai iā, iā Tuala e, e sue ifo ia, ia mea ia pe a o atu le auvaega ia e taloka ai ina, aua ai o le sao lena o le mataupu. Se seke, e se tele na mea. E leai ni malo e faia faapena i lalo o le lalolagi lenei. Le E malo leai se vave. malo e tupu. Moi lelei. Ioe. Moi O le, lelei. o le, o le, e fai le ava fatafata. A, Moi. fai le ava fatafaka le, le, le atunuu ma le matau i le Atua. Aua o mea uma lava fai faapena, e le fetaui. Ia e taitai o. Ia na o sina manatu Toleafoa e tusa ai ma le tatou mataupu i le i le afiafi nei. A o le i aumaia lau tala fou lau Afioga i le ataata noa Tesa, manaia lau saunoaga, manaia foi fautuaga i le mamalu o le atunuu. Ia, talu ai leaga o tagata na falepuipui i le gaoi, a, o la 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 e faapea o le mataga ia o lea mea pe a falepuipui le tagata. Ae ia te au ia, a e falepuipui ona o lou loto toa e te le, e te le, e te le manao e, e faalafi le pepelo pe te le manao e te auai i ni mea pepelo, ia, o lou manumalo lena i luma o le Atua. Ae o lena mea o le falepuipui ma le ave kaloka ia pe a o atu maua i ina. Lau Afioga i le ataata noa Tesa faapea foi le faafofoga mai a le malu o le atunuu, o au ia matua leai lava ma sina ou popole i lena mea. A na faapea ua uma ona taoto lou vae, e mau te o atu lava ma lau fanau i le mea na ia i ina si au fanau ua umisia atu lava si au fanau. Ae le aoga foi lou ala atu ae le o lelei lou vae. O le taimi lava e lelei ai foi lou vae, ia ou te sauni ai foi o ai e popole. E nge lakou malo, o le malo a tatou uma. E whina lea inu, e ona fia fesoasoani, e le o fai mai lava le Malo i na mea. O lau vaega ia, a, o le vaega ia, lea ua oo ina ua fiu e fai latou tala le kea mai le Malo, la ua ia ono fai le Malo, a. Ia, lea la ua fai atu le Malo, ia, a o le mea foi e fai atu foi i le Malo, tatau ona faatali mai le Malo, ae fai mai, ia ua lelei o la e matou tilotilo i ai, o lona uiga o lea foi e auai le Malo. O le a tilotilo ia i ai, a ua le tilotilo ia e alu totogi le tupe a le tamaloa ona faataua faagaoi le ua pato a le tamaloa. O le mea la e i ai foi nale i tatou le fou, ia tatou maua pea le onosai. Ae Tanoa, tatou maua pea ia le onosai pei ona fai mai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, e ui lava ina tele ia nei mea uma, ia ae matua lava le oo, o lona uiga e i ai lava le taimi e toe foi lelei ai. O le ala foi lea ua oso ai foi se manatu, ia taui le leaga i le lelei, ia o le uiga e po mai le isi alafau, liliu mai le isi alafau, aua e manatu foi lava, ia o tagata o tagata na fai e le Atua, ia e manatu foi lava i luga o faamalamalamaga o se mataupu, ia lea foi ua fai atu i le sui lea, ia lena ua fai atu Toleafoa, ma o Toleafoa foi e taugata ana upu, ia lea ua le sau Olo e tali le valaaulia, ia lea ua valaaulia atu le uso lea, atonu e uma ai foi ma lelei ai foi mo le atunuu. Atonu aua o le media lea e tupu nei Tanoa, o latou lava na o lo o faaleaga le tatou atunuu. A na leai le media, ua leva ona lelei le tatou atunuu. Ae faalavelave la, o le tele o media ia na latou faasea le atunuu, lea la ua toe liliu atu le atunuu e toe fesiligia, Ia, ua le ola e tali le atunuu ae le malie mai fua i le Maota o Samoa viiga o le Atua. Ae tatou o i Talafou, ua faalima ona tusi mai le matou vaega ua uma le latou pemita ua oo i le taimi moe. Ia, pei lea e tuu atu i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, onosai kou pemita lea la alu atu tatou Talafou. Ia, pei o le tulaga lena. Ia, faafetai lava. Ia, faafetai lava Toleafoa Manu'u, o le a tatou agai loa i Talafou, ia o lenei foi itula o le afiafi. O tatou Talafou, auina atu lea i le lagolago mai a le kamupani a le Native Events Harwich ma le Town Area Services, ia o lo o i ai ia lona ofisa ma le lala autu i Vaitele, ia e le gata foi lea o le Sanalele Complex i Saleufi. E faatalofa atu ai foi i le susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy a Faaolotoi. Ia e faafetai atu foi i le Miti Edwards ia ma le HRPP Supporters Group i Melepone i Ausetalia ia mo le fesoasoani foi le lagolagoina o le tatou polokalame o lenei foi itula o le afiafi. Talafou. O le aso o le taeao, le aso Tofi na tea nei na fono ai le Vaega Faaupufai a le HRPP i Petesa ma faamautu ai nisi o teuteuga i lona faavae talu mai le 37 tausaga sa ia taitaiina ai le Faigamalo a Samoa i lalo o le taitaiga a le Afioga a Tofilau Eti Alesana sosoo ai ma le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi seia oo mai i le tausaga na tea nei i le maea ai o le faiga palota tele. O suiga na faia i le faavae o le palotaina lea o se komiti faafaufautua e le HRPP e palotaina sona Peresetene ma se Sui Peresetene ma filifilia ai ia lea komiti o ni tagata e le o ni sui faipule o lo o i le Palemene. O le isi itu o le filifiliaina foi lea o se komiti faatonu lea o le a gafa ma le faagaoioiga o galuega a le Vaega Faaupufai ma le faatonuina o tagata faigaluega a le Ofisa, ma o lea Komiti e 13 sui a lenei e aofia ai ma le Taitai o le Vaega Faaupufai ma le Sui Taitai. O le isi vaega fou o le a faavaeina o le manaomiaga lea mo sui tauva uma o le a tauva i faiga palota ina ia saini muamua se feagaiga i luma o le Komiti i le auai i le Vaega Faaupufai ma le isi o le a amanaia ai le lē auai ma le sao o tagata lagolago o le Vaega Faaupufai o lo o alaala ma papaaao i atunuu uma i fafo atu o Samoa ma le lalolagi atoa. O suiga uma na saunoa i ai le Taitai ia Tuilaepa i lea aso, na lagolagoina malosi lea e sui auai uma o le fonotaga i le aso Tofi na tea nei. Ua faamaonia mai e le Ofisa o Fuainumera Faamaumauina ua atoa nei le 205,557 le aofaiga o le faitau aofai o tagata Samoa mai lana tusigaigoa o le 2016 i le 2021, pe o se fuainumera e tusa ma le 9,578 ua faaopoopo i le 6 tausaga pe o se siitaga e 4%. O lo o tumau pea ona toatele atu tagata o lo o alaala ma papaaao i le motu o Upolu, lea e nonofo ai le toatele 160,334, pe o le 78% o tagata e alaala i Upolu. O le itumalo o Faleata e pito i toatele atu tagata e nonofo ai, ae o le itumalo o Falealupo e pito toaitiiti. I se lipoti lata mai o suesuega mo faamaumauga mo le Ofisa o Fuainumera Faamaumauina o lo o faailoa ma faamautinoa lelei ai lava le pau pea i lalo po o le faaitiitia o tagata lolotu i Ekalesia e i ai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, o le Ekalesia Katoliko ma le Ekalesia Metotisi Koneferenesia Samoa. O le faaitiitiga o tagata lolotu o lo o tapuai i ia Ekalesia o lo o matauina ai foi le faaopoopoina i luga o tagata ua tuua ia Ekalesia ae auai atu i le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai, o le Ekalesia a le Harvest Centre ma le Ekalesia lea e taitai ai le Alii Aposetolo ia Pastor Viliamu Mafoe ma le Ekalesia Aso Fitu. I se faatalanoaga faalauaitele ma le mamalu o le atunuu na latou faaalia ai e faaalia ai e le susuga ia Taei Masunu o Tanumapua, e le o toe faigofie nei vaitaimi, ae lē faaitiitia mea e fai e le lotu EFKS o le Metotisi ma le Katoliko. Ua matuai teena malosi foi e Tui Faasisina Pelenato le aafia o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano ma lana televise i faiga faapolokiki, aemaise o polokiki a uma ona fai polokalame e faaleaga ma faasese ai tagata ona toe ave lea i lalo ae tatipi ese tala e le moni ma le sao ma tuuaiga e le moni ae faaaoga ai le TV a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. Saunoa foi e le susuga ia Keniseli Autagavaia o Taufusi o le seleni na faavae ai lea TV, le TV la le EFKS, na aumai mai le fono Ekalesia Soofaatasi a le Lalolagi o le World Council of Churches, ae o lea ua aumai fai ai polokalame faapolokiki ae leai ni polokalame faalelotu. Taua foi e Tia Konesale o Aleisa, o ia ua liulotu mai le EFKS ae agai i le Ekalesia Viliamu Mafoe, ua tele tele polokiki a faifeau o le EFKS ae lē aoao le finagalo o le Atua na ala ai ona o e tala'i aoaoga a Iesu, ae lē o le taitaia sesē o tagata lotu ma faatasina le galuega tele sa tautiga ai le Alii Faaola o Iesu Keriso. Ua tuuina atu nei le Komesina o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ua tuuina atu nei e se faaulaloga a le Komesina o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina le tinā o Molimau Tusiata i sana faamaluluga ona o le faasalalauina faalauaitele o se ata o lea tinā i luga o upega tafailagi i le vaiaso na tea nei e aunoa ma sana maliega. O le ata o lea tinā na faasalalauina faalauaitele e leoleo a o tausaili ni oloa mai totonu o se pisinisi ua toesea ae le i totogia. Na saunoa ia Molimau Tusitala e fiafia e molimau i le mea na tupu, ae o lona faanoanoaga ua faasalalau faalauaitele lona ata ae le o ia o lo o aafia. O le ata o lo o maua mai ai molimau ma le isi tinā ua tuuaia nei, ma ua maea ona molia e leoleo lea tamaitai. O le ata sa mafai ona pueina e se mea pueata a lea kamupani a i gaoioiga uma a tagata sa i ai i le faleoloa i lea taimi. O le aso Tofi o le vaiaso na tea nei na fai ai se sauniga aloaia e faamanatu ai le 50 tausaga talu ona faatinoina le tautua a le Malo o Iapani e ala mai i ana tagata galulue e leai se totogi po o volunteers i Samoa nei. O lea galuega faifua na faavaeina i Iapani i le tausaga e 1965, ae faatoa oo mai i Samoa i le tausaga e 1972. Ma o Samoa na atoa i ai le 15 atunuu na faavaeina ai lona ofisa, ma ua silia ma le 700 tagata galulue mai Iapani ua agai mai ma fesoasoani iā Samoa i le tauatinaeina. O le toatele o lo o galulue o faiaoga i kolisi ma aoga maualuluga, o aoga faamatata eseese, aoga o le Iunivesite Aoao a Samoa, o le tele o Matagaluega ma Ofisa o le Malo, e i ai le Ofisa o le Vai, Ofisa o le Malosiaga Faaeletise le EPC, o le Matagaluega tetele ma isi. O lea ua toe amata ona gasolosolo mai tagata faigaluega nei po o volunteers mai Iapani e faatino le galuega talu ona toe tatala tuaoi o Samoa i le Koviti-19. O le totogi o nei tagata o le faapaaseseina mai ma le toe foi o fale e nonofo ai a o i Samoa mo tausaga tailua lea e oo mai faatupe uma lava e le Malo o Iapani. O le Afioga i le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio, o Faauluuluga o Malo mai fafo o Samoa nei, taiulu o Matagaluega eseese o lo o faipaaga ma le Ofisa o Iapani i Samoa nei, sa auai uma atu i le afiafi e faamanatu ai le tautua a le Ofisa o le JICA i Samoa nei. O le tatou tala faaiu ua faamaonia mai e le Ofisa o le Sui Palemia o le a taunuu le au lakapi iti a le atunuu o le Toa Samoa i le aso 27 o Tesema, a o tapena ai Samoa ma le lalolagi atoa e faamavae atu i le tausaga lenei 2022. O le tala fiafia tele lea mo Samoa ma le aulagolago aemaise o le tapuaiga a le atunuu i so o se tafa o le lalolagi i le fia feiloai atu i lana tama fanau o le au o le Toa Samoa e taaalo ma faamautu i Ausetalia. O faasalalauga na faia e le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Laauli Leuatea a Schmidt i luga o leitio i le initaneti na ia taua ai ma folafola ua uma ona ave e le Malo le seleni e $1 miliona i le iuni lakapi ma le $500,000 i le lakapi liki e fesoasoani ai, ae le i faailoa faalauaiteleina lava e tusitala i Samoa nei. O lo o le mautinoa lelei ai lea faamoemoe, ma o lo o talia pea se manatu o le Malo e le o atoatoa ai foi faamatalaga mai le Malo o Samoa, peitai e talitonu pea le atunuu e tatau ona fai faalelei se meaalofa tupe mo ana alo ma fanau taaalo e faailoa ai ia nei fanau a le atunuu o lo o taaalo i le Toa Samoa le faafetai o le atunuu mo le latou faaeaea. O le a fetaui i le taunuu mai o le Toa Samoa i le aso malolo o le atunuu i le faamanatuina o le Kerisimasi 2022, lea e amata i le aso Sa o le Kerisimasi 25, aso 25, aso Gafua 26 ma le aso 27 o Tesema. O le a ave foi i Savaii le faamanatuina o lenei aso fiafia ona o le toatele o tama o le Toa Samoa e faapena ona omai mai le motu tele i Salafai. o talala mo lenei afiafi. Faafetai le faafogafoga mai. Ia manuia faasausoga o totoe o lenei afiafi. Faasoifua ia. Malo, faafetai lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa, tusa foi ma tatou tala fou i lenei itula o le afiafi. Talitonu foi ia ua le o toe mamao, ia ae ua aulia foi le aso fou ia te outou, ia e atanoa, ia tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina, le malosi, ia aemaise foi le poto ma le malamalama aua lava le tautuaina o le atunuu, le gata i Samoa lau tautua ua oo mai lava i atunuu e fia o lenei lalolagi, ua oo atu i ai le malosi o le auaunaga, ia o lo o aumau ai si o tatou atunuu o Samoa. Ia agalelei le Atua, maua te faiga malologa o lenei po, tatou toe feiloai foi i le tatou malu taeao i le Aso Lua, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so ma ola, ae atanoa ia faamavae maia le mamalu o le atunuu, ia ma faauma mai ai foi ma le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, ua lelei faafetai le saunoa foi ia Nuu le lenei foi vaega o le po, ia, a o lenei taimi ia e momoli atu foi le faafetai ma le faamalo i lau susuga, ia aemaise foi le afioga a Toleafoa ma le susuga ia Mike, ia i le faatautaiina foi o le taimi sa tatou i ai i luga o lenei polokalame. E momoli atu le faafetai ma le faamalo. Avatu foi le faafetai i le faatasi mai pea o nai o tatou matua matutua i le gata i Ausetalia o Samoa nei, so o se tafa o lenei lalolagi. Faafetai tele atu lava mo le faatasi mai i lenei itula o le afiafi, ia aemaise foi le paia maualuga o le atunuu o lo o faapena ona i luga i upega tafailagi, ia i le api o foliga, ia ma le YouTube tatou faatasi ai i lenei itula o le afiafi. O le matou tatalo ia faapena ona faamanuia le Atua ia i fuafuaga uma ia o lo o totoe o lenei afiafi, ia e le gata i lea o le agai atu i faigamalologa ia ma le alausi i feau ma galuega i le aso a taeao. Ou te lagona ia ua tau faaiuiu foi aoga i ina, ia aua o matou i nei Samoa mo aoga uma a le Malo, ia o le vaiaso faaiu lenei ua amata, ia ona faaiuina ai lea o le tele o aoga i le Aso Tofi, ia po o le Aso Lulu, ia po o le Aso Faraile foi, ia e faauma uma ai aoga i Samoa nei. E faamalulu atu foi i le tatou atunuu i se upu le tautamalii i lau faafofoga mai i lenei po, ia lafo i lule aiga, ia ae faapena ona faaloaloa aao alofa o le Atua i luga o le tatou atunuu aoao, fea lava o e alaala ma papaaao ai, ia faamanuia le Atua ia i le amataga foi ia o lenei vaiaso o tatou i ai. Ia, se matou faamatalaga lea mai Samoa nei i lenei foi vaega o le afiafi, ia tau ina alofagia e le Atua ia le tatou atunuu aoao, ia ae tatou feiloai i le taeao o le Aso Lua, ia o le vaiaso nei, ia o faasolosolo atu foi lava ina maea foi lenei masina o Tesema, ia le matou faamatalaga lea i lenei itula o le afiafi. Ia soifua ia ae nuu ma le Afioga Toleafoa ma le Susuga ia Mai ma le tatou atunuu atoa i lenei afiafi. Faasoifua ia mai Samoa nei. Soifua ia lau Afioga i le Ataatanoa Tesa. Ia, le tatou atunuu i tupu ma ee, aemaise foi le paia lasilasi o le au faafogafoga, luga o api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube. Momoli le faamalo ma le faafetai le mafuta mai. Faafetai i tou faasoa, fefaasoaai faatamalii e ala i le faaali o tou finagalo, ae faafetai foi mo faamanuiaga ma le tapuaiga i le tatou leitio. Ia matou faamalulu atu foi, afai foi ua sala se gagana le ma le a le Ofisa nei, ia, ma le tatou leitio, matou te faamoemoe i la outou faafaatupu ma le tofa faale-Atua, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Afioga i le Ataatanoa o le Tesa ma o matagata, ia, a ia manuia faasausauga o lenei po, manuia foi faigamalologa o le po, tatou toe feiloai i le tatou malu taeao i le Aso Lua pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Ua. se mafafetai.